Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Allah, Allah, ḥemmleɣ wid ikren Rebbi, Allah, Allah. Ma yerna iḍuɛ lwaldin. Allah, Allah, ḥemmleɣ wid ikren Rebbi, Allah, Allah. Ma yerna iḍuɛ lwaldin. Allah, Allah, i ḥemmleɣ lefjer n ṣṣbeḥ, Allah, Allah. I tawwurt mi ara tt-ldiɣ. Allah, Allah. I ḥemmleɣ lefjer n ṣṣbeḥ, Allah, Allah. I tawwurt mi ara tt-ldiɣ. Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Allah, Allah. Ay ul-iw ili-k d amnay, Allah, Allah. Ḥader ad trekbeḍ di lhawa. Allah, Allah. Ay ul-iw ili-k d amdan, Allah, Allah. Ḥader ad trekbeḍ di lhawa. Allah, Allah. Acqan-i medden ma nnan, Allah, Allah. I yernan d usu d tduli. Allah, Allah. Acqan-i medden ma nnan, Allah, Allah. I yernan d usu d tduli. Allah, Allah. Wi bɣan lǧennet ad tt-yekcem, Allah, Allah. Isuqadren d ilili. Allah, Allah. Wi bɣan lǧennet ad tt-yekcem, Allah, Allah. Isuqadren d ilili. Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Allah, Allah. I ḥemmleɣ lefjer n ṣṣbeḥ, Allah, Allah. I tawwurt mi ara tt-ldiɣ. Allah, Allah. I ḥemmleɣ lefjer n ṣṣbeḥ, Allah, Allah. I tawwurt mi ara tt-ldiɣ. Allah, Allah. Nekk ur lliɣ d taḍemmaɛt, Allah, Allah. Ad ttṛajuɣ tin n Rebbi. Allah, Allah. Nekk ur lliɣ d taḍemmaɛt, Allah, Allah. Ad ttṛajuɣ tin n Rebbi. Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Allah, Allah. A kra yexleq d lmeɛdum, Allah, Allah. Ala Rebbi mi ara tdum. Anda merra tellam, azul fell-awen. Ass-agi aql-aɣ nejba-d ar yiwet n taddart umezruy, taddart aṭas i d-yefkan di tegrawla, aṭas daɣen i yennuɣen ɣef wayen d-icudden amussu Imaziɣen, Iwaquren. Ass-agi ad nesqerreb yid-sen aṭas n temsal ɣef Iwaquren, ɣef udrar Iwaquren, amek i ssawḍen gguǧen-d ar Rafur, daɣen ɣef inaẓuren, seg-sen Ḥeddad Fataḥ, waṭas imusnawen, wigad daɣen i yennuɣen ɣef tmaziɣt, seg-sen Mass Mḥend Ɛmaruc, bla ma nettu daɣen Mass Maǧid Butemar, ad nemmeslay ɣef umezruy n taddart-agi, ɣef wayen i d-tefka. S lferḥ ameqqran tameddit n wass-agi, ad nini dagi deg uxxam n Ḥaǧ Rabaḥ n At Yeḥya, d netta i ɣ-d-ifkan axxam-agi icebḥen aṭas, aṭas, akken ad nesqerdec timsal di tmeddit n wass-a. Deg uḥric n tikkelt-agi, ad nemmeslay ɣef umezruy, s lferḥ ameqqran ad d-yili yid-neɣ Mass Idris Saɛid. Azul fell-ak a Dda Saɛid, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ akka ad nemmeslay yid-k. Anɛam, ɛeslama-nwen. Yid-neɣ daɣen Ɛeqqal Muḥend. Dda Muḥend, azul fell-ak. Sqerreb amikru ɣur-k. Azul, ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen ar ɣur-neɣ. Yid-neɣ daɣen Mass Yidir Ḥusin, azul fell-ak, Dda Lḥusin, azul fell-ak. Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ar taddart n tarix. Taddart umezruy. Uma taddart umezruy. Yid-neɣ daɣen Mass Ɛli Wat Ḥmed, Dda Ḥmed, azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant mi tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ yid-neɣ. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer taddart Iwaquren. Azul, yid-neɣ daɣen Dda Muḥend, Ḥeddad Muḥend, azul fell-ak. Merḥba yes-wen ar tmurt-nwen. La télévision, Berbère Télévision, lɛeslama-nwen ar taddart Iwaquren. Tanemmirt, ad nuɣal ɣur-k ar Mass Ḥmed Babruy, ma yemsay-d ɣef umezruy Iwaquren fell-an di taddart usawen, mbeɛd tguǧem-d ar dagi, ma yella tewwiḍ-aɣ-d abruy ɣef tala, ɣef ayen di tala, ɣef ṭṭrad n tala, akked daɣen ɣef ayen d icudden ad d-nesmekti di 6 magu 57, yebra-d, sserɣen taddart Iwaquren usawen, taddart i d-izgan di temnaḍt n Ṣeḥriǧ, mbeɛd guǧen-d ɣer luḍa-agi, ma yella tmeslayeḍ-aɣ-d ɣef ṭṭrad n tala. Tala, ɣef ayen d-iḍran di tala. Ma yella wa d-imsayen fell-awen. Lḥaǧ Ḥmed, semmeḥ, Lḥaǧ Ḥmed. بسم الله الرحمن الرحيم. Tala, teḍra yid-s di 59, di lweqt li lmujahidin kanu meḥcurin, llan zdaxel n wexxam, aṭas yid-sen. Lmuhim, tala teḍra, qlilit i imenɛen, mmuten stecheden, 45 cahid. War ass-agi ur sɛin ara amḍiq, nettadded deg wakal faqat. Smeɛt, walakin tagi tesɛa atbaɛ, taddart-agi tella zik c'est un transit n les compagnies lmujahidin, walihada lmujahidin llan sbiṭarat, illa wi yellan, llan aṭas n leḥwayeǧ i yellan dinna. Donc, Fransa tesɛa lexbarat belli taddart-agi ilaq ad tt-id-tekkes seg ubrid. Iden, asmi i bɣan ad tt-id-sserɣen, terɣa di 6 mai 57. Le 6 mai-agi, d ass aberkan ɣef taddart-nni, c'est-à-dire amek, usan-d ṣṣbeḥ mubacaratan, kumasin aserɣi. Mačči ttewten neɣ mazal ur ttewten ara, mi d-kumasin aserɣi. Donc, mi d-nniɣ merkez lɛubur, taddart-agi, les compagnies lmujahidin, llan les refuges, llan sbiṭarat, illa kullec. Donc, dagi ufan-d la compagnie n lmujahidin tella. Lmujahidin kkren-d ṣṣbeḥ, nnan-as atan usan-d lɛesker. Ruḥen ar yiwen n umḍiq, qqaren-as Imceḍ, d tiẓgi. Nnan-as bac akken i Fransa ur tḍur ara cceɛb. Wa ida bih nitni usan-d mubacaratan ɣer tmerɣiwt. Ad nemmeslay kan ɣef tmerɣiwt, nemmeslay-d ɣef tmerɣiwt, ɣef umezruy, myal tikkelt nettmeslay-d ɣef temsalt-agi. Ur ẓriɣ ma i d-twekkdem lexbar-agi i nufa nekni di ttarix akken d-nenna deg umezruy, anda deg Iwaquren, di taddart usawen, dinna i ttɛellaqen les grades. Ma yella yiwen ad s-rnun di le grade, ilaq ad iruḥ ar dinna ad s-ɛellqen di le grade. Ur ẓriɣ anwa deg-wen, ma yella anwa d-iwekkden ɣef wawal-agi. Tura, muqel Lḥaǧ Lḥusin, ma yeẓra, mi nekk tagi, di le grade ur ḥḍireɣ ara. Anda qqaren-ak belli ma yella yiwen bɣan ad s-rnun di le grade, ad t-id-awin ɣer dagi ttɛelliqen, din i yella laman, ad s-ɛellqen les galons ɣef tuyat. Ɛla kulli ḥal, yella wakka, d ṣṣeḥ, walakin le grade mačči deg Iwaquren kan i ttɛelliqen. Le grade n ṣṣeḥ ttɛelliqen-ten di Zzan, di Buneɛman. Di lǧiha n la zone 3. Din i yella l'APC lwilaya. Din i yella Ɛmiruc, ad irḥem Rebbi ccuhada. Le grade imecṭuḥanen ttɛelliqen-ten di l'PC de région. PC de région tettbeddil, ur tettɣimi wara kan deg yiwen umkan. Tella deg Iɣzer Iwaquren d ṣṣeḥ, mi ur tettɣimi wara kan din. Tettbeddil. Tettili lbiɛa, tettbeddil, tettruḥu s Wazlagen, tettruḥu s anga nniḍen, tettruḥu ar Tmellaḥt, à la région 2. Mais le grade-agi deg yiwen umkan. Sani tettabaɛ Iwaquren, sani tettabaɛ Udrar, anta la région tettabaɛ Udrar, Iwaquren? Sani tettabaɛem dagi? La région 3. La région 3. La région 3, la zone 2, la wilaya 3. Ma nuɣal ar Mass Ḥeddad Muḥend, ma yella tmeslayeḍ-aɣ-d, neẓra belli tella lgirra dagi, la ṭṭrad, ɛni Iwaquren aṭas i ixedmen daɣen di Fransa, la Fédération de France. Ḥaqiqatan. Fransa tkumaṣi en 55, i nekcem lexbar. Amikru. Amikru, amikru. Lexbar n tura. Kecmen Iwaquren s leḥrarat d nnif, almi 56, yeɣli-d lkaderyaj, asmi d-yeɣli lkaderyaj, Ǧebhat Ttḥrir Lwaṭani tesɛa les militants, ɣlin-d ar si Bisṭruḥ n Waɛraben, obligé fell-ak ddu akka neɣ akka. Iwaquren yellan dinna xedmen akken ayen mu zemren entièrement. Ulac angaru dinna, ulac win yuxxan deg-neɣ. Nesɛa les groupes de choc, nesɛa les volontés, nesɛa kul ḥaǧa. Yiwen deg-neɣ ur iwexxer ara i tura. Akken ma nella s Iwaquren. Si 59 d akessar. 59 d asawen, ur ẓriɣ ara d lmeyyet yettusemma. D ameḥbus. D ameḥbus fell-ak. Ttwaṭṭfeɣ ɛam 59 almi 62. Le mois d'avril 62 i d-ffɣeɣ, memnuɛ tamurt n Fransa ad tt-kecmeɣ. Pendant 3 ans. Ma nuɣal-d ar Mass Ḥmed, tnufeḍ mi tecɛel tmest, atan ɣur-k usawaḍ umikru, mi tecɛel tmest, sanda i ken-ttggaǧen, ar dagi kan, neɣ yella sanda i truḥem? Mi sserɣen akk taddart. Tura ilaq cwiya بالتفصيل. Iruḥ. Aywa. Niweḍ-d belli c'est un transit, mbeɛd ad nleḥq ar tmes. Iden, asmi d-sirkli Fransa ṣṣbeḥ, bdan sserɣayen-d, nekkni zik d iɛecwan i yellan, mačči d les dalles neɣ d, qlil i yesɛan aqermud. Kumasen 10 n ṣṣbeḥ, la compagnie-nni n lmujahidin yuɣ-itt lḥal deg Yemceḍ, asmi d-walan kullec ara yettɛeggiḍ, ddxaxin, timerɣiwt, kada, leɛyaḍ yekker, tilawin ttrunt, lmuhim, la icufek. Le chef de compagnie yerrassembli la compagnie-is, yenna-yas: "Nekkni la mission-nneɣ mačči d tagi. Walakin," yenna-yas, "yessetma-tneɣ d watmaten-nneɣ ara ttrun." Yenna-yas: "On est obligé, wass-agi mu d-neffeɣ." Yexdem l'adjoint-is, yefka-yas une section, deux sections, isali-tent si Zerwil, tayeḍnin yeṭṭef-itt netta, sennig ubrid, sennig tarḍrimt-nni, Leɛmer, Yidir, yusawen, ttraǧun-ten, nitni ulin mazal iɛecwan dinna daɣen, ahni d-sserɣen. Mazal At Umenṣur, mazal. Ulin, ǧǧan-ten à la portée des armes. Lḥaǧ, ma yella lweqt n ttazzalen, ma tefkiḍ-aɣ-d kan s zzerban, lweqt ay yettazzal, aṭas i mazal d-meslayen, lweqt ay yettazzal ɣef umezruy-agi, amek i tecɛel tmes, sanda i d-truḥem? Ih, tura s leɛqel bac akken ad d-naweḍ ar dinna, ilaq ttewḍiḥ cwiya. Xaṭer kan ad neggez d aneggez ur d-nettaweḍ ara. Ṭelxis. Aywa, ṣaḥit, ma ɛlinac, a sidi. Smeɛt, asmi krucin nitni d lmujahidin, kemmlen lmujahidin uɣal ǧihet lweḥda wala nsaḥben ruḥen. Umbeɛd, nekkni taddart amek i texdem. Wigad sdirijin cceɛb ɣer taddart n Lejdid. Si taddart n Lejdid, lana ccaref, awel muḥtaced f la vallée-agi d nekkni. Iwin-aɣ-d ɣer dagi, xedmen-aɣ lmuḥtaced, tagi d la caserne n lɛesker. Iwin-d lɛesker, xedmen-ten, xedmen iqiḍunen, d'ailleurs semman-as village de Ṭwal. هذه الكلمة village de Ṭwal, bimeɛna d taddart iqiḍunen. Sgaǧen-d cceɛb ɣer dagi, nekkini sɣur-i d aya, d ayagi, ma ssneɣ ad k-t-id-iniɣ. Wassalamu ɛlikum. Belli ceggɛen-ten-id ar dagi, ur ẓriɣ acu yebɣa ad d-yernu, ad d-yini Dda Muḥend, efk-as ṣṣawab. بسم الله الرحمن الرحيم. Nekkni asmi d-nerɣa, mazal kkren cceɛb, mazal kkren deg yexxamen. Mazal d-ffiɣen cceɛb, ad tekkreḍ ad d-tafeḍ times deg uxxam-ik. Di ṭṭlam. D nitni i ken-id-isgaǧen neɣ weḥd-nwen i d-truḥem? D nitni i ɣ-d-isgaǧen. Wwin-ken-id ar dagi. Mbeɛd jemɛen-aɣ-d ar yiwen umṭiq neqqar-as Lɛinṣer, tajmaɛt, anga tella tejmaɛt. Sinna, ddmen-aɣ-d ar taddart Lejdid. Taddart Lejdid-agi d Iwaquren am nekkni, d acu snat tudrin nferreq akka, walakin rnan-aɣ-d ar dinna. Wigad yeqqimen din qqimen, wigad d-yudren, udren-d. Mačči ɣer dagi d-rran-asen. Neqqim waḥed cehrayen. Si cehrayen d asawen, ɛawden ssirklin taddart n Lejdid, At Yeɣzer uɣalet akka, At taddart uɣalet akka. Asmi ɣ-d-ɛezlen, ddmen-aɣ-d ar Sellum, si Sellum ddmen-aɣ-d kamyunen, sersen-aɣ da. Dagi. Da. Ma yella nuɣal, nebɣa ad nseqsi Lḥaǧ Lḥusin ɣef temsalt-agi, aḥerrac, ma yella tmeslayeḍ-aɣ-d ɣef umḍiq-agi dagi, efk-as amsawu. Aḥerrac, bac aseggas i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Di lweqt-nni mi d-tkecmem ar dagi. Aḥerrac yerɣa-d di ɛam 61. Waḥed, qbel ad tekfu lgirra s useggas. 61 kter. Di ɛam 61, zemreɣ ad k-d-iniɣ février neɣ décembre, neɣ février à peu près. Di ɛam 61, mačči di mois d'avril, di mois d'avril 61 i d-yerɣa uḥerrac. Taggara n avril. Tura mmektiɣ-d, xaṭer aql-aɣ meqqrit tura, ntettu cwiya. Mois d'avril, lliɣ nekkini d chef niḍam. Sqerb amikru, Lḥaǧ. Lliɣ d chef niḍam dagi. Mbeɛd nbaddal nekk d yiwen nniḍen, Tamsawit Belqasem. Ad t-irḥem Rebbi, yerḥem ccuhada. Yexdem 8 yam, ndukkel nekk s 8 yam, mliɣ-as amek Lmut-a neɣ ulac, amek i xeddmeɣ? Ulac n wi yemmuten mi serɣen, neɣ yella lmut-a, mac? Fell-as i d-yerɣa uḥerrac. Ok. Ar din i k-ttedduɣ. Mbeɛd nɛawed nexdem nekk s 8 yam. Mbeɛd nekkini uliɣ s adrar, netta yeqqim dagi. Netta d Lbacir At Baznut. Ccaf niḍam n At Taddart, ccaf niḍam n At Yeɣẓer. Mbeɛd yeɣli-d di l'embuscade. Mliɣ-as anida i ilaq ur yettɛedday ara, iɛedda-d sinna, yeɣli-d di l'embuscade dinna. Lbacir yemneɛ, ur yeblisi wara, yemneɛ. Netta yeblisi grave. Yeffeɣ akkin kan lǧiha-nni akkin, di wasif uḥerrac din akkin. Lǧiha-nni d Zekri, terreḍ akkin icuṭṭaḥ. Ufan-t dinna lɛibad, ufan-t azekka-nni, ufan-t azekka-nni yeblisi dinna. Fkan-as aman yeswa, yemmut. Ɣef tasi, ɣef Rebbi, wagi newwi-d awal ɣef uḥerrac-nni di yebrir. Ɣef acu d-yerɣa uḥerrac, i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Mbeɛd, mi t-ufan yemmut, msawalen lɛibad dinna, neṭlen-t. Netta, normalement, ur ilaq ara ad t-neṭlen, xaṭer yemmut, ilaq ad t-diklarin, ad s-inin atan yemmut umjahed, ẓran belli wten-t deg yiḍ-nni. Ur d-diklarin ara, ruḥen neṭlen-t, lbiɛa truḥ. Lbiɛa truḥ belli yemmut umjahed, neṭlen-t, usan-d azekka-nni kan, azekka-nni kan, usan-d keflen-t-id, nudan anwa, flan, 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 flan. D'ailleurs, win Kcadi Muḥend Ameẓyan, i win Zekri Sliman, mmuten deg ubrid, gaɛ waqila s la torture neɣ acu d win. Lmuhim, mbeɛd serɣen-d aḥerrac. Nemmeslay-d ɣef wayen d-icudden di yebrir, di maggu 57, 6 maggu 57, mi serɣen taddart. Nemmeslay-d ɣef may, ɣef amezwaru, d acu i yeḍran di taddart, nemmeslay-d ɣef annect-nni, nemmeslay-d ɣef Tala, d acu i d-yeḍran di Tala, anda nɣan 45 i yettwanɣan dinna. Newwi-d awal ɣef Iwaquren i yellan di le FLN i yellan di Lɣerba, amek i d-nnan, amek dinna, Dda Muḥend, amek i mobilizin, amek i ddan di tegrawla. Ma nuɣal-d, nebɣa ad nuɣal ɣer tejmaɛt n taddart, ur nezmir ad naddir tagrawla mebla tajmaɛt, tajmaɛt n taddart Iwaquren amek i tebna? Bismillahi rreḥmani rraḥim. Ihi, zwareɣ ad d-iniɣ lɛeslama-nwen ɣer tejmaɛt Iwaquren. Tajmaɛt Iwaquren, yiwen am nekkini akk, lḥaǧ, llan lɛibad nniḍen. Nexdem nekkni d yimɣaren. Ɛam 67, nexdem nekkni d yimɣaren. Necfa-d i yimɣaren amek i xedmen. Tajmaɛt-nneɣ di tecwiḥt-nni, ḥekkun-aɣ-d ttarix-nneɣ. Ttarix, asmi i d-tekcem Fransa ɣer da, asmi i teḥkem Fransa l'Algérie, d taddart Iwaquren i d taneggarut testeɛmer-itt. Ugin ad qeblen listiɛmar. Umbeɛd, tajmaɛt-nneɣ, nekkni di tecwiḥt n yimɣaren, irḥem Rebbi, ferrun tigad n taddart, awalen, ferrun tigad n leɛrac, anka yella lmuckel, di si taddart ar tayeḍ, nettruḥu tjemmuɛa-nni-nneɣ, nekkni nettruḥu nferrun-ten. Ttruḥun ama akkin i Tizi, Igawawen i neqqar, ama dagi ɣur-neɣ nekkni, ma ara d-tiniḍ ara Temlikect, ara d-tiniḍ anga yella lmuckel. Anga yella lmuckel, tajmaɛt-nneɣ tettruḥu tferru timsal. Lḥemdulillah, ass-agi nekkni, ad d-iniɣ, ad kemmleɣ yiwen wawal. Ass-agi nekkni nexdem ayen umi nezmer. Ass-agi, lḥemdulillah, kkren-d les jeunes, kkren-d igad yeɣran, kkren-d, ad sen-ibarek Rebbi, ad kemmlen aqeddim ar zdat. Wassalamu ɛlikum. Sami, Dda Muḥend, ɣef temsalt n tejmaɛit. Tajmaɛit. Aseqsi amezwaru, ma ṣṣuf-ik gezmeɣ awal, ass-agi Iwaquren taban lɛerc deg Imceddalen neɣ iman-nsen kan ɣef temsalt-agi? Tamsalt, mačči tamsalt. Tamsalt, ansi i yettaba Iwaquren iman-nsen, d lɛerc iman-nsen? Lɛerc-nneɣ weḥd-nneɣ. Ok, ṣafi leɛwayed Iwaquren, iman-nsen. Leɛwayed Iwaquren weḥd-nneɣ. Ɣur-neɣ tajmaɛit. Ok. Deg yimɣaren am akka d-yenna Saɛid. Nexdem d yimɣaren, mmuten akk, ad ten-irḥem Rebbi, neqqim-d nekk d wa, nekk d wa, mazal llan sin nniḍen. Mazal, nexdem yid-sen. Amek i nxeddem? Awal i k-d-yenna Saɛid, tamezwarut, nferru gar watmaten. Leɛmer mcaraɛen, leɛmer ruḥen Iwaquren ɣer la justice. Ulac akk la justice? Ula ḥedd. Dagi tferru la justice di taddart. Ad frun, yerna ad msemmaḥen, u ad mceččen seksu. I win iḍelmen, amek i s-txeddmem? Win iḍelmen, nxeddem-as rrezma, lxeṭṭiyya, bac akkenni ur yettuɣal ara ad yexdem lmacakil i yexdem tikkelt tamezwarut. Ok. Nettɛawan aẓawali, ma ixuṣ yiwen, nettɛawan-it. Nxeddem lecmal, zik ulac abrid ar ɣur-neɣ ar taddart, ulac lgudru-yagi, ulac ṭumubilat, nxeddem abrid s ufus, s lɛerc. Ad neffeɣ si syagi alamma d adrar. Ad nexdem abrid bac nexdem tamurt-nneɣ, nettali ɣur-s, nettader-d. S ifassen-nneɣ i tt-nxeddem. Nesɛa timeqbert, mi ara yemmet yiwen, ur ilaq ara ad ruḥen lɣaci, ad ilin. Ḥaca axeddam. Yella uxeddam, yella umuḍin, yella umeksa. Wigad-agi tsemmeḥ-asen taddart, ma d wiyaḍ, ma ulac-it ad ixelleṣ. Ok. Annect-agi akk si zik ikemmel neɣ mbeɛd yella wasmi ikemmel? Ar tura yella. Ar tura yella. Ar tura yella. Ok. Tura, lḥemdullah, akka k-d-yenna Saɛid, lḥemdullah, kkren-d lɛibad, nekkni ur neɣri ara. Neṭṭef kan d uzzal i neṭṭef. Kkren-d lɛibad i yessnen, ɣran, atan beggsen, xedmen taddart, ad tt-xedmen, ncallah. Ayen i nexdem nekkni, nexdem-it, ayen ur nexdim ara, zemren ad sen-inin ad t-xedmen. Tanemmirt tameqqrant mi d-tellam yid-neɣ, nessaram ad nuɣal yiwwas akka nemmeslay aṭas ɣef temsalt-agi, ɣef wayen i d-yeḍran di taddart. Tzemrem ad d-tinim awal n taggara, acu ad tinim i warraw n taddart, i yilmeẓyen? Ilmeẓyen. Ad nuɣal yiwwas ad nesqerdec aṭas n temsal. Ruḥ, efk-as asawaḍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tala teṣṣer di 18 décembre 59. Yettwaṭṭef yiwen, qqaren-as, ur ilaq ara ad d-iniɣ isem-is, waqila mazal-t yella. Yettwaṭṭef, c'est un secrétaire de région. Yessen iberdan, yessen les refuges. Nekkni deg Iɣẓer Iwaquren, mačči d Iwaquren kan i yellan din. Llan akk iberraniyen, secteur akk, la région akk din i tella. D'ailleurs, chef de région din i yella. Imneɛ deg yiwen n umkan akkenni, mačči din i yella, mačči di tala beddat. Mi lmut-a di tala-agi, qqaren 45 di tala, mačči di tala akk i mmuten. Di tala mmuten 21. Wiyaḍ mmuten di les refuges nniḍen. Llan sebɛa les refuges deg wanga nniḍen. Ttilin xemsa, xemsa, rebɛa, rebɛa. Menɛen sin les refuges. Menɛen sin les refuges. Anda d-zgan les refuges-agi? Anda? Dinna kan di temnaḍt-nni? Qerben ar dinna kan? Qerben, hna dinna kan. Zzin-d i tala-agi. Yella Umdun, yella Tbuda, yella Ugni Ḥenda Meẓyan, yella Ifran At Welɛid, la Tegzirt, Tegzirt llan deg-s, yella yiwen uɛecciw akken deg-s, llan deg-s waqila xemsa neɣ ma setta. D'ailleurs, deg-s i yemneɛ Tamsawit Belqasem-agi. Wiyaḍ nniḍen menɛen sin les refuges, yemneɛ Yiger Beslen, d Mqam, xemsa i yellan deg-s, yella deg-s Maẓuẓi, yella deg-s Mrabeṭ Ulɛid, yella deg-s Zekri Ɛli, yella deg-s, ur cfiɣ ara wis rebɛa. Ad d-nesmekti kan. Yella Rabeḥ Wudda, di xemsa yid-sen, menɛen i xemsa. Ad d-smektiɣ kan wigad aɣ-d-ittabaɛen akkagi, am yal 6 maggu, neɣ di maggu, tettili-d yiwet n temlilit tameqqrant dagi, di taddart Iwaqquren, anda tajmaɛt Iwaqquren, nitni i ixeddmen yiwet n temlilit tameqqrant, xeddmen lweɛda, xeddmen daɣen timlilit ɣef umezruy, anda d asmekti ɣef 6 maggu 57, akken am yal tikkelt, tettbam-tt-id dagi di tiliẓri n Berbère Télévision, daɣen ttilin-d isaragen, des conférences, ɣef wayen i d-yeḍran deg Uḥeṛṛac, ɣef wayen i d-yeḍran daɣen di 61 akka i d-nenna. Tanemmirt tameqqrant. Tefkiḍ-d ula awal n gma-k, bɣiɣ ad d-tiniḍ awal i ilmeẓyen. Ini-asen awal i ilmeẓyen Iwaqquren. Ilmeẓyen tura lweqt-nsen. Ilmeẓyen di lweqt-nsen. Lḥemdullah, lḥukuma-nneɣ tefka-yasen azal. U yerna ɣran, u meẓẓiyit, fehmen akter-nneɣ nekkni n zik. Ad ẓewren, ad kemmlen i ttarix i nesɛa zik. Tanemmirt tameqqrant. I ttarix i d-ǧǧan Iwaqquren, imjuhad Iwaqquren, wali Iwaqquren, ad ẓewren, ad ṭṭfen di ttarix-nsen, ad ṭṭfen di tjaddit-nsen. Tanemmirt tameqqrant. Ruḥ a lḥaǧ, efk-as awal, ruḥ a Mass Ḥmed, kečč tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal? Keččini, tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal? Aywa, bɣiɣ ad d-iniɣ sin. Ad d-iniɣ, taddart-agi Iwaqquren, laha ccaraf, d nettat i d-irɣen d tamezwarut deg la vallée-agi. U d nettat i ikewnen lmuḥtaced di la vallée-agi, truḥ-d alamma d Bǧaya. Walḥemdulillah, sɛan ccerf ameqqran, lianna si ttaɛeb-nni-nsen, si lxedma-nni-nsen xedmen akken, i ten-iǧazi Rebbi s wannect-agi, bqat les jeunes, tura d lweqt-nsen, bla ma nemla-yasen, nniɣ-d imlen tura. Xaṭer nitni ɣran, nekni nekker-d di lweqt ulac leqraya. Yeḍher-li, walbaqi ɛlaykum, wassalamu ɛlaykum. Tanemmirt tameqqrant. Ad nruḥ ihi, ad nruḥ ar tweqt, ad d-nuɣal akken ad nkemmel asqerdec i tmeddit n wass-agi. Qqimet yid-neɣ. S lferḥ ameqqran am yal tikkelt akken ad nesqerdec aṭas n temsal di taddart-agi umezruy, taddart Iwaqquren, taddart yellan dagi ṭṭrad di taddart Iwaqquren deg udrar i d-izgan di Ṣṣeḥriǧ, anda di 6 maggu 57 sserɣen taddart, mbeɛd gguǧen dar dagi di Iwaqquren, aṭas i sɛeddan, bla ma nettu daɣen taddart-agi aṭas i d-tefka wayen d-icudden amussu amaziɣ, nezmer ad d-nemmeslay ass-agi ɣef aṭas, ɣef wayen i yeḍran di 80, di asmi daɣen i yella-d uɣunzu uɣerbaz, daɣen seg imezwura i d-iffɣen s annar, nnan-ak nekkni ilaq tamaziɣt ad tettwaselmed, ilaq ad tesɛu azal-ines. Aql-aɣ dagi ad nemmeslay tameddit n wass-agi ɣef leqdic umussu amesduklan i yellan dagi deg Iwaqquren, daɣen ad nemmeslay ɣef leqdicat ufus n lemɛawna i la yettilin ɣer berra, ur nezmir ad nettu ussan-nni n tmes, ussan-nni i yekker ujajiḥ deg idurar-nneɣ, Iwaqquren nitni i ibegsen, am urgaz am tmeṭṭut, akken ad ilin ɣer tama n wigad i yenṭerren. Yid-neɣ Mass Remḍan Mirabeṭ, keččini d aselmad n tmaziɣt, neɣ d amaswaḍ? D amaswaḍ n tmaziɣt, d aselmad, d amaswaḍ. Azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant mi teqbleḍ akken ad d-nemmeslay yid-neɣ tameddit n wass-agi. Azul, ansuf yes-wen ar ɣur-neɣ, ken-snemreɣ ɣef tinnubga-agi, daɣen akken ad nsemmer at wexxam i ɣ-d-ifkan littseɛ-agi wakken ad d-nehder ass-agi. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt i wexxam n Ḥaǧi Rabaḥ n At Yeḥya, d netta i ɣ-d-ifkan axxam-agi akken ad nesqerdec timlilit n tmeddit n wass-agi. Uccen Arezqi, Mass Uccen Arezqi, azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant mi k-d-nessawel, tenniḍ-d aql-aɣ dagi, Iwaqquren nitni a wen-yeldin tawwurt i Berbère Télévision. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Tanemmirt tameqqrant. Am yal tikkelt s lferḥ ameqqran ad nettemlil akked Mass Ṭarac Muḥend Saɛid, netta d win i la iqeddcen ɣef imeɛḍar, netta i la sen-ittaken afus n lemɛawna i yettilin deg unnar. Nefreḥ aṭas mi k-id-nufa ass-agi tikkelt nniḍen dagi, akken ad nemmeslay yid-k. Azul fell-ak. Azul fell-ak, atmaten tisetmatin, sslam Rebbi fell-awen, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ur nezmir ad ners i Iwaqquren, ur nettmeslay ara akked Mass Ḥemmu Ɛekkuc akked Fuziya Saɛidani, d nitni i ixedmen aṭas n leqdicat deg ussan-nni n tmes. Azul fell-ak a Mass Ḥemmu, tanemmirt tameqqrant mi teqbleḍ akken ad nemmeslay yid-k tameddit n wass. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ Iwaqquren. Massa Fuziya, azul fell-am. Acḥal ay kem-nwala ara a Fuziya? Neɣra akkenni, efk-as afus asawaḍ. Azul a Fuziya. Azul fell-awent, merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ, tanemmirt tameqqrant ɣef tinnubga-agi. Tanemmirt tameqqrant. Mass Remḍan, ma d-nadder Iwaqquren, ad nadder amussu adelsan. Si neẓra aṭas i d-tefkam, aṭas sagi i d-iffɣen akken ad nnuɣen ɣef tmaziɣt, neẓra ɣef tegrawla, amussu melmi i yebda dagi deg Iwaqquren? Nezmer ad nuɣal, meɛna-s ayen yessuddsen timetti, ayen iwenɛen l'organisation sociale. Deg Iwaqquren tella, imi d akken tella tejmaɛit. Tuddsa tamezwarut, c'est que d tajmaɛit. Azal n tlata leqrun balak ar deffir-nneɣ, ideg yellan tella tejmaɛit. Ma nuɣal ar tegrawla, ad naf daɣen tagrawla teṭṭef di tejmaɛit i wakken ad telḥu tegrawla. Donc, teqqim-d tuddsa-nni teshel deg lmux n Iwaquren, teshel, texdem akka l'organisation, texdem akka. Mi ara d-nuɣal s amussu amesduklan, ad naf deg iseggasen imezwura yella-d leqdic d adelsan, dagi di l'Étoile, deg iseggasen n 70, deg 83, anda ssawḍen ilmeẓyen deg imir-nni, ssuddsen-d akka yiwen imalas adelsan, une semaine culturelle, yella-d leqdic ama d ccna, d tamedyazt, d amezgun, akkit leqdicat. Umbeɛd, daɣen deg uḥric n yilmeẓyen ad tafeḍ ssuddusen-d addal, akka timliliyin n waddal, dagi di tɣiwant n Mceddala, neɣ dagi di taddart. Donc, aṭas n leqdic i d-yellan. Asmi i d-yella, donc, l'ouverture démocratique, di 89, nekkni, l'ouverture-agi tella, fkan-as-d kan asaḍuf n lqanun i teldi-d. L'agrément kan. Dɣa yebda akka umussu dagi, ama d amussu asertan, le mouvement politique, donc Iwaquren ttekkin deg ikabaren, akken bɣan kul yiwen s yisem-is. D acu, ma d-nruḥ ar umussu amesduklan, ad naf d akken ssuddsen-d akka tidukliwin tidelsanin, neɣ tidukliwin tinaddalin, neɣ tidukliwin iqeddcen deg uḥric n tmetti. Mass Arezqi, acu d-yenna ass-agi Remḍan Mirabeṭ, yezmer nuɣal ar tlata leqrun ɣer deffir, tuddsa tella, mbeɛd di 89, imdanen ufan-d belli dayen, d l'agrément kan i d-wwin, maca leqdic yebda, yella-d, imdanen wulfen di leqdic yecban wagi. Ayen d-icudden aḥric-agi adelsan. Azul fell-awen tikkelt nniḍen. Bɣiɣ ad smektiɣ yiwet n taluft. Toujours, amussu amesduklan, surtout ayen yeɛnan idles, icudd toujours ar tejmaɛit-nneɣ. D asmekti kan, tajmaɛit-nneɣ di 1700, tettekki deg unejmaɛ i yellan di lǧemɛa n Siriǧ, anda kksen akken lḥeqq i tmeṭṭut, belli tameṭṭut ur twerret ara ɣer Leqbayel. Deg iseggasen 1900, 1749. 1749, ad nesmekti, 1749, amek i qqaren 47, llan kra, nejmaɛen di tejmaɛt n lǧemɛa n Sariǧ, anda win ay yellan ad d-izweǧ, win ur yettaken ara amur-is i tmeṭṭut, lḥeqq-is i tmeṭṭut. Ɣas akken i kksen-as lḥeqq-is, lameɛna d lweqt i d-yellan akken. Donc, tura ruḥen ar din Iwaquren, ttekkin di la réunion. Ttekkin, sɛan une délégation teḥḍer dinna deg unejmaɛ-nni. Ad d-awḍeɣ, ad d-smektiɣ yiwet, nekkni asmi nella deg udrar, ɛla ḥsab imɣaren-nneɣ, nesɛa axxam n taddart neɣ ayen umi neqqar aḥanu, neɣ neqqar-as isqif. Deg usqif-nni, donc, iḍerrun lecɣal. Mi asmi i d-nerɣa ɣer dagi l'Étoile, ulac axxam-nni. Almi d les années 70, à peu près, début des années 70, les jeunes-nneɣ lweqt-nni, ḍelben i tejmaɛt ad sen-tebnu axxam. Tebna-yasen axxam-nni umi neqqar nekkni di lweqt-nni neqqar-as local. Ssinna yakk d win akk i d ssebba uṭerḍeq umussu adelsan dagi ar ɣur-neɣ. Deg iseggasen n 70? Seg iseggasen n 70. Ulac iɣeblan imaren akk? Llan iɣeblan. Démarré s la JFLN à l'époque, toujours sous contrôle du parti, mais toujours xedmen ticeqqufin n umezgun, par exemple, amedya, ticeqqufin n umezgun-nni, tella la critique. Tella cwiya la liberté deg-s. Yella usenqed ɣef tmetti, ɣef tsertit. Ɣef tsertit, ɣef yidles, ṭṭalaben tamaziɣt, mais d'une manière souple, bien sûr. Yewɛer lḥal, yewɛer lḥal imir. Almi i tella l'ouverture politique, la constitution 89, d acu i d-yesṭerḍqen daɣen? Talalit n l'association Tizimit. Isem-is? Tizimit. Tizimit, c'est un lieu, d taddart-nneɣ tamezwarut deg Iɣẓer Iwaquren. Donc, asmi d-tlul l'association Tizimit-agi, tiddukla tadelsant Tizimit, sinna akk les énergies ṭerḍqent-d. D'ailleurs, nxeddem Tizimit-nni, aṭas i yellan dagi, les jeunes akk lweqt-nni yettekkin, mais toujours le rôle yuɣal ar tejmaɛit. Tajmaɛit i ɣ-yefkan axxam-nni ad xedmet. Même tasertit-nni ad xedmet tasertit. Tajmaɛit, ça veut dire teddem annect-agi ɣef tuyat-ines. Teddem annect-agi ɣef tuyat-is, tenna-k xedmet, fket-d akk les énergies-nwen. À partir n yimaren, bon, nuɣal nemxalaf cwiṭ Tizimit-nni, tlul-d l'association-nni n tidet. Donc, nxeddem s la concurrence. Annect-agi akk d lfayda i yidles amaziɣ, d lfayda i Iwaquren, nesnulfa-d aṭas n leḥwayeǧ i d-nesnulfa. Mass Remḍan, ma tella-d temzizzelt gar Iwaquren, d Awaqur ad d-yagmen aṭas n temsal. Ɣef temsal akken d-yenna tura Mass. Ɣef ayen d-icudd aṭas les associations i yellan, ma yella aṭas n tdukliwin, d Awaqur ay ifehmen aṭas n temsal, ula ɣis ad yeldi, ad yesɛu tamuɣli ɣef ayen d-icudden amennuɣ-agi ɣef tmaziɣt. Lmeɛna-s nekkni beddu-nneɣ, lecɣalat akk nbeddu, nbeddu-ten, neqqar-as wa ur nekmiz iman-is, ur sɛid wa s-ikemzen. Dar, nekkni, hedren-d akka seg-lna imɣaren-nni, imawlan-nneɣ, nekkni si zik nella d iwḥiden, c'est des solitaires. C'est pour ça semman Iwaquren, donc d yiwen ufrux yettɛicin weḥd-s, nekkni nettɛici, nekker-d weḥd-nneɣ. Awal-agi Iwaquren, amek, lukan ad t-id-tesseftiḍ, amek? D afrux. D afrux qui chante bien, yettɣenni très, très bien, yettidir weḥd-s. Nekkni imawlan-nneɣ ttɛicin weḥd-nsen, d acu, ssnen ad hedren, mačči ssnen ad ɣennin. Ɣas akken i zik, twalaḍ di tallit-nni n zik ur ttɣennin ara, mi ssnen ad hedren d iḥeddaden n wawal. Akken d-nnan, nnan-ak belli tettruḥum tferrum timsal. Ah oui, ssawaḍen-aɣ-d, jebbun i tizi, akken ar wit wudem-nni, donc ferrun akk timsal. C'est pour ça. Ma d-neffer, ad nawi deg umezruy, Awaqur d afrux icennun, yettidir iman-is. Yettidir iman-is. Ma Iwaquren, ça veut dire Iwaquren d imdanen, yessen ad meslayen, ferrun timsal. Ttidiren iman-nsen. Ttidiren iman-nsen. Ɣef wayagi i d-niwi, donc, leqdic-nneɣ nekkni yettili-d i wakken ccɣel ad nessemneɛ iman-nneɣ. Di myal leqdic ad nexdem, ilaq ad nesɛu lfayda deg-s nekkni. Deg umussu amesduklan yellan, neɣ ula d amussu asertan yellan si zik, i d-ikemmlen akkenni, iteddu i wakken ad nesnerni timussniwin-nneɣ nekkni, wa daɣen deg-s d lfayda, bien sûr, kan nesnerni timussniwin n tmurt-nneɣ. Xaṭer ayagi akk nwerret-it-id ar imezwura-nneɣ. Imezwura-nneɣ yefkan idammen-nsen, wigad ixedmen, xaṭer deg umezruy aṭas, ur d-nerɣi ara kan 1957. Nerɣa-d 1857, le 11 juillet 1857, tesserɣa Fransa di tzimit, asmi yella deg tzimit. Donc, nerɣa-d aṭas n tikkal, nerɣa deg Uḥeṛṛac, nerɣa di taddart Ljdid, di myal amṭiq i nezdeɣ, sserɣen. Ayɣer? I di mi tiktiwin-nneɣ ssawaḍent akken ad snegmunt, i wakken ad snernint, ad nexdem axeddim ar zdat. Ama deg umezruy, ama deg yidles, ama di tsertit, ama deg waddal. Ma d-nedder Iwaquren, mbeɛd akken ad uɣaleɣ ad kemmleɣ timlilit n wass-agi, aṭas daɣen i d-tefka imusnawen d inaẓuren, d imeɣnasen. Mačči d yiwen, zemreɣ ad k-id-ḥesbeɣ tura, Mḥend Ɛmaruc, Ḥeddad Fataḥ, imura daɣen, wigad i yuran ad ilin yid-neɣ ass-agi, aṭas i d-tefkiḍ, u aṭas daɣen am kenwi d imusnawen i la iqeddcen deg unnar, aṭas daɣen Butmar Maǧid, aṭas daɣen i d-tefka deg unnar-agi n tmussni. C'est sûr, mi d-nenna nettidir iman-nneɣ, nettidir deg talliyin n lḥers. Akkit, aṭas i nɛac n lḥif. Nedder-d akk talliyin n lḥif, d ayen i ɣ-yessufɣen ɣer tizi. Donc, tamussni d acu i tt-id-yettawin, mi ara yenḥaf yiwen, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Donc, neɛreḍ amek ara neffeɣ, ad nessufeɣ leɛtab-nni-nneɣ ɣer tizi, ɣef wayagi i nesɛa aṭas n imusnawen, aṭas ugar balak n myal les docteurs neɣ les chercheurs i nesɛa. Les professeurs. Wagi deg uḥric n tussna d leqraya, di tẓuri, nesɛa akkit di myal taɣult, donc, di akk les domaines, ad naf deg-s nesɛa des artistes, wigad icennun, wigad yettarun, wigad yettarun, voilà. Ihi, ad nerr tajmilt i Ḥeddad Fataḥ, ulac-it ass-agi gar-aneɣ, maca ulac-it, donc, nessaram ad yili yiwwas gar-aneɣ. Ccix-nneɣ. Ḥeddad Fataḥ daɣen d anaẓur, aṭas i d-yefka, aṭas daɣen netta yesɛa tamuɣli tameqqrant, tagraɣlant i yesɛa. Attan ihi lfen n taɣect awen-d-nehdu tameddit n wass-agi, walit-tt-id yid-neɣ. Ayen akk ttwalint wallen, ayen akk ttwalint wallen, mi t-neẓra nezha neɣ nxax. Medden deg-s ttweḥḥiden, s lfen-nni tibna uxellaq, s lfen-nni tibna uxellaq. Tafat-is teḍwa-d medden bḥal iṭij ma d-yecreq. Sri-s wi i t-ifehmen. yeqqlen, ma d bab-is ixef-is yuzaf, ma d bab-is ixef-is yuzaf. Yawi-d win i t-iḥemmlen seg wul zeddigen, d sser di ddunit ad t-yaf, d sser di ddunit ad t-yaf. Yessen ad yefreq gar medden, yeẓra bnadem deg yiman-is, ur zmiren ad as-ɛerqen. Deg wallen i yeɛqel iḥbiben-is, ma yella win d-iɛecqen, ilzem ad yerhen temẓi-s. Win mu yezdeɣ deg idammen, ilaq ad iṣerf adif-is, ilaq ad iṣerf adif-is. Netta d lweqt mxallafen, ɣas akken dduklen, cuban di ṣṣbeḥ d tmeddit, cuban di ṣṣbeḥ d tmeddit. Lweqt win i t-itebɛen, yessager imassen, di ddunit-is tdum talwit, di ddunit-is tdum talwit. Alef n win i t-inusben, lehna s-d-ibanen, ad tt-yeṭṭafar netta tugi, ad tt-yeṭṭafar netta tugi. Ugadeɣ ad tbeɛdeḍ fell-i, d keččini d asirem-iw. Ugadeɣ ad ikemmel ad yeɣli wayen d-yeggran si tayri-w. Tecfiḍ nehder akken ad nili, keččini nekk yakk d nnṣib-iw. Teẓriḍ zzman ur yettqili, ala kečč i d-yeggran s idis-iw, ala kečč i d-yeggran s idis-iw. Yes-s i d-luleɣ, yes-s i ɛaceɣ, yes-s ara mmteɣ, yes-s i tebna ddunit, yes-s i tebna ddunit. Awal ma bɣiɣ ad t-id-hedreɣ, ad ssusmeɣ, s ccwer-is ma yella d rrif, s ccwer-is ma yella d rrif. Ay mlayen taqcict ḥemmleɣ, yeḥḍer mi ggujleɣ, yettru mi tedda d tislit. Ay mlayen taqcict ḥemmleɣ, yeḥḍer mi ggujleɣ, yettru mi tedda d tislit. Ḥedd aḥunnu. Tanemmirt tameqqrant, ad s-nerr tajmilt i Mass Ḥeddad Fataḥ, nessaram ad nemlil, ad d-yas wass ad nemlil yid-s, netta c'est un chanteur pour l'humanité, icennu yakk i medden merra, daɣen d yiwen i iqeddcen aṭas, ur nezmir ad nettu tizlatin-is a Ḥuriya, aṭas i d-icna Ḥeddad Fataḥ, am yal tikkelt yuɣal d amedya, Leqbayel merra ay yettɛawaden i tezlatin-ines. Ad nuɣal ar Mass Ṭarac Muḥend Saɛid, ula d keččini, newwi-d awal, ça veut dire, bna-k, Mass Remḍan, tlata leqrun, newwi-d awal ɣef Uwaqur, newwi-d awal ɣef leqdic-agi yakk yettilin leqdic n tdukliwin, bla, ur nezmir ad nettu daɣen i leqdic keččini, anda kenwi tqeddcem, ur nḥemmel ad d-nenni awal-agi, mi Mass inek ameɛẓur, inek nezmer ad t-nessexdem, axaṭer des fois neqqar-d est-ce que d aḥeqqar, neɣ ma tmuḥeqqar ameɛḍar, tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ ɣef awal-agi meɛḍar. Ameɛḍur, balak di tutlayin tiyaḍ, ẓriɣ ssemrasen kra n wawalen, balak meḥqurit ciṭ di tutlayin. Nekkni xaṭi. Nekkni d'ailleurs deg umedya qqaren inzi, wa meɛḍur, wa d lḥeqq-is. Wa d lḥeqq-is, wa meɛḍur. Même bu lḥeqq-nni yettili meɛḍur. Dira meɛḍur, ma, ar ɣur-neɣ nekkni ur yesɛi wara akka, yeɛni, ur yesɛi wara yir tmuɣli di teqbaylit. Nezmer ad t-nessexdem, ad t-nessemres, ulac akk fell-as. Ok. Ameɛḍur, keččini, tesɛiḍ tidukla imeɛḍar, tqeddceḍ aṭas ar tama-nsen, mmeslay-aɣ-d ɣef leqdic-agi n tegmat. Tanemmirt, tazwara, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ d akken deg yiwet n teswiɛt i tɛedda BRTV di Ṭṭiq, taddart Iwaqquren, Rafur, ur d-qqareɣ ara gar tmezwura, ad d-iniɣ d tamezwarut. Di tudrin i d-ibedden argaz tameṭṭut, i wakken ad jemɛen tadrimt, i wakken ad qqiment tewwura n BRTV ldint ar ass-a. Tajmilt-nwen d tameqqrant merra. Tidukla Tiɣri yellan di tɣiwant n Mceddara, leqdic-nneɣ n tidukla-agi-na, l'association Tiɣri, tqeddec deg waṭas iḥercan. Yani, ma tsemḥeḍ ad fkeɣ kan kra les points f leqdic-ines. Tamezwarut, mezwura, ayen yeɛnan leqraya n warrac imecṭaḥ, neɣ la formation n warrac imecṭaḥ, xaṭer ur d-yewwi wara wass n wass-agi-na ad yili yiwen d ameɛḍur, yerna ur yeɣri wara, neɣ ur yesɛi wara la formation, neɣ tidukla Tiɣri tettazzal, tettili s idis-nsen i wakken ad ɣren, i wakken ad xedmen la formation, i wacu, lemmer xedmen la formation, ad yili l'emploi, ncallah. Tidukla Tiɣri tga-d afus n lemɛawna i imuḍan-agi, i imeɛḍar-agi-na, ama s ttawilat merra, ass n wass-agi ad rreɣ tajmilt tameqqrant i lɛibadat n lxir, ma yefka Rebbi lxir ur nettixir, daɣen yettaken afus n lemɛawna, afus n talalt, s le matériel merra i ttḥwiǧin les handicapés, ama les fauteuils roulants, les matelas anti-escarres, les couches, lḥaǧa, nferq-iten merra i wigad ixuṣṣen. Tqeddec daɣen ayen yeɛnan les festivités, les activités, d akken deg les activités-agi nettak-asen am akken une occasion, nettak-asen yiwet, yeɛni, n tegnit i warrac-agi neɣ i imeɛḍar-agi, ma nezmer ad t-id-nsemmi, i wakken yal yiwen deg-sen ad d-ibeggen tazmert-ines, neɣ d acu yessen, d acu mu yezmer ad t-id-ibeggen. D annect-agi daɣen yettɛawan, même pour l'insertion, pour l'intégration dans la société, ad iḥulf s yiman-is belli yezmer ad d-yefk ahat am wayeḍ, neɣ yezmer ad d-yefk akter n wayeḍ, yesɛa amḍiq-is di tmetti, yesɛa amḍiq-is di la société. Nxeddem des campagnes de sensibilisation, ama i les parents n warrac-agi neɣ imeɛḍar-agi-na. Dernièrement nexdem deg centre culturel Meɛtub Lwennas une journée de sensibilisation ɣef l'autisme, neɛreḍ des spécialistes, neɛreḍ tiwaculin iḥeḍren. Nettorganizi des excursions, des sorties i imeɛḍar-agi, warrac-agi, i wakken ad issinen tamurt-nsen, Lezzayer d ulabud, ass n wass-agi-na, axaṭer ur sen-tettunefk ara tegnit i wakken ad ruḥen. Leqdic yettkemmil deg waṭas iḥercan nniḍen. Ass n wass-agi, ad rreɣ tajmilt i wigad ad yettaken afus n talalt, afus n lemɛawna. Ad d-uɣaleɣ yiwen s yiwen, ur ẓriɣ ara yid tura axxam n Meɛtub Lwennas, tsemma Meɛtub Lwennas, ɣef yisem-agi, axaṭer ur t-id-nettaf ara deg waṭas n temnaḍin, di kra kan n temnaḍin anda yettalaq Meɛtub Lwennas. Dommage, Sliman Ɛazem, ar tura ulac anwa i t-isemman, nesḥassef am yal tikkelt anaẓur yecban Sliman Ɛazem, ulac anta taɣiwant i tt-igezmen di ṛṛay akken ad semmin Sliman Ɛazem, ur neẓri ara ayɣer, d aseqsi ad yeqqim ar ass-a n wussan, maca Meɛtub Lwennas seg imezwura, anda tsemmam isem Meɛtub Lwennas dagi? Meɛtub Lwennas, taqsiṭ-is d tameqqrant. Iruḥ. Di 2000, l'assemblée, l'APC de Mceddala, mi lliɣ yid-sen, atan yiwen lilu dagi. Nsemma-yas, nxemmi délibération, nsemma-yas Meɛtub Lwennas. Mais malheureusement, lmujahidin, lmunḍama lmujahidin, parce que ilaq di la commission ad tekki lmunḍama lmujahidin, akked lmunḍama n warraw n ccuhada, ugin-aɣ ad stenyin. La délibération-nni truḥ akkenni la wilaya, refusent-tt. Donc, teqqim akken. Mi d acu nexdem? Nɛelleq-as taplakt-nni, nkumandi-as taplakt, nɛelleq-as. Meɛtub Lwennas. Meɛtub Lwennas. Ccɛeb, ddula ur tezmir ad as-tt-texdem. Almi 2017, nuzzel, yella lwali-nni, ad t-id Rebbi s lxir, qqaren-as Muḥend Cirifi. Aha, Mulud. Mulud Cirifi. Nuzzel, nesɛa collectif dagi yettazzal ɣef lfayda n taddart. Nuzzel, nqenneɛ-it, xedmen délibération, yiwi-d lmujahidin istenyan, tɛelleq, yusa-d yunugari-s. Le 18 avril 2017. Almi 2017, ça fait 2000. Officiellement, 2018, 2017, yettreconnu officiellement d le centre culturel Meɛtub Lwennas. D acu kan, d acu kan, ar ass-a n wussan, le centre-nni, la direction, l'ODEJ, l'ODEJ, ur s-d-fkin ara le cachet ay marqué Meɛtub Lwennas. Toujours marqué centre culturel de Raffour. مركز ثقافي برافور. Meɛtub Lwennas ar tura mazal ulac fi l'agrément. Mazal, ala, ulac fi le cachet, fi le cachet. L'arrêté tella, ma d le cachet mazal-it ur t-xdimen ara. Ass-agi, d acu tiɣri-nwen, tagnit? Tagnit, et surtout le directeur n l'ODEJ, ad yesseklef s ccɣel-agi, parce que tella une reconnaissance-ines. Tella l'arrêté de wali Meɛtub Lwennas. Yusa-d, ideccen-it ass-nni. Donc, d acu ttrajun, ad s-d-xedmen le cachet-nni. Ha-tt-a. Cfiɣ ad d-ternuḍ. Ad d-rnuɣ kan, Mass Ccix Arezqi, deg 2000-nni, deg yebrir 2000, yella-d yiwen leqdic adelsan dagi, tiddukla tadelsant Tizimit, daɣen yella akken, llan yimdukal aṭas, anida i d-nejmeɛ azal balak n 5000 n yistenyayen, n yizmulen n yimdanen, anda i nessuter i ddula di tallit-nni, donc ddula, aman d wagi d ddula. Xaṭer netta d la mairie, nerna d asawen, nessuter-asen d akken ad nsemmi i uxxam n yidles n taddart Iwaquren, ad s-nsemmi f yisem n umeɣnas Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc leqdic, meɛna-s mačči d taɣiwant kan weḥd-s, yella-d leqdic ula di tmetti, ula di tdukliwin tidelsanin yellan di tallit. Wagi ad yeqqim i umezruy. Voilà. Akken d-tenniḍ, ar tura ilaq l'ODEJ-agi ad tt-tegzem, l'ODEJ ad tt-gezmen di ṛṛay akken ad d-suffɣen lkaci ɣef yisem Meɛtub Lwennas. Ad nuɣal ar Mass Ḥemmu Akuc, tanemmirt tameqqrant mi teqqim yid-neɣ. Meslayeɣ-d ɣef leqdic-nwen, ɣef wayen mi tecɛel tmes deg idurar n tmurt, amek i tbegsem dagi, d acu akk i txedmem imir-nni? I tazwara, ad ken-cekkreɣ kenni imi tefkam tagnit ad nehder ɣef temsalt-agi. Asmi i tecɛel tmes la Kabylie, nekker-d akken d-kkren akk Leqbayel, akken d-kkrent akk tudrin. Nekker-d neqdec d yiwen uqcic-nneɣ, ad t-id-adreɣ ass-agi, d netta i ssebba n leqdic-agi, d Ṭarac Racid. Ad s-nerr tajmilt. Ad s-nerr tajmilt. Iruḥ-d ɣur-i, yenna-k a Ḥemmu, atan jebbun-d lɛibad seg udrar, si Tizi n Kulal, jebbun-d lɛibad deg unebdu, yenna-k balak aman ur nesɛin ara, yenna-k maɛlic ad nejmeɛ cwiṭ n waman, ad sen-t-nawi ar dinna. Nekkumasi leqdic, d netta i yekkumasin leqdic, d Racid. Nekk ruḥeɣ s axxam, asmi d-uɣaleɣ ufiɣ-t-id yalansi ccɣel. Dɣa ilaq-aɣ c'est-à-dire lɛibad, nesseqdec akka lɛibad, nesseqsa wihen, sani nessiwel sani, dɣa nessawel i Mass Ɛmaruc Mḥend. Parce que nekkumasi ajmaɛ wihen, nessawel i lmir n At Yanni, netta yesɛa c'est-à-dire lɛibad i yessen dinna, dinna i yella Tizi Wezzu yessen, yessawel i lmir n Rebɛa At Yiraten, yessawel i Bni Dwala, yessawel partout, iwwi-yaɣ-d c'est-à-dire d acu i ilaqen, d acu i ten-ixuṣṣen, d acu les priorités i ilaqen. Nekkumasi, nejmeɛ-d, llant tlawin yid-neɣ, xedment agraw weḥd-sent, irgazen xedmen agraw weḥd-sen deg uxxam n taddart, tilawin xedment di tlemmast n taddart. Tilawin yellan deffir-k, ɛerkent akk aɣrum, sewwent akk ifelfel, iruḥ ar Tizi Wezzu, iruḥ ar Tuǧa, iruḥ s Iberbacen, iruḥ un peu partout. Nexdem ayen ad nejmeɛ, aṭas i nejmeɛ. Ass-n amezwaru, ass-n wis sin, nger-d taddart, lɛuqqal n taddart-nneɣ kecmen-d di leqdic. Bac i nesɛa c'est-à-dire ila tajmaɛt n taddart. Mačči tajmaɛt n taddart, d imqimen, kra n yimqimen n taddart i d-ikecmen xedmen yid-neɣ. Fkan-as ṛṛuḥ-nni i ilaqen. Fkan-as cwiṭ n lmeṣdaqiyya i ugraw-nni nxeddem akkenni. D'ailleurs, nejmeɛ idrimen, nexdem agraw, nejmeɛ idrimen, nejmeɛ-d aṭas n yidrimen. Nejmeɛ-d les dons, nejmeɛ-d ddwawi, nejmeɛ-d d ayefki i warrac, nejmeɛ-d aṭas n leḥwayeǧ i nejmeɛ. D'ailleurs, c'est-à-dire, akk ak-d-iniɣ acḥal i nesɛa même les bons. Kuni ur nexdim ara, c'est-à-dire, lɛibad kra deg iberdan aynat, nruḥ ɣer les officiels. Mi ara nceggeɛ sagi un don, ad t-nceggeɛ s Iberbacen, neɣ ɣer Tuǧa, neɣ ɣer Tizi Wezzu, neɣ Bni Dwala, neɣ s At Meṣbaḥ, nettceggeɛ-it i les officiels, siwa d lɛaqel n taddart, le président de commission n taddart, neɣ d lmir. Ad ɣ-d-ikkaci le bon, d'ailleurs, nesɛa les bons, ass-n amezwaru nexdim ara s les bons, mais wis 3, wis 4, nexdem s les bons, nurganizi iman-nneɣ, nesɛa les bons, 76 d akamyun i nceggeɛ si taddart Iwaquren, nceggeɛ-iten, 76 ar tuddar akk. Ar tudrin akk. Nceggeɛ s Iberbacen, Tuǧa, ar Micli, ar Buzgan, nceggeɛ partout. Ma nuɣal ar Fuziya, amek i d-yella leqdic gar-akent tilmeẓyin akked tlawin dagi? Akken d-yenna tura Mass Ḥemmu, yenna-ak, tiga tilawin-agi neẓra-tent-id, nitenti i yettɣennin, am yal tikkelt, ma yenna-ak, yal tameṭṭut deg uxxam tegga-d aɣrum, tefka-d d acu i ilaqen, irgazen, taddart akk merra fkan-tt, 76 i kumya tuddar. Amek i d-yella leqdic-nkent, tuddsa, l'organisation n waygar-akent? Di tazwara, tusiɣ-d l'organisation, nejmeɛ, nexdem anejmuɛ, nekkenti akk d tlawin n taddart-nneɣ. Nefreq les groupes. Les groupes yeqqimen dinna, nedda nexdem akkenni anejmuɛ à la salle de sport Nadia Belɛid, tigad ixedmen dinna la cagnotte. Les groupes nniḍen, nferq-iten, ruḥent sqerwbent ɣer yexxamen. Nettawi-d deg yexxamen. Après, tigad ur yezmiren ara ad d-ffɣent, xeddment ccɣel deg uxxam. Ta tegga-d aɣrum, ta d ifelfel, kul yiwet d acu. Kul yiwet d acu mu tezmer tɛawen-aɣ-d. Nexdem leqdic-nni, bien, lḥemdulillah, ya réussi. Les sommes i d-nejmeɛ akken i nekkenti n yidrimen, tusa-yaɣ-d tikti, ad ten-id-nawi d ddwawi. Ddwawi, les médicaments premiers, les médicaments d'urgence. Par exemple, am ddwawi n tmerɣiwt, ddwawi les maladies chroniques, neẓra belli tudrin-nni yenṭerren akken mliḥ, même kulci yeɣleq, les pharmacies ɣelqent, kulci ulac. Donc, tusa-yaɣ-d tikti-agi, niwi-tent-id, les médicaments, nelḥeq-d ar dinna la salle-nni, nferq-itent akk, nxemm-d le groupe amezwaru iruḥen ar Tizi Wezzu, nxemm-d sebɛa n ṭumubilat, chaque ṭumubil nferq-as les médicaments-nni, ama le sérum salé, akk les produits d'urgence akk, nferq-itent akk bien. Nerna diban iceṭṭiḍen, lmakla, ddeqs akken i leḥwayeǧ. Ad nebda plus de 7 jours, nekkenti nqeddec deg ccɣel-agi. Iḍ d wass, ar taggara yakk nexdem ayen i d aɣ-d-yeggran akkenni, nexdem lweɛda, niwi-tt ɣer dinna, ɣer Tizi Wezzu. Igerrez. Ad seqsiɣ, ur ẓriɣ ara, Remḍan neɣ Mass Arezqi, akked kemmini, ad ɣ-d-temsal daɣen la présence, ad tekkin tmeṭṭut di leqdic-agi, ayen akk i txeddem dagi leqdic deg Iwaquren, si 89 ar ass-a n wussan. Ma nettwali ass-agi aṭas n twaqurin i yesɛant tidukliwin, les associations, attan Fuzya d amedya. Amek i tella leqdic akked tmeṭṭut dagi? Tazwara, ad d-iniɣ, balak nemgarad ɣef tudrin tiyaḍ, deg kra n lɛeqliyat, imi nekkni nedder d yiwet n twacult. Ulac akkagi amgired neɣ maḥyaf gar-i nekki d yessetma-agi, neɣ d tyemmatin-nneɣ, neɣ ur nesɛi wara tagi. Netturebba-d belli d atmaten, d arraw n yiwen d yiwet. Ɣef wayagi, ur yelli wara umgired mxalef. Donc, en 89, par exemple, asmi tebda l'association Tizimit, tedda-d kan akka aseggas neɣ ɛamayen, mbeɛd kecment-d teqcicin tilmeẓyin, tiseddawayin ladɣa, i d-yefkan afud, i ixedmen asurif meqqren i wakken ad ɛerḍen ad ssufɣen, c'est-à-dire ad ddunt tlawin di leqdic adelsan i d amezwaru. Sin ɣur-s uɣalent tilawin, snernant leqdic-nsen, ur qqiment ara, imi d akken bɣant ad ruḥent ar tudert tatrart, la modernité, ayagi ilaq ad xedment iman-nsent, mačči d argaz ara sent-iqeddcen. Nniɣ-ak-d nekkni le principe-nneɣ, ur sɛiɣ wa i k-ikemzen, ma ur tkemmizeḍ iman-ik. Kemmini ɣef Fuzya, ad tekkin tmeṭṭut di leqdicat-agi akk, les mouvements associatifs? Tazwara tajmaɛit, ad s-nerr tajmilt i tejmaɛit-nneɣ. Chaque fois ad nadder ad nexdem lḥaǧa, tettili ɣef yidis-nneɣ. Lḥemdulillah, yessaweḍ-aɣ Rebbi alammi tilawin n taddart-nneɣ sɛant amkan i ilaqen, i ilaqen deg taddart-nsent. Mass Arezqi, ɣef temsalt-agi? Donc, ad tekki tmeṭṭut di leqdic, yal leqdic, en particulier leqdic n taddart, tettas-d lḥaǧa-nni fessuset. Mačči d taɛkumt i urgaz kan weḥd-s, donc nettedmi-tt akk d lwaḥid. Nettedmi-tt jmiɛ, tameṭṭut, akk les actions n taddart tettekki deg-s. Ama d lweɛda di taddart, ama d l'exposition, ama di kullec. Donc, yal iḥercan, tameṭṭut tɛawen-d mliḥ dagi ar ɣur-neɣ deg Waqur. Tanemmirt tameqqrant mi d-tellam yid-neɣ. Nessaram aṭas ad nemmeslay. Bɣiɣ ad d-yernu Mass Muḥend Saɛid awal. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ayen yeɛnan leqdic n l'association Tiɣri, Tdukla Tiɣri. D akken ad d-fkeɣ kan yiwen asalli, yeɛni, d aɣ-yessefraḥen. D akken le centre psychopédagogique, win di Mayu? Wagina. Yufa tifrat-ines, ncallah. Win yellan ar lycée Nasreddin? Ala, win yellan ar lǧiha n centre, win yellan ar sbiṭar ajdid di Mayu. Le centre-nni, ncallah, ma yekteb Rebbi, ur yettɛeṭṭil ara ad yeldi, balak le mois de septembre-agi, ncallah. D centre iwesɛen mliḥ, c'est un centre psychopédagogique, i nuzzel acḥal n snin-agi nekkni nettazzal fell-as, d akken ad yeldi, yezmer, la capacité d'accueil-ines yezmer ad yeddem alamma 100 warrac, retard mental n ḥaǧa-nneɣ, iḍḥa-d arrac akk n temnaḍt-agi, ncallah, ad ldint tewwura lxir, ncallah, ad d-asen ad ɣren. Une prise en charge totale, isem-is, l'internat même tella yebɛed n ḥaǧa. U ncallah ad iwefeq Rebbi, ncallah, ad yeldi septembre-agi. Axaṭer yiwwas Berbère Télévision, mmektaɣ-t-id wala nekkini, nesɛedda lexbarat. Ma ulac uɣilif. Donc, toujours amussu-agi adelsan, neɣ ayen yettnaɣen, surtout ɣef izerfan. Ɣef izerfan, soit économique, neɣ social, neɣ yedda mliḥ. Ad d-smektiɣ yiwet n tallit, tnisa d tiglin, mi nɛedda-yas-d fell-as, ayen umi qqaren aɣunzu n lakul, le boycott scolaire. Di le boycott scolaire, dagi ar ɣur-neɣ tella yiwet l'animation tajhalit, tameqqrant. Donc, yal d aserti, neɣ des conférenciers, neɣ imeqqranen, ɛeddan-d akk syagi. Yella Mḥend Ɛmaruc. Yella Mḥend, yella Ǧamal Zennati, yella aṭas i d-iɛeddan. Même di lweqt n lḥirak, c'est la même chose. Des cercles de conférences dagi, donc des débats contradictoires. Ɣef annect-agi, lḥaǧa tameqqrant akk i ɣ-yeǧǧan, mazal-aɣ nqeddec, nesɛa balak tazwart ɣef wiyaḍ, D acu-tt? Il y a un débat contradictoire. Tella la démocratie. D tagi akk i d ṣṣeḥ. Ɣas mxalafen di tmuɣliwin, ad nemxalaf di tmuɣliwin, ad nesqerdec. Ad nesqerdec, ad neffeɣ ɣer ṛṛay yeṣleḥ. Igerrez. Tanemmirt. Ma ulac tigi, ulac kullec. Atan yebɣa ad yuɣal. Tanemmirt. Bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit i wakken ad ɛezziɣ atmaten-a la famille Sɛidi. Ad sen-iḥsen Rebbi ttwab, ad sen-iɛḍem Rebbi lajer. Di lmut n yelli-tsen d weltma-tneɣ, yelli-s n ɛemmi Yeḥya, ad tt-yerḥem Rebbi, wesɛet fell-as. D tilemẓit, wa d-izen Rebbi ṣṣber i imawlan-is merra. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen umeslay, ma ulac uɣilif, d akken mi d-nenna ḥedd ur d-ixliq iman-is, ḥedd ur iḍmin iman-is. Si teswiɛt ar tayeḍ, yezmer bnadem ad yili d ameɛḍur, yezmer. D akken tikkelt-agi iɛeddan teḍra-d yiwet n twaɣit d yiwen ilemẓi n At Menṣur. Yiwen ilemẓi n At Menṣur mu qqaren Ḥeblal Ɛezdin, yella ṣṣeḥḥa yerḥa, tewwet-it trisiti, yewwi-d lḥal almi gezmen ifassen-is i sin. Seg wass-agi-na, nger tiɣri i wakken ad nbedd ar twacult-agi-na ines, yal yiwen s wayen umi yezmer ad t-nɛiwen. Aqcic-agi-na, ass-agi gezmen ifassen-is, yewwi-d lḥal ilaq ad s-ttwixdem ttawil ar berra, i wakken ad s-xedmen des prothèses. Ncallah yal yiwen ad nbedd ar twacult-agi-na, ur ten-nettaǧǧa ara weḥd-sen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Nessaram ṣṣraḥa d ṛṛeḥma i Sɛidi, nessaram daɣen i yilemẓi-agi deg At Menṣur ad d-yefk Rebbi ddwa ḥellu. Tanemmirt-nwen mi d-tellam yid-neɣ. Ad nɛeddi ihi ad d-nsel yiwet n tlemẓit, Massa Sɛidi Laetitia, ula nettat yiwet n tlemẓit la icennun, ad nẓer d acu ad ɣ-d-tawi tameddit n wass-agi. Atan ɣur-m ihi ṣṣawab a Laetitia. Atan wul-iw yessemyaḥi, aṭṭan i t-yulin afurku yuɣen ṭṭamra. Ay ussan ɣelben lesnin, ad ttraǧuɣ tisin, a taswiɛt thedder tekfa. Ay aẓru n leɣrib aḥnin, kkes fell-i lɣim, lhud iṭij ɣer lḥara. Aql-aɣ neẓra mmi-m, ḥeḍru-t-id ass-a ad d-yas. Ay azumal-ik, ay ẓru leɣrib ḥerrek. Ay azumal-ik, ay ẓru leɣrib ḥerrek. Tanemmirt tameqqrant i Massa Laetitia, i ɣ-d-icebbḥen tameddit n wass-agi. Mazal asqerdec yettkemmil dagi ɣur-neɣ, akken ad nemmeslay ɣef sport, ɣef waddal dagi deg Iwaquren. Daɣen ɣ-ttwanek tegnit akken ad nemmeslay daɣen i iɛeggalen n tɣiwant, ula d nitni d acu i xedmen, ad nesteqsi tameddit n wass-agi. Yid-neɣ Mass Ɛekkuc Busad, ula d keččini daɣen atan usawaḍ. Azul fell-ak a Mass, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ s lferḥ ameqqran nekkini mi d-mɛa yid-k, tesselmdeḍ-iyi daɣen, azul fell-ak. Azul fell-awen. Ruḥ, ruḥ. Lɛeslama-nwen ula kenwi. Tanemmirt tameqqrant, ma nemmeslay ass-agi ɣef waddal, d acu i txeddmeḍ, isem-is waddal i txeddmeḍ keččini? Aikido. Sefhem-aɣ-t-id i wigad. Bon, l'aïkido, c'est un art martial japonais. Japon, donc, ikcem-d ar dagi, ar Mayu. Ikcem-d ar dagi, ar Mayu, en 2000. Ça fait longtemps, yeɛni. Ikcem-it-id, c'est-à-dire, yiwen yettɛic di Fransa, Bucriṭ. Bucriṭ Mḥemmed i s-qqaren. Donc, yuɣal asmi d-yuɣal ar dagi, yeldi dagi une section di Mayu. Donc, quelle année dagi? 2000. 2000. D acu yexdem quelques, bon, 2 ans à peu près, 2 ans, parce que mbeɛd yuɣal, c'est-à-dire, yuɣal ar Fransa. Donc, nekkni imir-nni di lweqt-nni nxeddem yid-s, werɛad ndéveloppé akkagi. Di la région-agi, tezmer ad d-nini ulac le style-agi d-yekcim ara akk din. Donc, chaque fois ttilin des coupures akkagi, neḥbes, neqqim akkagi une année, 2 ans, mbeɛd ad d-yas wayeḍ, ccix nniḍen, ainsi de suite. Dernièrement, donc, nuɣal nesdéveloppé cwiya cwiya kan, nɛeṭṭel yeɛni. Mais tura, nessaweḍ, parce que nesɛa les gradés, nesɛa l'entraîneur, donc, tura yerna ass-agi, dagi di l'Étoile. Donc, win yebɣan ad yexdem, ad d-yas ar da. Ameslay mbeɛd fell-as. Yid-neɣ daɣen Mass Mirabeṭ Maǧid, azul fell-ak. Azul, lɛeslama-nwen. Mmeslay-aɣ-d ɣef waddal-inek, yeɛni keččini, ɣef wacu txeddmem? Nekkni, la pétanque, nesɛa un club sportif. Les boules. Voilà, la pétanque, les boules, neɣ tukurin n wuzzal, neɣ amek i as-nsemmi s teqbaylit. Tesma d yiwen waddal, à la fois, c'est un sport de loisir et de compétition. Necfa-d akken d-necfa nekkni, si zik, nettwali, surtout lecyux, les anciens, yellan dagi, leɛben akkagi. Après, nesɛa, akken teẓram, yiwen le club qqaren-as Olympique Rafour. Olympique Rafour-agi, 2017, on a intégré une section de club-agi. Donc, nekcem-d les athlètes, nejmeɛ-d les athlètes, wigad yellan amateurs et tout. Nengagé, nexdem, niwi-d les licences, nuɣal nekcem cwiya le professionnalisme. Nettkagulat. Di la section-nni, nufa-d kra n wuguren i kullec. Nwala belli bac ad nesɛu cwiṭ n tedrimt, amek ara nili, nesɛu cwiya l'autonomie, nekrey-d à côté un club. Donc, nekrey-d le club-agi, nsemma-yas Pétanque Rafour. Donc, club sportif Pétanque Rafour. Nekrey-t-id récemment, ça fait 2022-agi. Aql-aɣ nettekki, nettruḥu un peu partout en Algérie, nettqualifié, nqualifié ar Bufarik, nqualifié, nruḥ nlɛeb di Seṭṭif, di Blida, di Mdiya, un peu partout. C'est un sport, yesɛa plusieurs disciplines ar daxel. Tesɛiḍ l'individuel, tesɛiḍ doublette, tesɛiḍ triplette, tesɛiḍ d'autres compétitions comme le tir de précision, tesɛiḍ le pointage, c'est des ateliers de pointage et de tir. Après, c'est un sport à la fois, yettman nejmeɛ-d les jeunes-nneɣ, jeunes n taddart-nneɣ, ttruḥun ara les fléaux sociaux-agi, la drogue et tout. Et en plus, c'est un sport, ad d-trebḥeḍ irgazen, akken qqaren, akken d timussniwin akk, ad temlileḍ d wiyaḍ, twaliḍ les cultures nniḍen, ad twaliḍ. Ad nesqerdec mbeɛd. Ncallah. Nezmer ad nemmeslay akked Docteur Yidir Yidir, keččini f usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, neɣ tarbaɛt Lmuludya, meslayeɣ-d ɣef leqdic-ik, azul fell-ak, nefreḥ ass-agi mi d-telliḍ yid-neɣ dagi. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ansuf yes-wen, donc nekkini ɣas mačči dagi ttɛiceɣ, mačči dagi ttidireɣ, di Lezzayer i lliɣ. Donc, d aselmad di l'École supérieure des sports d'Alger, Dali Brahim. Donc nekkini ilindi yella-d leqdic ameqqran akkenni, ad nerr tajmilt i tejmaɛit, ad nerr tajmilt i tejmaɛit i d-yeswejden leqdic deg ilindi, 6 mai, anda sawlen-iyi-d, xedmeɣ une conférence f le sport en général. Meɛna nekkini, bon, bɣiɣ ad, sxedm micro. Bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen wawal kan f judo, meɛna ilaq ad d-nini belli keččini telliḍ d asleɣmay n terbaɛt, l'équipe nationale, akked telliḍ ɛni Mouloudia, en plus ɛni professeur di l'école, l'ISTS. ISTS. Di l'ISTS. Donc, bɣiɣ ad, awfen yella dagi Ɛimad Ɛekkuc. Netta i yellan la section-agi de judo dagi. Ilaq ad s-nerr tajmilt. Xaṭer sport n judo, c'est un sport très éducatif. Yelha mliḥ i ttrebga imecṭaḥ. Awfen ad ilint, enfin, lɛibad, arrac imecṭaḥ irkelli, wala tilemẓiyin timecṭaḥ, yeɛni, awfen sport-agi ad yili s waṭas dagi taddart-agi. Xaṭer seg-s, même temps ttrebga, en même temps yezmer ad yefk les champions. Mbeɛd ma tebɣam ad nkemmel awal. Tanemmirt, ad d-nuɣal ɣur-k. Yid-neɣ Mass Zekri Ḥamid, netta keččini tɛeddaḍ d aselway n tɣiwant di Mayu. Azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ akka ad nemmeslay yid-k tameddit n wass-agi. Azul fell-awen di tazwara, lɛeslama n BRTV ar taggara taddart n Ɣfur. Di tameddit wass akken nseqsi ɣef gar tɣiwant akk d leqdic adelsan, bac akken nseqsi tameddit n wass-agi. Yid-neɣ daɣen Mass Ɛeqqal Crif, azul fell-ak. Keččini tɛeddaḍ d aɛeggal n useqqamu aɣelnaw, aseqqamu n tɣiwant, azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant mi d-temmeslayeḍ yid-neɣ tameddit n wass-a. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen dagi ɣur-neɣ. Daɣen yid-neɣ dagi Mass Kcadi Rabiɛ, yella dagi, ur d-yemmeslay ara, azul fell-ak, Kcadi. Azul fell-ak, ssinna ɣer dagi. Daɣen ad d-nesmekti Ǧemɛa Zineb, Tumi Kamal, ula d nni sawlen-asen. Ihi, di sin yid-wen, kunwi tɛeddam d iɛeggalen, nesla-d i waṭas, nesla-d i umeslay anda tajmaɛt n taddart Iwaquren, amek i qeddcen, amek i d-yella leqdic-agi gar tidukliwin dagi akked tɣiwant, akken ad yili leqdic igerrzen azedgan yecban wagi, zeddigen. Leqdic i yellan, nekkni mi d-nuɣal déjà avec une mentalité qui était différente parce que ma tebɣiḍ la génération avec l'ouverture politique, c'était, on est passé de la gestion des personnes âgées des collectivités locales à la gestion de la jeunesse. Donc, mi nuɣal nekkni meẓẓiyit d ilmeẓyen, nefhem les problèmes ilmeẓyen, on a toujours été avec la jeunesse. Nexdem ayen umi nezmer bac akken ad nɛiwen la jeunesse. Combien même les moyens imaren, la période-nni, c'était un peu difficile, les communes sɛant ara les moyens, mais on était toujours à côté des jeunes, on votait des subventions. Combien même ur sɛint ara une somme importante, mais nettɛawan-iten à chaque fois qu'on pouvait. Voilà, c'était dans la sens. Mass Ḥamid, Mass Zekri. Bon, di tazwara, asmi nuli ar tɣiwant, deg yiwet n teswiɛt, ma tecfam, des élections i meqqaren les partielles. Donc, mi nruḥ, amek i tella la Kabylie di teswiɛt-nni? D'abord, ulac l'autorité akk di tmurt-agi. Yella yewɛer-aɣ lḥal i wakken ad tt-nebdu. Nekkni tili i nuli ar lbaladiya s yilmeẓyen. S yilmeẓyen i nuli. Beaucoup plus s yilmeẓyen. Axeddim-nneɣ, bien sûr, mi lliɣ nekk di lbaladiya, xedmeɣ akked tejmuɛa. Mi ara tiliḍ d lmir, mačči yiwet n taddart kan i tesɛiḍ. Mačči yiwet l'association i tesɛiḍ, mačči yiwet l'équipe i tesɛiḍ. Ṭṭaqa n tuddar sɛant, am nekkni di Mayu, imi di teswiɛt-nni nesɛa waḥed rebɛa neɣ xemsa les clubs. Les moyens akken i d-yenna Crif, lbaladiya ur sɛint ara aṭas, quoique nekkni balak nesɛa zzher cwiṭ, nesɛa akter n wiyaḍ, mais nsiya, njiri ɛla ḥsab le nombre d'athlètes i tesɛa l'association. Nettɛawan-iten di teswiɛt-nni s wayen i nesɛa deg yidrimen. Nettɛawan beaucoup plus di les infrastructures. Ma udreɣ-d Rafur, di teswiɛt i yelliɣ nekk, i tettwabna la salle i yellan tura, la salle omnisport. Di teswiɛt-nni daɣen, on a essayé le terrain i yellan tura, imir neqqar-as aire de jeu, nesya, nseggem-itt akka cwiṭaḥ. En même temps, nesɛa les associations culturelles, tella tzimit, nɛawen-itt-id ama sɣur-neɣ si lbaladiya, u nuzzel fell-as ar tɣiwant, isem-is, nuzzel fell-as s aseqqamu n lwilaya, daɣen bac ɛawen-tt-id cwiṭaḥ. U nekkini di teswiɛt-nni, akked watmaten-iw irkul yellan yid-i, llan nxeddem tejmuɛa, aṭas n lmacakil, alukan mačči d iɛeggalen n tejmuɛa i d-yegren, ur nezmir ara ad nefru. Aṭas n lmacakil da, alukan mačči d ilmeẓyen-nni, les associations, même les clubs-nni n lfutbal neɣ n sport, alukan ur d-giren ara nitni, ur ɣ-fhimen ara, ur nezmir ara ad nefru. Bɣiɣ ad ken-seqsiɣ di sin yid-wen, ma yella ad d-terrem i useqsi ɣef temsalt-agi n wexxam-agi deg ilmeẓyen wagi Meɛtub Lwennas, akka i d axxam deg ilmeẓyen, Meɛtub Lwennas, amek ara ass-a n wussan ur tefra ara temsalt-is ɣef wayen d-icudden l'agrément? Bon, sliɣ-d seg dinna, yella win d-yeḥkan déjà taqsiṭ-is amek, c'est vrai que mi kecmeɣ ɣer lbaladiya ufiɣ déjà tettwaɛelleq tplakt-agi n yisem n Meɛtub Lwennas. Lakin bɣiɣ ad ẓren imdanen belli nekkni imiren, ɣas ar tura ulac lkaci, mi nekkni imiren, les correspondances officielles i xeddmeɣ nekk par rapport ɣer centre culturel, nsemma-yas Meɛtub Lwennas, bɣun neɣ agin. Nekkni nimpozi-t, ma tebɣa ad d-nini, nimpozi-t, nsemma-yas Meɛtub Lwennas. Akken i nimpozi daɣen-nni ssinima n Mayu, nimpozi-t, nsemma-yas Bukrif Ṣaleḥ. La même chose, netta, ula nekk ɣliɣ di teqsiṭ-agi. C'est les détenus de 80, seg imeḥbas n 80 Bukrif Ṣaleḥ. Exactement, ad t-yerḥem Rebbi, ɛla kulli ḥal. Ula d netta, mi nefka isem-agi i ssinima n Mayu, nsemma-t ɣef yisem-is, la délibération tettwaxdem, truḥ, mais ur ɣ-tt-id-qbilen ara. Cukkeɣ ar tura mazal ur tettwaqbel ara. Wagi yakk yuɣal ar tuzzliwin, ma yella llan yergazen ay azzlen, axaṭer ma ur tuzzileḍ ara ur tettawiḍ ara. Mass Ɛeqqal, ɣef temsalt-agi? Tamsalt-agi n Bukrif akked temsalt n Meɛtub Lwennas. Nekkini ma bɣiɣ ad k-d-iniɣ, lawan i yelliɣ, les premières élections, les années 90, 91, il y avait pas ce, parce que la salle déjà n'était pas, ur telli wara. Tagi 2000. Acu, un détail kan i bɣiɣ ad d-iniɣ par rapport à la création de la salle-agi. Asmi lliɣ nekkini dinna, nexdem une fiche technique qu'on a proposé, le centre culturel, anga tella tura la poste. Nexdem-itt, nceggeɛ-itt ɣer la wilaya, comme faute de moyens financiers, imaren l'Algérie dépendait du FMI, il y avait des problèmes, lweqt-nni, ulac iṣurdiyen. Ugin ad qeblen la salle centre culturel. Umbeɛd, nnan-d ma tebɣam ad txedmem un bureau de poste, on va vous accorder un bureau de poste, ad txedmem deg umkan-agi. Alors, nekkini, pour ne pas perdre le bureau de poste, nnan-d ad nexdem le bureau de poste, umbeɛd, la prochaine fois, vous allez avoir accès à centre culturel. Ad d-uɣaleɣ, docteur Yidir Yidir, ma tewwiḍ-d awal, tfeḍreḍ-d Ɛimad Akliuc, nessaram yiwwas ad nemmeslay yid-s, netta iqeccen ɣef ljidu, akked daɣen rugby. Nwala llant-d tikkelt-agi les tournois dagi rugby, aṭas i d-yusan tlawin, aṭas i d-yusan deg ilmeẓyen. D ajdid amaynut ɣer dagi, nwala yuzzel wawal aṭas fell-as. Déjà rugby di Lezzayer akk ixuṣ. I dagi, yella fell-as. Dagi di Rafur, déjà, c'est un honneur déjà, c'est une première. Déjà, ma yessaweḍ sport-agi, yexdem-d une équipe solide, une équipe. Même tilawin xedment rugby, même tilawin ttekkint-d, donc d ayen yelhan, d ayen yelhan mliḥ. Surtout sport-agi, c'est quand même, ɣas ma akken yexcen cwiṭaḥ, lameɛna aṭas n lfaɛa i yesɛa. C'est un sport collectif d ṣṣeḥ, meɛna yesɛa, tekki deg-s la force, tekki deg-s la condition physique, d ayen yelhan. Dɣa d awal f les associations, les randonneurs. Les randonneurs, hiking therapy, akk les randonneurs Iwaquren. Daɣen, ça fait aussi partie du sport santé. Xaṭer la randonnée, c'est du sport. Ma d tasi idurar, ma d tikli, meɛna, mačči, bien sûr, mačči ilaq ara tili tikli anarchique, ilaq en même temps tili organisée, dans un cadre organisé. Yerna akken ad sseḥbibren f la nature, akken ur ttilint ara les ordures, ur ttilint ara, sɛant un rôle daɣen, un rôle deg wannect-agi. Voilà d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad d-ɣur-k, a Mass Ɛekkuc Bussaɛd, ass-agi ilmeẓyen ttruḥun-d akken ad xedmen addal-agi-inek? Bon, ça, ddeqs i yellan. Bon, tura gar engagé 100%, wayeḍ yettili tout le temps, wayeḍ yella deg ulac-it. Mais nesɛa des athlètes. Nesɛa les grades akken i d-nniɣ. Bon, xuṣṣen warrac, mazal ur nebdi ara de la section n warrac imecṭaḥ. Mais imeqqranen llan. D acu n lexṣaṣ-agi, d acu n tiɣri-nwen, acu twalaḍ keččini ixuṣṣ, ilaq ad yili? Deg wacu? Di sport-agi, bac kan ad ilint ttawilat, les moyens, ulac, neɣ? Bon, ben, c'est pas question de les moyens, hein. Les moyens, bon, nesɛa juste la salle de sport, tura yellan dagi di l'Étoile. Zemreɣ ad d-iniɣ txuṣṣ aṭas la salle elle-même. Parce que yella utapi yella, mais c'est un risque daɣen, même i warrac. Arrac imecṭaḥ surtout. Di ccetwa, les carreaux, isem-is, lǧaǧ akk yerreẓ, ṭṭiqan ldin tout le temps. Donc, arrac, aqcic ad yels akimono, mbeɛd ad t-yekkes, ad ibeddel iceṭṭiḍen-nni, c'est un risque i waḍu. Donc, wagi akk, c'est-à-dire, ça risque ad helken warrac. Surtout di ccetwa. Donc, xuṣṣen les moyens-agi, les sanitaires cwiya lhint ara. Donc, aṭas i ixuṣṣen. Tezdeg txuṣṣ daɣen. Chaque fois nhedder-asen i usawen, bṣaḥ walu. Toujours ula ḥedd, ur sellen ara. Tanemmirt tameqqrant. Mass Mirabeṭ, tiɣri-nnek? Nekkni tura akkagi nessaram ad aɣ-d-fken les moyens, parce que nesɛa le terrain-agi d-yehder akkagi tura, c'est une partie tɛeddan-d fell-as les fils-nni électriques et tout, donc un terrain non exploité. Nessaram, puisque yeqqim akkenni, ad yeqqim i la pétanque-agi, kullec. D'ailleurs, l'année passée, à l'ouverture de la saison, tikkelt iɛeddan, l'année passée, dagi, niwi-tt-id, nexdem-itt dagi. Igerrez. Donc, nekcem direct d ijdiden, u en même temps nekcem akken ilaq. Ar tqacuct. Nessuli, nesɛa un membre, l'ex-président, nessuli-t di la ligue. Nekker-iyi-d le club, un nouveau club. Nessaram ad ɣ-d-ɛejlen akkagi ma yella kra ndumandi, comme les parcelles de terrain-agi, xaṭer les terrains i nexdem nekkni, nexdem-iten avec nos propres moyens. Donc, ninvesti si lweqt-nneɣ, si yidrimen-nneɣ, llan iɛerḍiyen i d-igren afus n tallelt, fkan-aɣ-d les moyens, que ce soit ikumya yesɛan, neɣ les cases, neɣ niveler la parcelle-nni. Neḍmeɛ ad nexdem, par exemple, les sections n warrac imecṭaḥ, ad ten-id-tawiḍ si l'école, on va sélectionner, ad nekriyi des membres, ad ilin même à l'équipe nationale. Pourquoi pas ne pas avoir plus tard des jumelages avec les clubs nniḍen yellan di Fransa, parce que c'est un sport d'origine français, créé-d Fransa. Ur ntettu ara daɣen, d'après les statistiques i nesɛa, en 2010, 14 000 licenciés i yellan di la discipline-agi. Ma nerna-d wigad, les amateurs et tout, ça va être dans 1,5 million qui pratiquent le sport-agi. Donc, tigi les statistiques n 2010. L'Algérie, sur le plan sport-agi, classée septième. Septième au niveau international, le nombre d'effectifs qui pratiquent le sport de la pétanque. Professeur Fadna, neɣ d acu tiɣri-nnek ass-agi i les jeunes dagi, acu asen-d-ternuḍ? Ata ufen, acu asen-tiniḍ akk i ilmeẓyen, i Iwaquren merra? Ufen ad nɛawed di rafur. Ufen ad nɛawed di rafur la section surtout athlétisme. L'athlétisme, gymnastique, c'est des sports de base, wagi, ufen ad lansin dagi, parce que aṭas i d-ttawin, teẓra aṭas les disciplines, l'athlétisme, c'est plusieurs disciplines. Yerna ur teḥwaǧ ara aṭas les moyens. La discipline, la spécialité, ufen ad tt-lansin. Wagi d tiɣri principale, yeɛni. Ad nesmekti ɣef labeɛni tarbaɛt n ddabex uḍar Ticiret Olympique Rafur. Ur ẓriɣ acu ad d-ternum, tiɣri-nwen, neɣ awal-nwen n taggara, Mass Zekri Ḥamid? Justement, am l'Olympique de Rafur, tura ma tmuqleḍ le terrain-agi sɛa akka, ma yella ur yumulugi wara. Nekkni nessawal ilaq ad yili homologué, au moins leɛbent les petites catégories dinna. Netta tura lukan llan ṣḥab lbalu-agi, nekk ssnen akk ccɣel-agi ad d-hedren akter. Mais quand même, neẓra kan akka cwiya, ẓriɣ belli nekk ttɛeddiɣ ɣer dinna ɣur-sen souvent. Ẓriɣ belli ar tura axeddim i sen-xedmen dinna ixuṣ, ixuṣ cwiya, ixuṣ mliḥ. Yusa-d lwali, yusa-d lmir, usan-d irkelli, mais ayen i xedmen toujours ixuṣ. Toujours ixuṣ, déjà atan yeɛya. Ẓriɣ nekkini ilmeẓyen-agi ssuturen irkelli wafen Rebbi ad yettwawenneɛ cwiya, i wakken ad zemren ad recevoir au moins les petites catégories, ad recevoir dinna, ur ttmeḥḥinent ara. Ɣas akkenni, nekkni aql-aɣ on fait partie de la commune de Mcedala, le stade de Mayu, nettekki deg-s-nneɣ, le stade Ṭaleb Ɛacur. Donc, le stade-nneɣ ula d winna, d'ailleurs, di la période yelliɣ dinna di lbaladiya, i yettwaxdem, yettwaseggem akken ilaq lḥal, le stade meqqren, yezmer ad yawi aṭas n yemdanen. Tis snat, wafen ilmeẓyen-agi daɣen ad ttheggin lekwaɣeḍ-nsen akken ilaq lḥal, ad azzlen daɣen, ad d-rnun, ad d-awin les subventions, ad d-awin lḥeqq-nsen, wafen, parce que yettili lmeḥyaf daymen di la DJS, à chaque fois, wigad ur nettazzal ara, ur ttawin ara. Wigad ur nettazzal, ur ttawin ara. U sni leɛben, ẓriɣ belli bdan démarrer mal, mais tura sni classin très bien, ula rebḥen les matchs-nsen, wa sni, d'ailleurs, on profite de l'occasion, يعطيكم الصحة. Tanemmirt tameqqrant mi d-tellam yid-neɣ, Mass Ɛeqqa, awal n taggara, tanemmirt tameqqrant mi d-tellam yid-neɣ. Ma tsemḥeḍ-iyi, ad uɣaleɣ yiwen n point, sliɣ-as seg-llina, un petit détail. Par rapport à asmi nnejmaɛen tudrin n Leqbayel, jemɛen Saḥariǧ, ils ont interdit, Axaṭer Iterkiyen imir-nni, axaṭer wigad Iterkiyen bɣan ad aɣen. C'est un détail. Iterkiyen bɣan ad aɣen, ad nasben, ma nasben tiqba ad awin akal s tlawin. Voilà. Mbeɛd, oui. Axaṭer Iterkiyen ur zmiren ad kecmen la Kabylie. Bla zzwaǧ, ad awin akal. Ad nasben Leqbayel bac akken ad uɣalen ad kecmen. Leqbayel ḥebsen. C'est-à-dire, ayen i xedmen Leqbayel, mačči bac kan ad ḥeqren tilawin. Il y avait un objectif, ur yettruḥ ara wakal. Ur yettruḥ ara tmurt, ur yettruḥ ara wakal. Tanemmirt-nwen tameqqrant. C'est un point important. Ur nezmir ad nerzu ɣer da. Iruḥ, Mazal ad kemmleɣ ad uɣaleɣ la jeunesse. Ma nekkini ulac-iyi un certain temps, ulac-iyi tura, voilà, j'ai remarqué certaines choses tura dagi au niveau de n taddart neɣ la commune en général. J'ai vu que, bon, sur le plan sport, il y a des disciplines, arrac xeddmen, aṭas i d-ibanen, les jeunes, les compétitions sportives, mais walaɣ ayen yeɛnan idles, ad twaliɣ ayen yeɛnan idles, il est mis en veilleuse. Yeɛni, la culture, il est mise en veilleuse. Nekk cfiɣ asmi tella tzimit, il y avait l'animation, arrac qeddcen, xeddmen amezgun, xeddmen les activités sportives. Tura ttwaliɣ le terrain est vide. Mada biya daɣen yelha-yasen i yilmeẓyen ad d-uɣalen s annect-agi, xaṭer ma yella ur xeddmen ara, ur zmiren ad ḍelben i ddula lḥaǧa ma yella nitni ur d-swejden ara kra. Ddula, il faut lui imposer par le travail. Ma yella uɣalen xedmen les sections, umezgun, le théâtre, xedmen le chant, xedmen les ateliers f la recherche, f imeslayen n tmaziɣt. Ass-agi, ad testeqsiḍ aqcic amecṭuḥ, ad s-tiniḍ, ad tawiḍ s Iwaquren, ad s-tiniḍ isem-is ttejra-agi, ur tt-yessin ara. Ma nkemmel akka, au bout de certain temps, ad truḥ taqbaylit, ad truḥ. Donc, les jeunes tura, il est temps ad xedmen les ateliers, ad ruḥen ad xedmen la faune et la flore, voilà, l'activité importante. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Ur nezmir ad nerzu ɣer dagi mebla ma ur nesli ara i Mass Budiya Ḥsen. Afus i Budiya Ḥsen. Tanemmirt tameqqrant. ccwal ur nezhu ur neɣfil, ɛeddan leqrun rẓagit, nezga di ṭṭerf am ugujil, s nehder tafenṭazit, tidet ad yid-s nemlil, tafat teḍwi taṣebḥit, aggur ifeǧǧeǧ yecɛel, tafat fell-aneɣ tecɛel. Abrid n tlelli yenǧer, di tmurt ad nekkes lbaṭel. Ma nemlal akk s leḥrar, afus deg ufus ad neddukel. Tamaziɣt ad tt-nɣer, afus deg ufus ad neddukel. Tamaziɣt ad tt-nɣer, tamaziɣt ad tt-nɣer. Ayen yakk i ssarameɣ, ɣer lebɣi-k d-yewweḍ ay ul, lbaṭel ɣas yesgugem-aɣ, d lweqt i s-yefkan ṭṭul. Ma d tura la ttmuquleɣ, mi tettwaɣra tilakul, ttxil-k a Rebbi yesra, beɛdeɣ si lḥukm ametɣul, tafat fell-aneɣ tecɛel, abrid n tlelli yenǧer, di tmurt ad nekkes lbaṭel. Ma nemlal akk s leḥrar, afus deg ufus ad neddukel. Tamaziɣt ad tt-nɣer, afus deg ufus ad neddukel. Tamaziɣt ad tt-nɣer, tamaziɣt ad tt-nɣer. Ɣer leǧnas yiweḍ lexbar, di ddunit ur neẓri, tuɣ-d lberr idurar, s nnur-is i d-teflali, wissen ma ferḥen meqqar, wigad i s-yerran tili, tamaziɣt mi la tt-neqqar, am umɣar am ilemẓi, tafat fell-aneɣ tecɛel, abrid n tlelli yenǧer, di tmurt ad nekkes lbaṭel. Ma nemlal akk s leḥrar, afus deg ufus ad neddukel. Tamaziɣt ad tt-nɣer, afus deg ufus ad neddukel. Tamaziɣt ad tt-nɣer, tamaziɣt ad tt-nɣer, tamaziɣt ad tt-nɣer. Tanemmirt, Mass Boudia Ḥsen, mazal-aɣ dagi deg Iwaquren akken ad nesqerdec aṭas n temsal, d ur nezmir ara ad nettu ad nerr tajmilt, yeɛni Mass Uccen Ḥamid, ula d netta d anaẓur ameqqran, yettili di Kanada, am yal tikkelt nettwali-t yettawi tagi l'internet, yessefraḥ akk wigad i izedɣen, arraw n tmurt i izedɣen di lɣerba. Yid-neɣ tura Massa Neǧma Saɛidi Gemmati, azul fell-am, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ akken ad nemmeslay yid-m. Kemmini daɣen tesɛa tidukla tadelsant deg uxxam n yilmeẓyen Meɛtub Lwennas. Azul fell-am. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. Ncallah ad nesɛeddi tasaɛet igerrzen yid-wen. Tanemmirt. Yid-neɣ daɣen Nna Wnisa, azul fell-am. Ṭṭef asawaḍ a Nna Wnisa. Azul fell-am a Nna Wnisa. Azul fell-ak. D keččin, lɛeslama-k, merḥba yes-k ar tmurt-nneɣ. La nefreḥ yes-k. Wala nekk ferḥeɣ mi kem-id-mlileɣ ass-agi. Tanemmirt tameqqrant. D ṣṣeḥ, acḥal aya ur nemẓir. Nemẓer acḥal aya. Ttaǧǧant-iyi akk tlawin-agi tixeddaɛin. Xaṭer ttasment seg-i kan, ttaǧǧant-iyi. Imi nemẓer ass-nni kim deg Iwaquren, deg udrar. Nehḍer ɣef tegrawla, nekfa-d akk ul-nneɣ. Anta, présenter tin i yellan ɣur-m, anta tin i yellan ɣur-m, isem-is? Tagi. Nna Ɛica. Ur tessineḍ ara. Am tprésenter Nna Ɛica, tin isem-is Nna Ɛica. Nekk nettdukul kan. Amek i tettṣuḍ? Meɛna texdeɛ-iyi tura, dayen. Teǧǧa-yi. Ɛeslama Nna Ɛica, azul fell-am. Azul fell-ak, ɛeslama-k ar taddart Iwaqquren. Tanemmirt tameqqrant. Yid-neɣ daɣen Mass Mḥend Messus, Menṣur. Azul fell-ak a Mensus. Yella Mensus, yella Menṣur, yaxi. Snat twacult. Yiwet twacult. Yiwet twacult, ma d Fransa. Mass Mḥend, azul fell-ak. Nezmer ad d-nini Mḥend At Umenṣur. Mḥend At Umenṣur. Voilà. Donc, azul fell-ak, azul fell-awen, ɛeslama-nwen, télévision BRTV, ar taddart-nneɣ Iɣzer Iwaqquren. Aya. Mass Ɛli Wat, azul fell-ak. Azul, lɛeslama-nwen. Tanemmirt tameqqrant mi tqeɛɛed meslay yid-k tameddit n wass-agi. Lɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ, mreḥba yes-wen, aql-aɣ nefreḥ yes-wen. Kečč tettwassneḍ s isefra? Dagi di taddart Iwaqquren. Tettwassneḍ s isefra? Ma ɛendek ismawen? Waqila. Waqila. Aya, ad nebdu s usefru. Ad nebdu timlilit-agi nekkni yid-k s usefru. S usefru. D acu i ɣ-d-theggaḍ s usefru, ma yella ɣef Iwaqquren neɣ ɣef wayen twalaḍ keččini? Asefru am akken kra d-hedren akka yakk imeddukal-agi-nneɣ. Sqerb kan amikru. Taddart Iwaqquren. Xedmeɣ yiwen, xedmeɣ-as, nniɣ-as: "Ay itbir ferfer sellem ɣef taddart n Yiger Uɣeẓran, sellem-iyi ɣef Iwaqquren d zzuɛama akken llan. Taddart fell-am ttɣenniɣ, acḥal tesɛeddaḍ lḥif i yexdem deg-m urumi, d yemkan yeǧǧa-d later-is, ihudd merra ixxamen, yesserɣ ula d ssquf-is. Ad cehden merra idurar widak yellan nnig-m. Cehd-d ay ica ɣezfan d weḥnay i d-yegrarben, d acu-t wass-n gar wussan, times tenteɛ deg yexxamen, ddexxan yuɣli-d d aɣemɣam, igenni ibeddel-as wudem. Ɛedda ar taddart n Lejdid, sellem-iyi ɣef aytma. Si Lmulud a mmi-s n Lǧid, isem-ik di ttarix yura, sellem-iyi ɣef wid yemmuten, 40 yeɣlin di tala, sellem-iyi arkul fell-asen, imjuhad akk n tura." Txedmeḍ-d akk taḥawact, tanemmirt tameqqrant. Taḥawact, Nna Ɛica, yeɛǧeb-am? I kemm a Nna Wnisa, tessefruyeḍ neɣ ala? Kemm tessefruyeḍ neɣ ala, Nna Wnisa? Ak ǧeɛleɣ ad d-iniɣ kan ɣef taddart Iwaqquren amek tella. I usefru ulac? Ha? Ulac asefru? Isefra-iw tura ɛeddan. Ad nuɣal ɣur-m Mass Neǧma Saɛid, mmeslayeɣ-d ɣef leqdic-inem n tidukkla deg uxxam n yilemẓi, melmi i tt-id-teslulem tazwara? Isem-is Iliz, isem-is? L'association isem-is Iliz. D acu qbel meɛna-s Iliz? Iliz, nezmer ad d-nini d taftilt neɣ d tafat tazegzawt n tmest. I melmi i tt-id-teslulem? L'association, melmi kan i d-teffeɣ. Melmi kan i ɣ-d-fkan l'agrément, ça fait le 21 octobre 2022. Aseggas-agi. Aseggas-agi. D acu d leqdic-nwen? Leqdic-nneɣ d ayen yeɛnan la culture. D acu? Ma d théâtre, ma d la musique, ma ayen yeɛnan akk la jeunesse en général, ayen yeɛnan la culture en général. Efk-aɣ-d imedyaten. Imedyaten, nniɣ-d l'association d tajdidt, ur nesɛi wara les activités, d'ailleurs, nexdem yiwet l'activité di yennayer, nfiti yennayer agi iɛeddan, di le centre culturel Maɛtub Lwennas, bien sûr. C'est la première activité. Avant ad d-tili l'association, nella déjà le groupe n théâtre. Le groupe n théâtre d anezgum i nxeddem. Nexdem aṭas n tceqqufin unezgum. D'ailleurs, ma nezmer ad nsiti ticeqqufin i nexdem. Nexdem anekcum n Fransa ɣer tmurt n Lezzayer. Si nexdem ɣef lwaldin, nexdem ɣef, amek, rant-id ɣreɣ bac akken. Iruḥ aqlaḍ-ik. Nniɣ-d anekcum n Fransa ɣer tmurt-nneɣ. Nexdem tayeḍ-nni, niwi premier prix di festival di la wilaya n Lbwira, niwi deg-s premier prix, nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar-is d abrid. Tis tlata nxemmi-tt ɣef lwaldin, nxemmi-tt-id di festival n Tqerbust, asmi xedmen l'hommage i Yeḥyawi Ɛida. Nexdem tayeḍnin ɣef tmurt-nneɣ. Nexdem tilelli, toujours ɣef tmurt. Nexdem la pièce nniḍen, tazmert n wemdan. Nxeddem-itt di la journée mondiale sans tabac. Nexdem tayeḍ-nni ɣef ḥerraga di le 20 avril, asmi i texdem Tmaziɣt Musawi. Ɛerḍeɣ ad nxemmem dinna ɣur-s. Nexdem tayeḍ-nni n aseḥbiber ɣef ugama. Asmi sawlen-aɣ-d les randonneurs Iwaquren, dɣa nxemmem-asen-tt-id dinna. Nexdem taneggarut i nexdem, nxemmem-itt amennuɣ n umdan gar-as d yiman-is. Le côté psychologique et tout. D tayi d taneggarut i nexdem, d'ailleurs, tuli-d tikkelt di lycée, tikkelt-agi iɛeddan. Tanemmirt a Meqqran. Wanna Wnisa, ay yettnaɣ umdan d yiman-is? Anɛam. Ay yettnaɣ umdan d yiman-is? Yettnaɣ umdan d yiman-is. Qerba amikru. Ha? Ad tent-iferru mayna neɣ ad tent-iferru? Ad tent-iferru Rebbi umɛan amdan-is. Ha? Yuzen medden leḍyur, yuzen-aɣ nekk d taninna. Aɣ-iyi abrid lɛinṣer. Aɣ-iyi abrid lɛinṣer, mṣulaḥ d asawen. Anta tneǧma wehlal, din i llan imuḍinen. Yessufeɣ-iten-id Ɛmiruc, ar yiṭij ad ssumcen. La yettweṣṣi di lɛesker-is, win d-ǧǧiɣ d Iwaquren. Dagi i nerwa aɣrum, i nekkes akk isebbaḍen. Ma nedder-asen-d nerttar, ma nemmut, Allah yerḥem. Dqanna ur nessin ara txedm asefru. Allah, Allah. Nexdem nekkni d imezwura. Ini-as Nna Wnisa tutira. Mi s-tenniḍ, ma tettakem, ttlusun din lɛesker. Dinna i yettxiḍi mirqis, ikustimen i yimjuhad, i yettxiḍi les galons i yimeqqranen irkulli, sin i tteqqen les galons. Imeqqranen din i ttlusun ikustimen. Mirqis. Ɛam 54, 55, 56, armi 57 i d-nerɣa. Imi nekk sɛiɣ 17 n sna di leɛmer-iw. Nexdem mliḥ, mliḥ. Taddart-nneɣ nexdem mliḥ. Nessared idammen, niwi imjuhad-nneɣ, ula armi d asmi d-nerɣa. Iwin-aɣ-d ar taddart ljdid. Asmi d-nerɣa, neṭṭakin deg uẓru n tɣeṭṭen. Kumaṣin si lweḥda almi d 6 n tmeddit, i ɣ-d-serrḥen Iṛumyen, neṭṭakin dinna nesla, nesliliw, nettɛeggiḍ, imjuhad kkaten, Malika Gayed tesliliw. Aṭas i nexdem, nekkni d imezwura di ṭṭura. Aṭas ur yessinen ara Malika Gayed, daɛni. Ha? Malika Gayed. Ih, ɣur-neɣ i tella, ɣur-neɣ i tella. Malika Gayed, daɛni, d tamjadt tameqqrant. Tamjadt tameqqrant. Aṭas i texdem. Imjuhad-nneɣ irkul asmi d-yerɣa uḥerrac. S xemsa, setta medden i yemmuten deg uḥerrac. Zekri Sliman, Geccadi Muḥend Ameẓyan, Tamsawit Yeḥya, Bunadi Qasi, Tamsawit Belqasem. Netta d amezwaru turqent dinna. Ass-agi bɣan tawet ad nemmeslay ɣef leɛwayed, ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Nna Wnisa, ad nerr asaɣuf-inna Ɛica. Leɛwayed n taddart-agi Iwaquren si zik. Nemmeslay ula ɣef tejmaɛit, ma yella temmeslayeḍ-aɣ-d ɣef leɛwayed. D acu tesɛamt akka ɣef leɛwayed-agi, timeɣriwin-nkent? Leɛwayed kulci nesɛa-tt. Aha, efk-aɣ-d tameɣra dagi, mmeslay-aɣ-d amek i txeddmem timeɣriwin, amek i txeddmem leɛwayed. Timeɣriwin, nekkni nxeddem timeɣriwin s waṭas, taddart akk. Mačči s cwiṭaḥ. Nxeddem s waṭas, nettnawal aṭas, nesseḥḍar aṭas. S iqenṭaren. Mačči s cwiṭaḥ, s ukajju neɣ s tkajjut. Ass wis tlata, anda nniḍen nettwali taslit, ass wis tlata, ta tegzem acebbub-is, ta ad texdem aggus, ad tagem, i dagi deg Iwaquren amek? Sqerb kan amikru, akken ad m-d-slen, amikru. Nxeddem timeɣriwin, nxeddem ameslux, ad nawi ameslux, ad nečč ameslux ar bab n tmeṭṭut ara d-nawi akken. Après, ma azekka ad nawi tislit, ad nawi lɛers, ad nheggi seksu, ad t-sent deg yiḍ. Ṣṣbeḥ-nni ad t-redment, ad d-iwwer lmeɣreb, ad yeww. Ad ncečč lɣaci, ad d-asen 20, 40, 50 taras ad ččen, ad d-usli s iḍebbalen, aserdun, ad tesbur tislit tella s usra Ṛebbi, ulac jjip, ulac aqendur amellal, ulac. I tura amek? Ah, tura ina zwaj n tura yewɛer, mi s-d-rnan ɛad pâtisserie. Lɣaci la d-ttasen, lmeɣreb lhi imensi. Usan-d argaz tameṭṭut am umɣar am ilemẓi. Isli iger-d mḥal tiɛfes ula d lɣaci. Iqqim-d ar tmeccact isijaḍ, yebda-d ad aqerni. Ur isetḥa lwaldin-is, ur imuqel s udem n Ṛebbi. Awer nza s tpuciṭ, ay tekkat d akubri, mačči d Ṛebbi i ɣ-ibɣan akka kemmleɣ les jeunes-agi. Ini-as asmi llant tilawin, ṛebbant tiqcicin, kul ta d ufus-is. I tt-ittaken d lwaldin ad tezdeɣ leḥṣin. alma temmut deg uxxam-is. Tura netta d uportable di sin, ɣer lexla yettemlilin, terkeḍ akk tajaddit-is. Lqaɛa tebɣa ad teldi, iger iḥqer iman-is. A Nna Ɛica, Nna Wnisa tessenqeb akk tallit-agi-nneɣ. Asqerb amikru. Nniɣ ur tt-yeɛǧib ara amek i nettɛici tura? Tkupi-yaɣ akk. Amek akka, Nna Wnisa? Merhent. Nesɛa tilifun, am d-nessawal, ad ɣ-d-tessawaleḍ. Tilifun i telha, lameɛna ma d amergam i tmergemt tura. Dayen, ad k-d-rnuɣ yiwen daɣen. Nniɣ-as ma temɣer-i. Sqerb kan amikru akken am-d-tsel. Nniɣ-am ma temɣer-i i d-terziḍ ɣur-i. Tufiḍ-d ifadden kkawen, leɛqel-iw teǧǧiḍ yerwi. I d-rebbaɣ deg warraw-iw srafgen akk ǧǧan-iyi. Ǧǧan-iyi di lḥara, qqimeɣ deg uxxam weḥd-i. Ruḥeɣ ad d-refdeɣ taṣeffayt, ufiɣ afenǧal yeɣli. Tasa-w tuɣal d idammen, iẓri-w yeɣleb leḥmali. Ḥader wa semmḥeɣ-awen, fell-awen i ḍeggreɣ temẓi. A tamaziɣt, txedmeḍ ces émissions. A Nna Ɛica, ayɣer i tessenqademt tura? Kemm am nettat neɣ temxalafeḍ kemm yid-s? Amek i tettwaliḍ tura? Yelha neɣ diri? Nettemxalaf nekk yid-s, ɛni neɛdil? Ruḥ. Nettat tessen, nekk ur ssineɣ ara. D acu ara Lhu, yelha. Ayɣer ur s-yeɛǧib ara tura? Nniɣ-ak yelha. Ad s-nefk awal Nna Ɛica akken ad kem-id-tessenqeb cwiṭ. Ayɣer, ɛni lameɛna bezzaf. Yeɛǧeb-iyi. Ha? Yeɛǧeb-iyi. Ay teqqar ur yeɛǧib ara amek i txeddem timeɣriwin, ur s-yeɛǧib ara amek i nettkunikti, ur s-yeɛǧib ara amek i, ur s-yeɛǧib yiqiḥ i Nna Wnisa. Mačči am zik am tura. Zik-nni akkinna, yella sser Rebbi merra ɛla ǧiha, s imeqqranen. Ma iḍegger-ik baba-k s asif, ad truḥeḍ akid. Tura ziɣ yella wala. Imir ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ala. Taḍsa Nna Wnisa, yeɛǧeb-as lḥal, yeɛǧeb-as wawal-agi. Imir-nni ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ala, tura yella wala. Ad d-uɣaleɣ ma bɣa ar Mass Mḥend, keččini bɣan ad txedmeḍ isefra. Ma yella zemreɣ i tazwara ad d-hedreɣ. Ɛiwen-iyi-d cwiṭaḥ. Ɣef le collectif i d-nexdem, axaṭer tenniḍ-d l'écologie, donc mačči kan l'écologie. Ad nemmeslay qbel akka kečč txedmeḍ isefra, ma tfesleḍ akkagi, kečč akk Mass Ɛli, ma teslem akka isefra akkagi n temɣarin-nneɣ, teffɣen-d kan akkagi, bla tira, d iḥulfan, twala amek i tḍerru tmetti, tewwet-d asefru. Ma twaliḍ akkagi, amek? D ṣṣeḥ, akka, yettban k-yeɛǧeb lḥal, Nna Wnisa daymen, mačči arma d ass-agi, daymen akka nettemlili-tt, nettqeṣṣir akka deg ubrid et tout, tiṭ-is twala kullec, twala kullec, yerna thedder d umecṭuḥ, thedder d umeqqran. Asefru-ines, ma twaliḍ akka, ma tesleḍ i usefru n Nna Wnisa akkagi akked tlawin nniḍen, amek i txeddem? Tella tefyirt ulac, neɣ yesɛa ṛṛuḥ, amek i tettwaliḍ keččini? Yesɛa ṛṛuḥ, yesɛa ṛṛuḥ. Tura isefra-agi mačči d yiwen, s aṭas n leṣnaf i yellan isefra. Asenqed isefra, tura akka ur k-d-qqareɣ ara, d ṣṣeḥ akkagi ttawiɣ-d akka tikwal kra n tmedyazt, mais aṭas i yellan leṣnaf isefra. Anna, Mass Ɛli, wa teqbel ad d-uɣaleɣ kan, ma nesɛa l'écologie, ma twaliḍ akka isefra n tlawin i d-iffɣen seg wul. Isefra n tlawin, sqerb kan asawa. Tamezwarut n tmezwura, ad sent-nerr tajmilt tameqqrant, d nitenti seg-sent i d-nefruri. Tgerrez. D nitenti i ɣ-yettrebbin, si dduḥ ttakent-aɣ-n imeslayen, d wigad-nni d-nlemmed ar tura. Nekkini ad sent-rreɣ tajmilt tameqqrant i tlawin. Voilà. I ma twaliḍ akka ɣef isefra-agi, ɣef isefra yecban wigi? Xalti-agi nessen-itt si zik. Nessen-itt si zik, tettqeṣṣir-aɣ-d si zik. Am nettat, am nekkini nettali-d ar la scène, nettqeṣṣir. Kemmi la yettanimi, ur neẓri ara akkagi. Anɛam. Kemmi la yettanimin akk timeɣriwin dayi. Nna Wnisa. Justement, ɣef annect-agi, uriɣ yiwen usefru akkagi, tsemma tura mačči kan i Nna Wnisa, akk i tlawin-nneɣ, ruḥ kan. Tigad i ɣ-d-iṛebban, semmaɣ-as Tawaqurt. Ruḥ. Walit udem-is i d amelḥan, tecbeḥ amzun d tasekkurt, ɣas ɛeddan fell-as lemḥan, udem-is ifeǧǧeǧ am tafukt. Teddem idles deg yiman, trefd-is tga-s tasarut, isellek-itt si myal urfan, yes teldi acḥal d tawwurt, teǧǧa ticraḍ di myal zzman, yes-sent i tḥerz tmurt, timetti teẓḍa s yinzan, tedder yerna d taqburt, awal yemlal akked d uẓawan, zgan d lwens n tmeddurt. Deg uxxam neɣ deg yigran, ddaw tkerruct neɣ tzemmurt, acewwiq anwa ur s-yeslan. D wa i d aɣerbaz n teḥrurt, tamussni tuzzel am waman deg uɣerbaz n twaqurt. Tanemmirt tameqqrant. A Nna Wnisa. Nitni ilmeẓyen tura ttarran-am tajmilt, kemmini tettɣaṣen qabeṭṭen. Sseɣzi leɛmer-ik ad sferqeɣ. Ad nruḥ aya ad nsel. Hatta. Ad nruḥ ad seg wul-iw. Ad nruḥ ad nsel uccen Kamal, ad nuɣal ɣur-wen, atan ndeh a Kamal Sina, akka ad nuɣal. Amin iɣmumezin tuḍfin, akken i teḍra yid-i. Inɣemjer dɣa tneqlin, akken i d-zzin fell-i. Acḥal tessneḍ di lɣaci, tjerrbeḍ wihin wagin, anda-t weḥbib-ik Ɛli? Anda-t weḥbib-ik Ɛli? Tamɛict-iw am ugujil, weḥd-s di lɣaba ileḥḥu, ur yeẓra acu ara d-yemlil. Inneɣ sanida iteddu, xerben-as wussan aḥlil, ikkat-it uzzay ɣer ttmil, rran-as yeɛdawen aḍu. Rran-as yeɛdawen aḍu. Ur jemɛeɣ ur rbiḥeɣ, tɣilem ay iɛdawen ɣniɣ. Aql-i s yiwen uḍar rẓeɣ, s wayeḍ i beddeɣ ur ɣliɣ. S tmara kan ay ṭṭfeɣ, tewɛer ddaqt ay uɣeɣ, ferḥ deg-k mazal ḥliɣ. Ferḥ deg-k mazal ḥliɣ. Beɛdeɣ-ken xḍut-iyi, aneft-aɣ nejmaɛ neɣ nḍac, anda ddiɣ tetbeɛem-iyi. Ay iḥessden af ulac, ma yella tettalasem-iyi, arwaḥet qablet-iyi, ulac ɣacict aɣ-nɛac. Ulac ɣacict aɣ-nɛac. Muqleɣ leǧnas nniḍen, wellah ad ksen usmaɣ, ttemɛawanen gar-asen, deg-sen leḥsed ur twalaɣ. S wayen ay ɣran umnen, gma-sen ar t-sḥefḍen, ur s-qqar ar d ad-iteɣ. Ur s-qqar ar d ad-iteɣ. Ur s-qqar ar d ad-iteɣ. Ad nuɣal kan ɣur-k, Mass Mḥend, ma yella tmeslayeḍ-aɣ-d, ɛni, tmeslayem-d lewli, ɛni, ɣef aṭas f l'écologie, ɣef twennaḍt, azal n twennaḍt, amek yessefk am azal n twennaḍt dagi deg Iwaquren? Donc, tura justement, ad d-mmeslayeɣ mačči kan ɣef l'écologie, mais ɣef tgemmi, le patrimoine. Donc, deg useggas 2018, nemlal akka d arbaɛ d imeddukal, llan wigad yellan tura dagi, mazal-iten di tmurt, llan wigad ma ffɣen ar Fransa, ar Kanada. Donc, nemlal, neslal-d akka un collectif, nsemma-yas Agraw Tigemmi Iwaquren. Lḥaǧa tamezwarut i nexdem, nexdem tiplakin-nni, tafeḍ ma talim s adrar, twalam-tent. Nejmeɛ-d akka cwiṭ, ɛṭiɣ mṣaḥa yakk lɛibad wigad d-iɛawnen s udrim, wala même mi nexdem akkenni, nexdem tiplakin, les noms, yettma la toponymie, ismawen n imeḍqan n udrar-nneɣ, nextar-d akka yakk ayen i d-yezzin, dɣa i la piste-nni yellan akken i d-iɛeddan, i d-yezzin i taddart n Iɣẓer Iwaquren, nextar-d imeḍqan akka yakk, nḥuz-d akk tiwaculin. Nḥuz-d akk tiwaculin, nerna-d tiyaḍ daɣen mbeɛd mazal ur tent-nkemmel ara, même tiɛwinin n udrar, même imeḍqan, xaṭer ad ṣelḥent mliḥ, même win ad d-yasen si berra, mačči kan i wigad yellan di taddart, même parce que ttasen-d medden, llant les associations tura les randonneurs, donc l'intention-nneɣ imir-nni bac akkenni, même d tigemmi, d le patrimoine, d aseḥbiber ɣef tmaziɣt, daɣenni ad iɛiwen ɣef les randonnées, wigad ileḥḥun deg udrar. Zeɛma ma igerrez useqsi-agi, ad k-id-seqsiɣ, aha, si lcovid ar dagi, uɣalen ilmeẓyen Iwaquren ttaken azal ameqqran, ttalin s adrar, ttaken azal ameqqran i udrar, si lcovid ar dagi, neɣ uqbel? Non, anect-agi wala aṭas deg ilmeẓyen tura, di ttawil n l'internet, uɣal ssan, yuɣal-iten-id aṭas ucuddu, cudden aṭas iman-nsen s adrar. Akk leqdic-agi, si lcovid ar dagi? Cukkeɣ tamuɣli-w mačči si lcovid ar dagi, si uqbel. Wagi d asteqsi, ad yeqqim d asteqsi. Si uqbel, si uqbel, llan yilmeẓyen akka iḥemmlen adrar, iḥemmlen, illa ɣer kra s wudem akka, balak ussnan, yettma scientifique akka. Llan wiyaḍ daɣen, juste c'est des naturalistes, ḥemmlen. S wudem n tuddsa, s wudem n l'organisation. Voilà, s l'organisation. Donc, cukkeɣ déjà les randonneurs-agi uqbel, le groupe-agi les randonneurs, malheureusement, cukkeɣ ur ẓriɣ ma yella, yella dagi, yella. Ilul-d uqbel. Ilul-d uqbel, tazwara llan d yiwen le groupe, mbeɛd uɣalen, nuɣal nesɛa sin les groupes, yiwen même sɛan un agrément, l'association Hiking Therapy. D acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ awal, justement, ɣef udrar-agi, yettma ilaq daɣen, ɣas nettali ɣur-s, ɣas nxeddem les randonnées, ilaq les randonnées-agi, yezwar-d Ccix Yidir seg Lina At Ɛmer, Dda Yidir, yenna-d, ça veut dire, d ṣṣeḥ yelha, nettruḥu s adrar, mais ilaq les randonnées-nni ad asent-nefk des thématiques. Mačči ad nettruḥu kan, d ṣṣeḥ yelha ad tissineḍ akka imeḍqan akka, mais daɣen ilaq ad tissineḍ d acu yellan deg udrar, les ressources i yellan, d acu n yimɣan, d acu n yiɣersiwen, d acu le type n les couches géologiques i yellan deg udrar, d acu, amek i leḥḥun waman deg udrar. Annect-agi yakk, ilaq ad nsiyi ad ten-nesseddu di leqdic-agi, les randonnées. Nekkini, bon, ur ttekkiɣ ara yid-sen akkagi di l'organisation, neɣ nekkni d agraw n tgemmi. Nexdem daɣen, si tettuɣ, nexdem en 2020-nni, nexdem iberdan n taddart deg Iɣẓer Iwaquren. Ad tafeḍ balak tɛedda dinna. Wigad-nni daɣen s lemɛawana, s lad akk n lɣaci-nneɣ, kul wa s wacu mi yezmer, nexdem lecmul, nexdem iberdan-nni s ubiṭun, nerna-yasen leblaḍ s ufella. U nesɛa daɣen un programme nniḍen, mazal l'intention nesɛa leḥwayeǧ nniḍen bɣa ad nexdem, toujours deg wayen yeɛnan le patrimoine, le bâti-agi surtout, nebɣa ad nexdem un musée, par exemple, di taddart, une maison kabyle modèle. Voilà, ad tesɛu akk amezruy n taddart-nneɣ d yidles. I kunwi, a Massa, tefsamt leqdic nniḍen akka, tettasemt s adrar, dɣa-nni ad tezzuzremt akk leqdic-nkent dagi taddart, neɣ zdaxel kan n uxxam n yilmeẓyen i txeddem? Nekkni, nniɣ-ak, l'association, c'est une jeune association. D'ailleurs, d les jeunes akk i yellan deg-s. À partir de 18 ans alamma d 25 ans i yellan deg-s. C'est des étudiants universitaires. D nekkini la présidente, nekk i imeqqren deg-sen di leɛmer. Wiyaḍ akk meẓẓiyit. D arrac yebɣan ad xedmen, bɣan ad créer leḥwayeǧ tijdidin dagi di taddart Liṭwal. Nettali nxeddem, même nekkni nxeddem les randonnées s Iwaquren. Mačči kan s Iwaquren, nesɛa des projets akkagi ar zdat nxeddem, mais Ad-sen-nanef kan akkagi, c'est des surprises. Ncallah ad ɣ-issiweḍ Rebbi ad tent-nexdem. Da yezmer ad d-iniɣ. Mass Ɛli, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ma yella cbaɣ-nni, ad d-meslayeḍ ɣef leqdic-agi iqeddcen ilmeẓyen, akked daɣen ma yella usefru igerrzen icebḥen. Ara. Leqdic-a, neɣ awal-ik. Awal-ik ɣef leqdic-agi. Tura nekkini, ma d ayen yeɛnan asefru. Ruḥ atan. Seqsi-d ɣef usefru, ma d ayen yeɛnan lecɣal. Xaḍi. Meqqreɣ tura. Aql-i ɛam 37. Ad d-awiɣ asefru amecṭuḥan kan akka. Après, llan wiyaḍ, mais nniɣ-as nḥeṣel-d di zzman amcum. Nɛac deg unezgum wi ttsetḥin yenza umur-is. D lebda fell-aneɣ d alemlum ur nethenna deg lehmum, nḥeṣel-d di lweqt uneqyes. Ma d tura yerbeḥ cilmum, netta d usemmum, negren yirden d labist, afellaḥ ixeddmen s lmul, rran tamehbult, tekfa nniya di txelqit. Teddiḍ-as i lebɣi n Wnisa. Yedda-yam di lebɣi tura. Yella wayeḍ, nniɣ-as, yennulfa-d lehlak d aweɛran. Lkurun i s-semman yuɣ-d i leǧnas merra. Ikmen-aɣ deg yexxamen, lḥedd d imnaren, ɣer berra ur d-netteffeɣ ara. Ṭṭebba d imussnawen deg-neɣ la ttweṣṣin, la qqaren leḥder yelha. Sirdet kan ifassen-nwen s javel d waman d jal mkul lxeṭra. Kkset labas d wemsalem, xedmet akmamen, qqaren d way d ddwa. Ttxil-k a Rebbi ɛzizen, ala kečč i izemren fell-aɣ ad trefdeḍ aṭṭan-a. Tanemmirt tameqqrant. Saḥit. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant mi d-tellam yid-neɣ. Mass Asefru, ruḥ. Tura, tudrem-d seg-neɣ anaẓur-nneɣ ameqqran, Awaqur. Ḥeddad Fataḥ. Ḥeddad Fataḥ, agraɣlan akken i d-tenniḍ. D argaz yettwassen, Ḥeddad Fataḥ. Deg ussan-agi, ɛeddi-d kan akkagi yiwen usefru akka d amecṭuḥ. Mazal ur yekfi wara ar ɣur-i, yeɛni, mi bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt. Iruḥ. Donc, tura semmeḥ, balak ur t-qqareɣ ara akka bien, yezmer lḥal, axaṭer d ajdid kan, ur cfiɣ ara. Si temẓi kečč d asteqsi ɣef temsal ma sɛant tiririt. Tezgiḍ tceɣɣeb-ik tmusni, deg ubrid-is tnudaḍ talwit, teddiḍ tmuggreḍ taẓuri, yak flalint acḥal d targit, aẓawan iwehha-k ɣer tlelli, asefru-k lqayen icebbeḥ-it, kra tenniḍ yuɣal d izli, di yal lmaḥel nettader-it. Abrid yak tiwiḍ si temẓi, testeqsayeḍ ɣef lejdud-ik, tilufa rḥant-k d tirni, anta i izeglen allaɣ-ik? Aɣersiw d yimɣi d tirni, amdan terriḍ d lwelhi-k, tnudaḍ acḥal ɣef tayri, tenniḍ-d di tezlatin-ik, amek i teddiḍ, amek i tetteddu tmetti, yak tecniḍ ɣef ddunit, di lḥebs-is yezga yegguni win ur nḥezzeb i twaɣit. Tanemmirt tameqqrant. Nna Wnisa, ad kem-steqsiɣ, tessneḍ yiwen qqaren-as Gemmati Saɛid? D anaẓur, tessneḍ-t? Ur ssineɣ ara, lǧar-iw kan. Nettmlil kan deg ubrid. Ihi, ad nruḥ ad nsel. Tanemmirt tameqqrant mi d-terziḍ ɣur, ad temmeslayeḍ yid-neɣ. Nekkni ad nruḥ ad nsel ihi i Gemmati Saɛid. Ruḥ. Tessneḍ axi Gemmati Saɛid? Tanemmirt tameqqrant. Atan ihi yiwen Gemmati Saɛid, d mmi-s n Nna Wnisa. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant a Nna Wnisa. Atan ihi i lmend-nwen. Mli amek ara tzuɣ lhemm ad tettuɣ, ad tettuɣ. Tenna-k ad inigeɣ si Lezzayer-ik ad nfuɣ, ad nfuɣ. Ur d-ttuɣal a tayri-k ad teglu, ad teglu. amek zhuɣ, lhemm ad tettuɣ, lhemm ad tettuɣ, mli amek zhuɣ, tenna-k ad inigeɣ, si tmurt ad nfuɣ, ur d-ttuɣaleɣ, tayri-k ad tegluɣ, tenna-k ad inigeɣ, si tmurt ad nfuɣ, ur d-ttuɣaleɣ, ya ɛziz ur k-ttuɣ. Ruḥ a zzin ur nfennu, simal ula d yettiḥnin, fell-am refdeɣ asefru, hdiɣ-t i wid ur nessin. Ruḥ a zzin ur nfennu, simal ula d yettiḥnin, fell-am xedmeɣ asefru, hdiɣ-t i wid ur nessin. Teẓram a wid i t-yessnen, yuklal ad cnuɣ fell-as, semmeḥet a wid t-iɣelten, mazal ad cnuɣ fell-as. Ɣas zeggdeɣ deg imeslayen, deg wul ay d-tegra lmeɛna-s, mli amek zhuɣ, lhemm ad tettuɣ, lhemm ad tettuɣ, mli amek zhuɣ, tenna-k ad inigeɣ, si Lezzayer ad nfuɣ, ur d-ttuɣaleɣ, tayri-k ad tegluɣ, tenna-k ad inigeɣ, si tmurt ad nfuɣ, ur d-ttuɣaleɣ, ya ḥnin ur k-ttuɣ. Zuxxeḍ gar tezyiwin-im, s nnefxa-m tḍulleḍ-iyi, teẓriḍ ɣliɣ si Rebbi-m, yettbeddil wudem-im fell-i. Zuxxeḍ gar tezyiwin-im, s nnefxa-m tḍulleḍ-iyi, teẓriḍ ɣliɣ si Rebbi-m, yettbeddil wudem-im fell-i. Urzeɣ ddaw leɛnaya-m, d tigellilt tuqqleḍ-iyi. Urzeɣ ddaw leɛnaya-m, d tigellilt tuqqleḍ-iyi. Mli amek zhuɣ, lhemm ad tettuɣ, lhemm ad tettuɣ, mli amek zhuɣ, tenna-k ad inigeɣ, si Lezzayer ad nfuɣ, ur d-ttuɣaleɣ, tayri-k ad tegluɣ, tenna-k ad inigeɣ, si Lezzayer ad nfuɣ, ur d-ttuɣaleɣ, ya ɛziz ur k-ttuɣ. Aḥṣu ay ɛawzeɣ fell-am, d ussan ɣlayen n temẓi, d acu i d-teǧǧa lɣiba-m, ṭṭiq leḥzen yenɣa-yi. Aḥṣu ay ɛawzeɣ fell-am, d ussan ɣlayen n temẓi, d acu i d-teǧǧa lɣiba-m. Ṭṭiq leḥzen yenɣa-yi. Taggara d lḥeqq n damam, yeddafaɛ yiɣdayen-nni. Taggara d lḥeqq n damam, yeddafaɛ yiɣdayen-nni. Mli amek zhuɣ, lhemm ad tettuɣ, lhemm ad tettuɣ, mli amek zhuɣ, tenna-k ad inigeɣ, si tmurt ad nfuɣ, ur d-ttuɣaleɣ, tayri-k ad tegluɣ, tenna-k ad inigeɣ, si Lezzayer ad nfuɣ, ur d-ttuɣaleɣ. Ay aḥnin ur k-ttuɣ. Tanemmirt tameqqrant. Mazal ass-agi seg Iwaqquren, akken ad nesqerdec aṭas n temsal tameddit n wass-agi, nnawel-itent-id akk, ɣas akka ad yiɣzif lweqt, maca ma nettruḥu ɣer tuddar, nbeqqu akken ad nnabi, ad nefk awal akk i medden, akken ad nẓer, ad aɣ-d-mmeslayen i umezruy. Yid-neɣ Nna Faḍma, Massa Saɛidi Faḍma, azul fell-am, tanemmirt tameqqrant. Azul fell-ak a Ḥemmu, azul fell-awen merra. Tura ad d-nini ṣṣeḥḥa sḥur-nwen. Lefḍur iɛedda. Nesɛa-yak ass-agi. Anɛam. Massa Baɣni Ucen Mesɛuda, azul fell-am, tanemmirt ameqqran mi tqeddmeḍ s yid-neɣ. Yid-neɣ daɣen Mass Gemmaṭi Saɛid, azul fell-ak. Azul merra fell-awen, leɛtab-nwen ar taddart. Nesɛa anaẓur, nesɛa daɣen afremli, ass-agi nesɛa-ten akk. Belǧar, Belǧar. Yid-neɣ daɣen Docteur Mensus Ferḥati, azul fell-ak a ṭṭbib, tanemmirt ameqqran mi tqeddmeḍ s yid-neɣ. Ansuf yes-wen, lɛeslama-nwen. Nemmeslay aṭas ɣef les randonneurs, nezmer ad nemmeslay akk Mass Berqay Mulud, akka? Meqrawi, Meqrawi Mulud. Meqrawi, suref-iyi, azul fell-ak a Mass Meqrawi. Azul fell-ak a Mass Ḥemmu, azul Berbère Télévision dagi gar-aneɣ, azul wigad yellan dagi, azul wigad yettwalin Berbère Télévision lawan-agi. Mmeslayeɣ-d ɣef leqdic-agi-nwen, anda amek i tessawḍem, anda ilmeẓyen ad sɛun idles-agi, la culture-agi, ad tt-sɛun s idurar, ad seḥbiren ɣef twennaḍt. Mi ara tḥemmleḍ ccɣel, obligé ad d-tlal tikti deg-s. Nella-d d agraw kan akka mecṭuḥ, di xemsa yid-neɣ. Sina innerna, rnun-d lɣaci, tellement yelha ccɣel. Aṭas i t-iḥemmlen, ttlalen-d akka, ttbanen-d lɣaci, rnun-d ɣur-neɣ. Yuɣal mi meqqer wegraw, yuɣal ttilint même des familles, meqqer wegraw. Sina nessumɣer ccɣel. Nesɛa des projets akkagi, ama d asizdeg, ama d uẓu, ama d ayen nniḍen. Anwa i wen-d-ittaken afus n lemɛawna? Afus n lemɛawna, ad farṣeɣ tagnit ad cekkreɣ imezdaɣ n taddart-nneɣ, ɣef yixef-nsen, tajmaɛit, Iɣẓer Iwaquren. Yal tikkelt ad d-nessers leqdic, ar ɣur-sen i nettazzal d imezwura, ldin-aɣ-d tawwurt, ttaken-aɣ-d akk ayen sɛan, tettaweḍ alma d tadrimt. Daɣen imezdaɣ-nneɣ, mkul mi ara d-nessers ccɣel, ttilin, nitni daɣen ttaken-d afus n lemɛawna, ama s tedrimt, ama s ṛṛay, ama s wallalen-nsen. Nessawaḍ ar lebɣi leqdicat-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant, ad d-uɣaleɣ ma Nna Faḍma, kemmini txeddmeḍ isefra? Yak ur txedmeḍ ara yiwen fell-aneɣ mi kem-nesɛiwez ar tura. Anɛam. Yak ur txedmeḍ ara yiwen fell-aneɣ mi kem-nesɛiwez ar tura. Ur txedmeḍ ara. Ala, ur txedmeḍ ara. Awi-aɣ-d kan yiwen tura usefru, tura, kan akka. Isefra-agi, kra ara bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-iniɣ ɣef lgirra, nnan-t-id lɛibad lɛali yezwaren. Ad d-iniɣ akk merra ad iyi-tsemḥeḍ, tettum yiwet lḥaǧa, ad iyi-tsemḥem, tɣelṭem, mačči tḍelmem. Tettum akk laxert n ledha d ddunit, kelxeɣ ddunit. Ad xedmeɣ yiwen, ad d-mmektim akk laxert, aqbel, imiren ma nesɛa lweqt ad d-rnuɣ akka, ma ulac, mecṭuḥ yeɛni wagi. Tiwiḍ-d lɛeqqal, nniɣ-as ad nefk awal i lɛeqqal, ddmet aɣerbal, ad yefru lḥebb d ukerfa. A wid iweǧzen awal, isgallan jmeɛ liman iferrun tijemmuɛa. Wagi rriɣ-t d tajmilt i wigad i iɛeddan. Ad iniɣ yiwen usefru, nniɣ-as, lɛeslama-k a Remḍan, aggur leɛfu d lɣefran. D Rebbi i t-id-inezlen i ṣṣabrin anga ma llan. Wid i t-yuẓamen seg wul rnan ttuba d lɛecran. Xtaren rbiɛ azegzaw, xtaren amḍiq yelhan. Udmawen-nsen yettreqriq am waggur mu zzin yitran. Llebsa-nsen d ibernas neɣ d tajellabt uqefḍan. D cciṭan wer d-itezzi, ttlaɛin-t-id s Leqran. Ula d Rebbi iḥemmel-iten, ad ten-id-ifru gar lislam. Ɣer lǧennet ad ten-issekcem ur ttɛeddin di lmizan. Ɣer lǧennet ad ten-issekcem ur ttɛeddin di lmizan. Tanemmirt-nwen. Wagi n ccehr Remḍan. Asefru wayeḍ ɣef lehlak d-yeɣlin ɣef lumma, yeɣli-d ɛla ǧiha leɛwam-agi, atan, ad d-nini kan lxir d rrbeḥ, d warrac ḥergen merra, ruḥen, ffɣen tamurt, yečča-yaɣ lweḥc. Nniɣ-as ad yehdu Rebbi lqum-is, yehdu-t-id di mkul tamurt. Lehlak yuɣ-d timura am urgaz am tmeṭṭut. Yegla-d ula d lṭufan, nekk cukkeɣ-t yedda-d di lqut. Lijani merra ferfren mi ruḥen beddlen tamurt. Ddan akk di lḥerraga, di lebḥer rekben taflukt. Ɣer tmurt ur ssinen am iferraǧen n tsekkurt. Ya Rebbi zwir zdat-sen wakken ad sen-teldiḍ tawwurt. F tmurt teɣli-d rrehba, lweḥc yewweḍ-d ɣer tewwurt. Lwaldin meqqrit faten, ugaden ad ten-tefreq lmut. A Rebbi err-iten-id bxir, fell-aɣ ad tifrir tagut. Ma yella yeḥla lqum-ik, ad teḥlu ula d tamurt. Ad nexdem ɣef yexxamen-nneɣ i wakken ad yibnin lqut. Ma yella neqqim akka, aql-aɣ ur neswi tabruyt. Ma yella neqqim akka, aql-aɣ ur neswi tabruyt. Ttaruḍ-ten wiyi? Ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ, Mass. Tanemmirt. Ad d-uɣaleɣ ɣer Massa Mesɛuda. Massa Mesɛuda, ma yella tmeslayeḍ-aɣ-d ɣef leɛwayed-nkent dagi, amek i txeddmem, amek i tqeddcem, tettruḥem s adrar, ufiɣ-kent-id ass-nni dahi deg udrar Iwaquren tettnejmaɛemt, tessewwayemt lmakla, din, amek i txeddmemt akk dagi s Twaqurin? Nettruḥu s adrar, nxeddem lecɣal-nneɣ irkel, nettnawal. Ma yella ccmel nettnawal, ssawalen-aɣ-d nruḥ nettnawal. Ma yella nruḥ ar tmurt-nneɣ nxeddem-itt, normal. Aya nxeddem akken xeddment akk temɣarin n zik. Xeddment lexla, xeddment axxam. Azemmur, daɣ tettruḥumt s azemmur? Nettruḥu s azemmur, nleqqeḍ azemmur, ncerru, ulac ayen ur nexdim ara di ddunit, nezdem isɣaren. Ulac akk ayen ur nexdim ara di ddunit. Acu xedmen ifassen-nneɣ? Ma yella terra-aɣ-d ad niwel, ad nettnawal. Ma yella terra-aɣ-d taddart ad niwel, ad niwel. Ma yella nesɛa tameɣra, nettnawal-itt. Nettruḥu, nettemɛawan, nettemsawal. Ad nesseḥḍar, nettnawal timeɣriwin. S ṣṣeḥ, mačči s lekdeb i nxeddem tameɣra. Ara akk leqdic n ddunit, akk mi k-id-issawel yiwen, mazal tiwizi dagi, mazal tella tiwizi? Nxeddem tiwizi, nxeddem kullec, nẓeṭṭ iẓeḍwan, nxeddem ayeḍqi, nɣaz akal, nmessel ixxamen, ulac ayen ur nexdim ara. Merra nxeddem-it. Igerrez. Nxeddem da, nxeddem deg udrar. Nefka-yas i uzaɣar lḥeqq-is, nefka i udrar lḥeqq-is. Tettalimt s adrar, s kam Nettali s adrar. Nettruḥu alamma ddaw Temguṭ, nesɛa yakk timura-nneɣ dinna, nettruḥu alamma d din. Nettruḥu s Agni, nettruḥu s Aɣeggad, nettruḥu s Igziren, ad neddem isɣaren. Kulci nxeddem-it. Tanemmirt tameqqrant. Nettawi-d ideqqi. Afus ihi, i kunemti. Ad d-uɣaleɣ ɣer ṭṭbib. Yella wayen ur nxeddem ara. Neẓra aṭas i d-tmeslayem ɣef, aṭas i d-nnan-d belli di lcovid-nni txedmem dagi tuddsa, l'organisation, ma tmeslayem-aɣ-d ɣef leqdic i tqedcem dagi deg wussan-nni n leḥris i d-yeɣlin akk ɣef medden merra. Bon, Idhem-iyi-d winna. Taswiɛt n lcovid, wallah, ma nḥemmel ad tt-id-nemmekti aṭas, ha? Nḥemmel ad tt-id-nemmekti parce que d yiwet teswiɛt yeẓẓiren cwiṭ, aṭas n lɛibad i iruḥen ǧǧan-aɣ à la fleur d'âge. Donc, d yiwet teswiɛt qessiḥen mliḥ, mliḥ. Donc, akka tenniḍ, il y avait une organisation, yella leqdic i d-yellan dagi di taddart. Comme d'habitude, akken d-nnan watmaten-nneɣ, à chaque occasion, di taddart tettili une mobilisation, soit d lehlak neɣ d ayen nniḍen. Donc, di lcovid-nni, tella-d une organisation, donc tella-d tiɣri n tejmaɛit, jmaɛt n taddart, sawlen-aɣ-d yimdanen i ixeddmen, i yellan di la santé. Donc, nerra-d i teɣri, nexdem une petite organisation, amek ara nqabel taswiɛt. Donc, s tama-w nekkini déjà qbel akken ad tili tiɣri-nni, sya xedmeɣ-d kra n tegnatin, kra n les vidéos akkagi di l'internet, ahat twalaḍ. Sqerb kan amikru, ṭṭbib. Amek ad nessefhem i yimdanen, déjà nekkes la panique-nni tamezwarut, parce qu'il y avait une panique, yella yiwen n teqlaq d ameqqran. Donc, ad d-nini i yimdanen s leɛqul kan, ur ilaq ara ɣ-yeffeɣ leɛqel, ilaq ad ntebbet iman-nneɣ bac ad nẓer d acu ara nexdem. Donc, asmi d-yella taɣri-agi n tejmaɛt n taddart, terbeḥ a tafat, c'est encore mieux, ad yili un cadre organisé. Donc, llan imejjayen, llan les infirmiers, yella Saɛid yid-neɣ, llant les infirmières, Madame Zeggan, Ɛekkuc, Saɛduni, tella docteur Saɛduni, généraliste, docteur Uccen. Donc, nejmeɛ, nexdem aheggi amek i nezmer ad nqabel aṭṭan-agi. Bon, ad t-nqabel, mačči d sbiṭar ara nexdem di taddart Iwaquren, on n'a pas les moyens pour faire face. Donc, amek ara nessefhem i yimdanen d'abord d acu-t waṭṭan-agi, amek i ilaq ad t-qablen, amek i ilaq ur ɣ-ittenṭaḍ ara, amek ara limiter les dégâts, ur ɣ-ittenṭaḍ ara waṭṭan-agi mliḥ. Parce que di tazwara, ma tecfam, tella une certaine polémique akkenni, la théorie du complot, ixdem-it-id Marikan neɣ ixdem-it-id Fransa. Annect-nni ur yeɛni wara, di teswiɛt am tinna, wi d-ixedmen avirus-agi ur yeɛni wara. C'est-à-dire di teswiɛt-nni ilaq ad nesseḥbiber ɣef yimdanen. Après, wi t-id-ixedmen d ccɣel nniḍen, d taluft nniḍen, di teswiɛt n liser ad tt-nehder anwa. Nura, Mass Lɛesker, daɣen, amek i d-yella leqdic kenwi? Mass Saɛid. Azul, d acu ad d-rnuɣ ɣef ṭṭbib, nettabaɛ ṭṭebba, kul les infirmiers, nqubel di sbiṭarat, nexdem, vraiment, nuɣal neṭṭef, nekkni nehlek. Nehlek mliḥ, tiwaculin-nneɣ helkent. L'organisation, tessawel-aɣ-d taddart-nneɣ. Ur nezmir akk ad s-nini ala. Donc, nerra-d i teɣri, nxemmem, yeɛni, n'organise très, très bien. Ayen umi nezmer nexdem-it, ayen umi nezmer nenna-t i medden, nweṣṣa-ten tamusni-nneɣ. Ur nezmir ad neḥbes lehlak, mi ad nessenqes deg-s, neɣ ala ṭṭbib. Donc, nxemmem ayen umi nezmer. Uẓa, wagi aseqsi di sin yid-wen, ma d akka leḥris am tagi, ayen yebɣun yella-d, ur neẓri acu ad d-yeḍrun di ddunit-agi, d acu, amek i ilaq ad tqabel taddart? La méthode i ilaq. Bon, la méthode. Tura nesɛa l'expérience. Thedreḍ ɣef aṭṭan. Aṭṭan, ayen yebɣun yella-d, amek i ilaq, s umen tussna. Amek i ilaq ad tqabel taddart? Tussna d'abord di tazwara, ilaq ad tefkeḍ awal i yimusnawen n ccɣel-nni. Ma nruḥ ad norganiser le football, c'est les entraîneurs de football, d wigad, ma iɛedda monsieur Yidir dagi, c'est une sommité des sports, donc ilaq ad as-tefkeḍ awal, d netta i yeẓran d acu ak-d-ihder di sport, d acu i ilaqen di sport, atan iwala d acu i ineqsen, par exemple, di taddart, yenna-t-id, c'est-à-dire les objectifs i iwala à long terme, yenna-ak ilaq l'athlétisme ad yili di taddart. Donc, amusnaw n ccɣel-nni, daymen ad k-iwelleh s ayen lɛali. Donc, am la santé, par exemple, il y avait, tella la pandémie-agi Covid di ddunit merra, imdanen di la planète kamel, yeffeɣ-iten leɛqel, ur ẓrin d acu xedmen, d avirus ajdid, les informations ttnadin-tent s tcemmaɛt, mazal ur t-fhimen ara medden, lɣaci imeqqranen di tmusni ur d-fhimen ara avirus-agi mazal. Donc, neɛreḍ ad nesqucceḍ cwiṭ, déjà, nekkni en tant que professionnel de la santé, neɛreḍ ad nesqucceḍ cwiṭ cwiṭ à travers l'internet, à travers, ad nesqucceḍ bac ad nwelleh medden, ad nẓer d acu ad s-d-nini. Di tazwara-nni, croyez-moi que c'est pas facile. Yewɛer ad d-tefkeḍ l'information ur tt-tvérifiyeḍ ara. Donc, c'était pas facile. Mass Saɛid, d acu ad d-ternuḍ? Acu ad d-rnuɣ, yesmeḥ kan, yenna iwaɣ-as-d lehlak, xedmeɣ di sbiṭar, iwaɣ-as-d lehlak. D acu, après, ddmeɣ-tt en charge, ncallah. Ur tsell ara yemma. Nniɣ-ak, yesmeḥ yemma, wellah, nekk i tt-ihelken, yesmeḥ kan. Tsemmeḥ-ak. Nxeddem di sbiṭar. Ur tefhim ara fell-ak asefru, tsemmeḥ-ak. Tsemmeḥ-iyi. Mass Lmulub, ur neẓri d acu les objectifs-nwen ar zdat kunwi, s ilmeẓyen. Akken d-nebda ara nkemmel, akken i d-nniɣ tazwara, ur neḥbis ara kan di les randonnées, nexdem ccɣel nniḍen, nesseḥbibir, nebda s tezdeg, nebda s tezdeg sagi si taddart, nezwar seg uxxam, umbeɛd nuɣal ar udrar daɣen, anda i nessazdeg, sin nɛedda i uzizdeg daɣen, nuɣal ar wuẓu, nebda syagi, toujours nbeddu seg uxxam, neẓẓa dagi, neẓẓa dagi ɣef la route nationale, sina daɣen nuɣal ar udrar, anda nexdem tlata les éditions n reboisement. Tikkelt tamenzut, neẓẓa alaḥal 5000 ileglawen, s teɣzi n sin wussan, usant-d alaḥal 25 lwilayat, wis sin neẓẓa alaḥal 1500 ileglawen daɣen. L'édition tis tlata, neẓẓa kan 1000, ila d tajmilt i tmes-nni, akk wigad i tečča tmes deg useggas-nni 2021. Ṭṭbib, awal-ik n taggara? Awal n taggara, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad nessaweḍ ṛṛeḥma i wigad yemmuten, surtout puisque nebder-d aṭṭan-agi n Covid, i wigad akk yiwi le Covid à la fleur d'âge. I lɛibad nexdem, ṭṭebba neɣ d les infirmiers neɣ d imeddukal nexdem yid-sen, ǧǧan-aɣ deg waṭṭan n Covid, ǧǧan-aɣ-d quand même une trace, une marque d taqesḥant, ay. Yiwen yezmer ad yettu annect-a, ccama i d-yeggran. Acu ad d-iniɣ nekk, win tt-kksen tecfa-yi, ulayɣer ttkal fell-as. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant. Mazal yid-neɣ Massa Saɛidi Faḍma, tikkelt nniḍen, tanemmirt tameqqrant, nessawez-ik Massa-agi, teqqimeḍ-d yid-neɣ. Tekcem-d daɣen yid-neɣ Massa Newwara Berkay, azul fell-am, Newwara, tanemmirt tameqqrant, efk-as asawaḍ. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, am yal tikkelt nettemlili. Tanemmirt s tussda. Yid-neɣ anaẓur ameqqran Mass Budiya Ḥsen, azul fell-ak. Azul fell-ak. Tanemmirt tameqqrant ɣef zzit i ɣ-d-tewwiḍ, tanemmirt tameqqrant i tqebleḍ akka ad d-temmeslayeḍ yid-neɣ tameddit n wass-agi. Ɛawez Rebbi, tanemmirt ula kunwi imi teslam. Tanemmirt tameqqrant. Voilà. Yid-neɣ uccen Kamal, azul fell-ak a Mass Kamal, ulac i k-tenniḍ, tanemmirt tameqqrant mi d-terziḍ akken i ɣ-tcebbḥeḍ timlilit n tmeddit n wass-agi. Azul a Ḥemmu, azul fell-awen, azul mi d-terzam ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Yid-neɣ daɣen Mass Ɛesker Ɛisa. Tanemmirt Mass Ɛisa. Tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ akka ad d-temmeslayeḍ yid-neɣ tameddit n wass-agi. Tanemmirt aṭas. Tanemmirt. Yid-neɣ daɣen tilemẓit-nneɣ Massa Saɛidi, Massa Laetitia Saɛidi. Azul fell-am, Massa Laetitia. Tanemmirt tameqqrant ula kemmini mi d-temmeslayeḍ yid-neɣ. Azul a Ḥemmu, tanemmirt-ik ula d keččini. Tanemmirt daɣen i wigad i d-iheggan timlilit-agi. Ssarameɣ teɛǧeb-asen tezlit i d-iwiɣ. Tanemmirt akk. Meslay-aɣ-d ɣef tezlit i d-tewwiḍ. Tazlit i d-wwiɣ d tizlit n Meɛtub Lwennas, fell-as talwit. Tḥemmleḍ Meɛtub? Ḥemmleɣ-t. D acu akk inaẓuren i tettɛawadeḍ kemmini? D acu akk inaẓuren i tḥemmleḍ kemmi? Ḥemmleɣ Yidir, ḥemmleɣ ɛad Meɛtub, ḥemmleɣ Ayt Mangellat, ḥemmleɣ Newwara, Zuhra, d aṭas. Même Zuhra tḥemmleḍ-tt? Ḥemmleɣ-tt, ih. Zuhra daɣen yiwet n tnaẓurt tameqqrant i yemmuten, am yal tikkelt tettuɣal-as tejmilt. I kemmini ɣef ṣṣyada-agi, yiwwas ad txedmeḍ iman-im, neɣ? Aql-aɣ netteg. Anwa umi ttamyarun, anwa umi ttarun ara, anwa umi kettben? Si twacult. Tenniḍ-asen ilaq? Ih. Ha? Ih. Tanemmirt tameqqrant. Yibna Mani, ad d-uɣaleɣ ar Massa Faḍma, tenniḍ-d yella usefru, qbel iwelli. Kemmini, kemm i yettarun i yiman-im. Akken twalaḍ akka ad d-yeffeɣ usefru. Anɛam, anɛam. Ad iniɣ, wagi d awal n taggara, wagi d nekk i d aneggaru, ad ǧǧeɣ abrid, ad iyi-tsemḥem. Isefra llan aṭas, lameɛna lweqt ay iruḥ. Nniɣ-as yak ddunit ɣezzifet, ɣezzifet amzun d asaru. Tessawlem-iyi-d ad hedreɣ, ifuk d acu ara d-neḥku. Nekk aql-i la ttxemmimeɣ i ddunit ur iban sani tetteddu. Yerɣa uzegzaw d uquran ur nezmir d acu ad nefru. Ixxamen texla-ten lmut yettsuḍu deg-sen waḍu. Ya Rebbi ṭṭef igugar aya i k-nugad i ɣ-d-irennu. Ad iyi-teǧǧeḍ leɛqel-iw yak yessil ad nfettu. Wi sɛan leḥbab ifares ula qrar d dderf-nnu. Wi sɛan leḥbab ifares ula qrar d dderf-nnu. Tanemmirt-nwen ur tettuɣ ara Musawi Nadiya i yi-d-ibeggnen awal-iw. Tanemmirt-im d tameqqrant. Tamaziɣt Musawi. Tanemmirt tameqqrant. Tura ad d-tili Yibna. Kra i yi-d-ismeḥsisen, fkiɣ-awen akk azul d aḥmayan, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa sḥur-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Ad d-uɣaleɣ ɣer Massa Nwara, azul fell-am, i tikkelt nniḍen. Kemmini mmeslay-aɣ tazwara ɣef terbaɛt-agi-nkent n tlawin, amek akk i tqeddcemt wagar-akent? Nekkni nqeddec, nettemcawaṛ, ma yella nebɣa nexdem tameɣra nbeddu si lsas. Mačči di laṣel nxeddem ayen iɛeddan, nxeddem deg uxxam. Nxeddem seksu, nxeddem lḥenni, nxeddem tislit-nneɣ ad tt-id-nawi, nxeddem qbel lḥenni. Azekka-nni ad nexdem ameslux, ad nruḥ s axxam-nni n teqcict, ad d-ččen imawlan-nni n uqcic. Slazekka-nni ad nruḥ ad d-nawi tislit. Mi d-tusa teslit ad ččen akk medden imensi, aṭas i nettnawal nekkni, nettnawal xemsa iqenṭaren n seksu. Bɣiɣ ad d-meslayeḍ ɣef terbaɛt-agi, ɣef ccna-agi, tarbaɛt-agi, tettekkaḍ kemmini yid-sent, tagi n ccna-agi? Nekkini ssefraweɣ, ttcewwaqeɣ akka, nekk i d-mleɣ, atan, yeɛni Baya TV, aṭas i tiba ɣur-i. Aṭas i d acu ttemlileɣ-d kan d Ɛli. Ẓriɣ ma teswaliḍ-iyi neɣ ala. Bien sûr, nettwali-kem. Nekkni ayen d-yettali akk nettwali. Ass kamel la télé. Acu asefru aɣ-d-tawiḍ tura, atan awi-aɣ-d asefru. Ad nawi tura, ad wen-d-iniɣ tura tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Bayar TV. I tanemmirt i Ɛli. Ansuf akk s wigad d-yusan ass-agi. Timlilit-agi lɛali, ncallah ad tkemmel tagmat. Tanemmirt tameqqrant. Ad d-iniɣ Bayar TV, tajmilt-is d tameqqrant, nettat i d lkanun n Leqbayel. Zik yella lkanun, tura d Bayar TV lkanun. Tanemmirt tameqqrant. Wah, tura ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Yes-wen i d-nban, yes-wen i nteddu, yes-wen i nefreḥ. Wanag ur d-nettbanṭaq ara yakk, ur ṣṣaɛba iẓra. Tanemmirt tameqqrant. Ɣas ur nketteb ara, tusam-d tiwim-t-in. Mačči kif kif. Ad d-iniɣ tanemmirt i Nadiya, ssneɣ afud igerrzen. Ad d-iniɣ tura la page tkeffa ara meqqret, ad d-nini kan cwiṭ ayen i ɣ-d-iṣaḥen. Nniɣ-as iɣẓer awaqur yenhed. Iɣẓer awaqur yenhed, aɛdaw ibekkes-d, lɛesker yebda tiri. Win yesɛan tazmert yerwel, lmeɛdur yebda imeṭṭi. I yeɣlin deg yergazen, deg yizmawen n tseddiwin. I teččamt a tiẓegwa, tamurt teqqim d lxali, taddart d ixerban merra. Taddart d ixerban merra, ɛerqent tlisa, wehmen abrid ara awin. Anida-ten imezwura, yak ad nruḥ mebɣir aɛwin. Ay atma, tagmat telha. Ay atma, tagmat telha, akal ad t-naf deg uẓekka, ad aɣ-yečč i bda, iɣsan ad frurin. Tanemmirt tameqqrant. Nniɣ-as ay iɣẓer iwaquren, deg udrar n Ǧerǧer ɛlayen. Iger peslen d attaqa, qwan iɛessasen-nsen, ṭṭsen medden yuli wass, ufan-ten-id mnaqalen. Ala ttnajin ɣer Rebbi, af iɣẓer iwaquren, acḥal i yeddan ḥafi, akessar akked usawen. Ala ttcuddun icifaḍ, leɛmer ksiben arkasen. Abrid deg yiger n wasif, taliwin n idergisen, aqeyyel-nsen di lɛinṣer, s waman isemmaḍen, taddart-nsen d tawḥiḍt, zedɣen-tt cban izmawen. Ččan abelluḍ d iniɣman, iɣiwin i t-issendin. Ala kessen tiqeḍɛay deg udrar i yettnusen, taguni-nsen ɣer lqaɛa, d tablaḍt i yessemmuten, aɣummu-nsen d igenni d itran i ten-ittwanasen. I wasmi tebda lgirra, juhden seg wul zeddigen, irgazen refden leslaḥ, tilawin deg yexxamen, ttnawalent tirrifij, ssirident idammen. Ass-nni teffeɣ lbayɛa, usan-d ad aɣ-sserɣen, labyu tekkat s ufella, di lqaɛa la sentaɛen, tezzi-sen tnifift gar ddexxan d iɣiɣden. Taddart-nsen yakk thudd, yeɛreq ubrid s ixxamen. Arrac lulen-d di lexla, win immuten ur ten-ṭṭilen. Seg wasmi teffeɣ Fransa, leɛmer i d aɣ-d-bdiren. Ur d aɣ-urin di tektabin, ur d-hḍiren deg imikruten, d Rebbi ar d aɣ-yerna lxir, Lezzayer truḥ d udmawen. Nniɣ-as ay iɣzer Iwaquren, a win ɛzizen i tmuɣli. Aman-ik d isemmaḍen, lhawa-k tesɛa ddwawi, din i setten yimjuhad asmi ttnaɣen d uṛumi. Ččan lqut aẓidan, amaɛiz akked uɣelmi, din i ttekksen ṣṣebbaṭ, tazart deg yiɣid wudi. Hedren ad nnejmaɛen, i ten-izzenzen d agumi. Arma yiweḍ lexbar d lbiruj s-nyali. Ḥellan-d qewwan-d ikarṭuc, ṭṭlam yebda-d iɣelli, d l'embuscade ɣer tala, rṣaṣ iɣleb abruri. Ɣef tewwurt i sen-qqimen, win d-iffɣen deg-sen yeɣli. Agumi semmeḍ tasa-s, ay yettqeṣṣir d uṛumi. Iɣil ad tekfu lɛamma-s, Lezzayer iban teɣli. I wasmi tguǧ Fransa, teḥqer-iten ur ten-tiwi. Teɣli-d fell-asen ccmata, rẓagit am ulili. Win i ten-imlalen zdat-s, ad yaf leɛqel-is yerwi. Ar ass-a mazal-iten. Ar ass-a mazal-iten, la ttnaɣen ɣef ukersi, i tmegḥelt beddlen isem, refden-tt s idammen, ad neqqen irgazen lɛali. Ad d-uɣaleɣ, tanemmirt. Tanemmirt-nwen ihi. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt s tussda. Ncallah ad nettemlil di sswayeɛ n lxir. Ad sellmeɣ akk Ɛli Yeddu. Tanemmirt, si Uslami Ɛli Yeddu, nettemlil ar dagi. Massa Laetitia, tzemreḍ ad d-terfeḍ akkagi si temɣarin-agi? Ncallah, seg ar zdat zemreɣ ad d-fkent akkagi, ad sent-xedmeɣ la mélodie, Tekkateḍ kemm la musique, txeddmeḍ, tekkateḍ la musique kemmini, txeddmeḍ aẓawan? Ala. Kagi, ayen yeɛnan l'instrument, mazal ur ḥfiḍeɣ ara. Ma d ccna, cennuɣ. Zemreɣ ad d-awiɣ kan kaḥiḥa tura, akka acewwiq amecṭuḥ? Ruḥ. Ad s-nerr tajmilt i Zuhra? Ay, ruḥ. Zuhra, Zuhra nettaf yiwet n tneẓẓurt, Larebɛa n At Yiraten. Newwara? Ruḥ, aha, Newwara. Kay gurad deg ixef-iw. D acu d ṛṛay-iw mi ruḥeɣ ttebnuɣ teɣli. Ur cbiɣ tiziwin-iw. Ɛyiɣ di leɛmer-iw, di lmeḥna yezgan fell-i. Surfet-iyi, tiyert-iw. Lycée national, lycée? Qqareɣ di lycée terminale aseggas-agi. Ma d-taweḍ le bac, ihi. Ncallah. Ad naf lgazuz, ihi. Ncallah. Ad nsew lgazuz, ihi, ɣur-k ma d-taweḍ le bac, ad nruḥ. Ncallah. Mass Ḥsen, ma twaliḍ akkagi ilmeẓyen akkagi, s tuɣac-nsen, ttarran akk tijmilin. D ayen yessefraḥen mliḥ. Asawaḍ, asawaḍ. D ayen yessefraḥen mliḥ, bien sûr, yettma, anga d-nɛedda yakk nekni, quand même, yettma, ayen zerɛen imezwura, nleḥq-d nekni, c'est un plaisir, yettma, le flambeau toujours yettwarfed. Bɣiɣ ad ken-seqsiɣ ass-agi tlata yid-wen, nemmeslay-d aṭas ɣef le mouvement associatif, ɣef leqdic dagi deg Iwaquren. Ma d-nadder le mouvement associatif, llan les galas, llant tmeɣriwin. Amek i d-yekker unaẓur dagi di taddart? Taẓuri dagi, mačči ɣas nekni kan, ixuṣ cwiya, ur ẓriɣ amek ara t-id-sfehmeɣ, llan les tabous, aṭas n leḥwayeǧ, nekkini ayen i d-cfiɣ kan, ɛaceɣ-t mi meẓẓiyeɣ. Tagiṭart d yiwen n ccɣel, c'est l'impossible. Yerna ad d-yas yiwen syin akkin, ad k-d-icax, yerna ad yesɛeddi l'idée-ines, ur tezmireḍ ara yella kra ad d-tbedreḍ. Ɛeddan wiyaḍ imezwura zdat-neɣ, kina i d-leḥqeɣ tagiṭart, yella yiwen umdan, meẓẓiyeɣ mliḥ, ma ttedduɣ deg ubrid ay d-imlil, ḥacakum yessusuf-iyi. Taḥlawat leɛmer i tt-yefki, lakin idxel-d les idées-ines, ad tent-yappliki ar ɣur-i. Donc, taẓuri ɣur-neɣ txuṣ almi s ddreɛ i tt-id-nessekcem. Yella Ccix Ɛisa Yidi dagi, aṭas llan, aṭas i yellan. D ddreɛ kan akkagi, di berra, mačči zeɛma nessekcam-d akkagi, l'instrument ur zmireɣ ad t-ddmeɣ, ad ffɣeɣ yis mi ara nruḥ ad necnu. Deg unebdu, ad tawiɣ abernus ad t-ɣummeɣ. Wasmi llant les associations, les associations, asmi txedmem les galas. Nekker-iyi-d mouvement, tajmaɛt n teswiɛt-nni uɣalen kumasin ttfaqen cwiya lɣaci, ibeddel, bien sûr, beddlent akk tudrin. Ban nekcem-d Sidi Jjan aṭas yid-neɣ, nekker-iyi-d l'association, nuɣal nqeddec, iwɛer uxeddim ad txedmeḍ. Les bénévoles-agi iwɛer mliḥ, ma twenɛeḍ, ulac akkagi la récompense, kini ur neɛṭik ṣṣaḥa, mi ara tesxeṣreḍ ay aqwa-k. C'est-à-dire, ma yella yexṣer, c'est pas la peine, ulac akk ssmaḥ. Ma twenɛeḍ, wissen, ad tezgeḍ kan akkagi cwiya kan, tfehmeḍ? Alors, aṭas yid-neɣ, nqeddec, kul yiwen d acu d-yiwi. Voilà. I Mass Kamal, naɛam, tamsalt-agi? D acu, a Ḥmed? Amek mi d-tewwim akkagi, llant les associations, tidukliwin, mbeɛd kenwi fell-am deg unnar, qublen-ken yimdanen? Ad k-d-iniɣ tura, par rapport à akken ay d-cfiɣ tura nekkini, ad tt-afeɣ ar zik wala tura. Ayɣer? Ayɣer, ad d-iniḍ ugad n zik, ugad-nni asmi d-nekker meẓẓiyit, nettsalli-d a sidi, nettɣenni, neḥfeḍ ɣur-sen. Leɛqab-agi, ẓriɣ akka amek ur nefhim ara. Voilà. Ad d-wekkdem mi d-nnan belli ixuṣ le mouvement associatif tura, neɣ acu d aɣbel i yellan? Ma tfuḍ akka ilmeẓyen akkagi, am Laetitia, waṭas n yilmeẓyen dagi taddart, ma tfuḍ akka ssan daɣen, yella d acu ara tesleḍ akkagi? Acu ad d-tiniḍ ɣef temsalt-agi? Netta k-yeqqar tura, maca tura ma nwala llant les associations, ya ttawilat llant. Yezzi leɛqul-nneɣ mliḥ, mliḥ, mačči, c'est-à-dire, le démarrage-nni démarré akkenni, nesɛa l'avance mliḥ. Mbeɛd, neɣli deg yiwet lweqt akkenni, la période n leɛqab-agi, tuɣal testewḥac. Testewḥac par rapport à Testewḥac mliḥ, mliḥ, c'est-à-dire, toujours nhedder ɣef la culture amaziɣ, nhedder ɣef la chanson, nhedder ɣef lfilm, ɣef théâtre, ɣef akk aṭas n temsal, ɣef la culture générale. Lakin yella maḥyaf ɛinani. U l'avance ulac. Simal ar deffir, ɣas akka tuɛeḍ, c'est des groupes, ad tuɛeḍ, le travail yella. Mais si xir zik meqqar nxeddem kan akkagi, bla le programme, bla, teffɣent temsal meqlubi. Et pourtant, mi d-nusa nekkni nxeddem timlilit-nni n Magu deg udrar, nwala aṭas les jeunes, théâtre, amezgun, aṭas la chorale n tullas, nwala tullas xuṣṣent leḥwayeǧ, il y avait des programmes, nwala arrac cennun, nwala akka tarbaɛt akka Laetitia, nwala timɣarin, aṭas i d-yemmet Mass Kamal. Voilà, nekkni la patte tella. Non, yella, mačči ulac. Yella. Rekti, kra kan. Wacu turekti yellan? F lebɛaḍ. Fehmeḍ? Nekkni nɛayd s waḥed, asmi ndimari, leɛmer neǧǧi ula yiwen. Kul yiwen s lḥeqq-is, ayɣer, kul yiwen ad d-yefk aẓru. Mi leɛwam-agi uɣal beddlent tirga, nuɣal nettnezzih. La chanson tuɣal d arway, leɛbad ad tt-ddmen, les chansons leɛbad ad tent-xeddmen, ad ttawin la publicité. Nekk steɛṛfeɣ s win ad ixdem lḥaǧa, tilawin-agi xedment isefra, kter xirhum, ɛṭihum ṣṣaḥa, d isefra lɛali. Ur ddiment ara ɣer Crifa kan, ɣer Ḥnifa, neɣ ɣer leflani, neɣ Mass Ḥsen, thedreḍ-aɣ-d akk ɣef Leqbayel merra, imeslayen-ik, en général. En général. En général, axaṭer tura, ɛni d taddart-agi kan, neɣ d taddart nniḍen. Wagi yella à l'échelle nationale. Ur ẓriɣ ara, ahat llant temnaḍin nniḍen mačči kif kif, mi dagi, nekkni akken nettɛici akk dagi, yella lixṣaṣ. Yella lixṣaṣ ameqqran f la culture, nekkni nuɣal ccɣel les victimes. Surtout les artistes, les chanteurs sont des victimes. Ma k-ḥwiǧen ad k-sqedcen, ma d mi tɛedda dqiqa-nni, après, ruḥ ay aɛrab ar tafsut. Nesɛa des occasions yettilin, nesɛa kan waḥed, snat des occasions neɣ tlata, c'est tout. Nesɛa yennayer, 20 avril, après ar tikkelt nniḍen. Ar d-izi useggas. Voilà. Ar aseggas nniḍen, daɣen ad nesseḥmu, daɣen ad nɛiwed. Ça, normalement, win ikettben yettaru, ad ikemmel, yeddem astilu-is, win bu tgiṭart akkenni, win ixeddmen di les films, le théâtre, aṭas, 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 akk, kul yiwen d acu yexdem. Mačči ad neqqim alma d dqiqa taneggarut, ad nefsi kul yiwen ad yefsi tapuciṭ, ad ikumasi leqdic. Tanemmirt-nwen tameqqrant, Mass Kam, tanemmirt. Mass Ɛisa, ur d-tmeslayeḍ ara, nebɣa ad k-id-nesteqsi ɣef, ur d-tmeslayeḍ ara. Ur ẓriɣ ma ad d-naf awal ɣef wayen akk i d-nemmeslay tura, ɣef leqdic-nwen, tidukliwin-agi, nwala aṭas les galas i yettilin, ɣef ccna di lweqt-nwen, u tura daɣen, mazal kan akka, zmer ad tɣennim, ma tettwanefk-awen tegnit, ma yuɣal-d le mouvement akken i ilaq lḥal. Acu ad d-iniɣ nekk? Sqerreb kan amikru, a Mass. Nekk d acu ad d-iniɣ, ayen iɛeddan, nella deg unnar, akka. Llan yid-neɣ ilemẓiyen iqeddcen yid-neɣ. A sidi, ma tura daɣen, ad d-iniɣ kan, yal taswiɛt s yilemẓiyen-ines, yal tagnit s ccɣel-ines, yal tasuta, d acu i, ad d-iniɣ, yal tasuta s wuguren-ines. Yesma yal la période, llan yimdanen i iqeddcen, llan yimdanen, bien sûr, yessefcalen, llan yimdanen yettwalin daɣen ccɣel-nni yelha, neɣ, enfin, xedmen des critiques positives neɣ négatives. Donc, yal taswiɛt akka i tella, mačči kan telha teswiɛt si zik, tura diri-tt, neɣ zik telha, zik diri-tt, tura telha. Kan akka kan, amdan daymen d uguren i d-yettmagar zdat-s, ama di ccna, ama di tsertit, ama deg yidles, ama di yal ccɣel. D aya sɣur-i. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Ad rreɣ tajmilt i Massa Musawi Nadiya, imi d nettat tikkelt tamezwarut ar ɣur-s i d-baneɣ, nettat i ixedmen tadwilt sur YouTube. Ad as-iniɣ tanemmirt s tussda. Tanemmirt tameqqrant. Tura TV, tilivizyu n dagi zdaxel n wagraw. Mass Kam, ad d-ternuḍ awal? Wayen, ad sellmeɣ, ad ten-id-seglin ɣef Ḥamid-nneɣ deg uɣrib, Ḥamid-nneɣ. Donc, ad sellmeɣ fell-as, akk ɣef yiɣriben. Voilà. I tanemmirt-nwen, ay d-iniɣ. Tanemmirt tameqqrant. Qqimet yid-neɣ, mazal awal yettkemmil dagi, tiliẓri n Berbère Télévision. Tanemmirt tameqqrant, mazal ass-agi seg Iwaquren, akken ad nesqerdec aṭas n temsal, newwi-tt-id seg umezruy, newwi-d akk tilawin, newwi-d ilmeẓyen, newwi-d iswi, newwi-d aṭas n temsal. Yid-neɣ taggara-agi, Massa Tamaziɣt Musawi, azul fell-am, tamsaw ɣur-m, tanemmirt tameqqrant mi teqbel ad d-temmeslayeḍ yid-neɣ tameddit n wass-agi. Azul a Ḥemmu, ansuf s Berbère Télévision, am akken teẓram axxam d axxam-nwen, melmi d-terzam s lferḥ ɣur-neɣ. Tanemmirt tameqqrant. Daɣen yid-neɣ Mass Ɛeqqal Sliman, netta d amaswaḍ. Azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant mi d-temmeslayeḍ yid-neɣ tameddit n wass-agi, mi tqebleḍ akka ad d-temmeslayeḍ. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen, lɛeslama-nwen dagi ɣur-neɣ, nessaram ad nesɛeddi tagnit igerrzen, kemmel kan deg wannag yid-wen, u ad nili d lmendad di lebɣi-nwen. Tanemmirt. Ur nezmir ad d-nerr s Iwaquren bla ma nemmeslay Dda Mḥend, azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant, Ɛmar Mḥend, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ akkenni, tazwara akken nxemmem leqdic yecban wagi, i tis snat akken ad nemmeslay tameddit n wass. Azul a Ḥemmu, lɛeslama-nwen s Berbère TV ar taddart Iwaquren. Tanemmirt tameqqrant. Yuɣal-d yid-neɣ Mass Remḍan Mirabeṭ, azul fell-ak i tikkelt nniḍen. Azul a Ḥemmu, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran, ula nekk ad kkiɣ dagi deg uplaṭu-agi n Berbère TV. Tanemmirt. Ad nini tanemmirt i uxxam n Lḥaǧ Rabeḥ At Yeḥya, fell-as yeɛfu Rebbi, yid-neɣ Mass Yeḥyawi Ɛli, ula d netta seg aggan n taddart, azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant mi ɣ-teldiḍ. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen. D aya d-nini. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Mmeslay-aɣ-d ɣef uxxam-agi-inek, anda d-yezga? Axxam, axxam-agi, wagi axxam-agi i nella ass-agi. La salle des fêtes-agi, ad cekkreɣ tajmaɛit-nneɣ Iwaquren. Lɛeslama-nsen ar dagi. Axxam-iw d axxam-nsen, axaṭer xeddmen ayen lɛali. Qeddcen ɣef wayen lɛali, axxam-iw tiwwura, mi d-rzan, tiwwura tanendit-is. Igerrez. Dagi zemren xedmen timeɣriwin, timliliyin dagi, axxam d axxam-nsen. Tiwwura ndint. Tanemmirt tameqqrant, a Mass. Tanemmirt tameqqrant, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Ad d-uɣaleɣ ar Massa Tamaziɣt Musawi, nefka awal i temɣarin, i telmeẓyin, nnan-d belli rran-am tajmilt ɣef leqdic i tqedceḍ. Kemmini d taselmadt n tmaziɣt, neẓra deg useggasen imezwura txedmeḍ tividyutin-agi di ttawil n l'internet anda tesselmadeḍ tamaziɣt, mbeɛd tuɣaleḍ terzuḍ gar tuddar akk daɣen nettwali ma nebɣa ad nẓer Iwaqquren, ad nekcem kan ɣur-m akken aṭas i nsell, aṭas daɣen i d-nettagem syin-a ɣef leqdic-agi-inem, d acu i d-yewwi i yal amezdaɣ i taddart? D asteqsi s wazal-is, akka i rran tajmilt, nekk ad sen-rreɣ tajmilt, nnan-ak-d sgelli Awaqur, yenna-ak-d Mass Mirabeṭ Remḍan, Awaqur icennu, d ilelli, icennu taqbaylit. Ad d-rreɣ kan yiwen yella gar-aneɣ dagi, d apédiatre Mass Menṣuṣ Ferḥat. D tadyant kan teḍra-yi-d waḥed 3 yyam, 4 yyam ayagi, rziɣ ɣer sbiṭar-agi n taddart. Dispensaire-agi. Ufiɣ-n yiwet tuḍen yelli-s, imeẓẓaɣ-is. Ur tesɛi wara ttawil i wakken ad tt-tawi ɣer upédiatre. Ma akken teẓriḍ kulci ɣlay, donc ur tezmir ad tt-tawi ɣer ṭṭbib igerdan. Akken ssawleɣ i Ferḥat, yella-d akka di lbal-iw, nniɣ-as ma ulac uɣilif ad nɛeddi yiwet syagi ad nruḥ ar din, ur tesɛi wara tadrimt, yenna-k alma tenniḍ-iyi-d. Tagi d taqbaylit. Donc ccbaḥa n teqbaylit, ccbaḥa n wawal amaziɣ d kullec, nugem-it-id akk ar imezdaɣ akk yellan di taddart-agi, meẓẓi meqqer ssawalen taqbaylit. Mi ara d-nini ssawalen taqbaylit, donc ẓran melmi hedren, ẓran melmi mmeslayen, ẓran d acu-tt teqbaylit, ttɛuzzun inebgi, ata tusiḍ-d ass-agi a Ḥemmu, ulac anwa ur nefriḥ ara dagi, meẓẓi meqqer. D'ailleurs, ad ssiwḍeɣ sslam i ɛemti, Faṭima Musa, tḥemmel-ik mliḥ, Ḥemmu n BRTV. Ass-agi atan a ɛemti, atan Ḥemmu n BRTV srid ar ɣur-m. Tenna-k melmi teẓriḍ Ḥemmu, ini-as ḥemmleɣ-k aṭas, aṭas. Atan ssawḍeɣ-d lamana. Ma ad nemmeslay ass-agi, allalen-agi yezmer ad ttwasxedmen, xaṭer yella-d usenqed ɣef l'internet, ɣef usexdem ɣef les réseaux sociaux, maca yezmer ad ttwasxedmen deg wayen yelhan, akken imdanen ad d-fken d acu i kesben, d acu ssan, d acu i d-ugmen seg wasmi d-lulen. Nekk ad k-d-iniɣ, ayen d-fkan iẓeḍwa inmettiyen i tmaziɣt, ahat ur t-id-yefki ara uselmed n tmaziɣt, atan gar-aneɣ iselmaden n tmaziɣt ad d-mmeslayen sya ɣer da. Ula d nekk d taselmadt, ẓriɣ i d-nettak deg iɣerbazen, iẓeḍwa inmettiyen, alkun ad ten-sxedmen akkit yemdanen deg wayen yelhan. Ẓriɣ belli tamaziɣt ad tesɛu asurif meqqren ar zdat, ad telḥu mliḥ ar zdat. Malheureusement, tuget n yemdanen sseqdacen-tt deg wayen n diri. Yettma d win i d-yettawin, i d-ijebden imdanen. Alkun nwali isebtar, ass-agi isebtar n tidet n tmaziɣt, isebtar n tira n tmedyazt, irkul ur sɛin ara imḍefren. Anwa i yesɛan imḍefren? D ayen itebɛen lfolklor kan n tmaziɣt. Nḥemmel učči, nḥemmel ccḍeḥ. Ad tkemmleɣ neɣ ad fkeɣ asawaḍ? Tanemmirt, ma tebɣiḍ tkemmel, kemmel-d. Nniɣ-d, ttwaliɣ widak i d-iṭṭafaren d isebtar n tmaziɣt n tidet, d isebtar n tira, d isebtar n tmedyazt, ad tafeḍ sɛan rebɛa i ten-yeṭṭafaren. Ttarun tamaziɣt, yak nebɣa tamaziɣt. Awal ussan-agi t-id-uriɣ, nniɣ-d win iḥemmlen tamurt n Leqbayel izdeɣ-itt, win ibɣan tamaziɣt yaru-tt. Ayen nniḍen akk d tikerkas. Mass Sliman, newwi-d awal aṭas ass-agi, newwi-d awal, efk-as ṣṣawab, newwi-d awal ɣef wayen d-icudden tamaziɣt, newwi-d awal aṭas ɣef tdukliwin. Ass-agi, aṭas i d-iqqaren tamaziɣt d ayen terṣa, mačči d ayen ay iruḥen ass-agi, nwala imeslayen, nwala iselmaden ass-agi llan aṭas. D acu ad d-yernu leqdic n tdukliwin i tmaziɣt? Ma yella aṭas yeqwa le mouvement, yeqwa leqdic, yeqwa umussu, d acu ad d-yernu i tmaziɣt? D aseqsi s wazal-is, leqdic adelsan neɣ leqdic umussu ad d-yernu aṭas i tmaziɣt, acku ma yella yiwen yeqqar tamaziɣt teqqim di tira, de l'encre sur blanc, qqaren akkenni, d tira kan, u ad temmet. Xaṭer ass-agi inelmaden akk qqaren tamaziɣt, maca ma d-ffɣen berra ur tt-ssemrasen ara. Tamaziɣt mačči ɣer tmurt n Leqbayel tura ad tt-qqaren, tedda, aṭas n wilayat, 41 wilayat. Ma neffeɣ akka ɣer berra, d amahil, d axeddim, nettaf inelmaden qqaren tamaziɣt, ma ad teffɣeḍ cwiṭ i wayen i qqaren akkenni, ur k-ifehhem ara. Kecmeɣ as iniɣ azul fell-awen, tgerrzem, ur yi-d-ttarran ara. Ma yella anelmad ad iɣer tafyirt, ad tt-id-yerr, mbeɛd aselmad ad s-d-yefk iseqsiyen, yiwi-d 10, yiwi-d 9, mbeɛd ad iffeɣ berra, ur yezmir ad yehder yes, tuɣal ar din. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad yili leqdic adelsan. Ilaq ad yili leqdic, ad yili umezgun, ad ilint les chorales, ad yili, wa yafen, kima d tagnit, BRTV tusa-d ass-agi, ad tili gar-aneɣ. Wa yafen ad yili leqdic daɣen nniḍen akk, am kenwi deg amaṭṭaf n BRTV, yelha ad d-ternum cwiṭ n wahil i yinelmaden imecṭaḥanen, i igerdan. Nesɛa timlilit uselmed n tmaziɣt, nesɛa daɣen timliliyin daɣen akk. Igerrez s waṭas, maca arrac tura ṭṭafaren aṭas YouTube, ddeqs n tezlatin, ladɣa imecṭaḥen mliḥ, ṭṭafaren ugar n taɛrabt. I deg uxxam, icbed Rebbi qrib ad d-ɣenniɣ s taɛrabt, ma mecṭuḥat. Di Miki tqesdeḍ? Di Miki? Di Miki, justement. Xaṭer ula d iselmaden tura, ass-agi ma sselmaden, ḥwaǧen allalen i wakken ad slemden inelmaden-nsen. Xaṭer nekkni neḥwaǧ isulal, neḥwaǧ les supports, ma nxeddem les cours. Ccix ma yekcem ad yesɣer, mačči toujours les textes, toujours les supports traditionnels. Wi yafen ad iɛeddi ar s allalen atraren, i wakken ad d-yejbed inelmaden. Ayɣer ccix lefransi, l'anglais, yesɛa des vidéos, ad d-yesɛeddi, inelmaden ṭṭafaren, nekkni ur nesɛi wara. Ad tebɣuḍ ad d-tferneḍ kra, i wakken inelmaden ad k-id-tebɛen, ulac. Ad txedmeḍ l'oral, à base de quoi? L'oral yuɣal ccix k-id-iqqaren, ma sellen, tura kečč ma aselmad yellan yesɣar di Wehran. Netta s timmad-is d aɛerbawal. Asmi ad d-imeslay inelmaden-is, netta s timmad-is ur yesɛi wara l'accent kabyle, neɣ yesɛi wara l'accent amaziɣ. Donc, anelmad ur tt-yettawi ara, ur tt-ifehhem ara daɣen. Wi yafen ad isel i les supports nniḍen, les vidéos-agi d-nenna, wi yafen ad ilin wigad deg les Mickey, illa Patrac, illa, mi wi yafen ad yili umaynut. Nillu, nerra-t-id. Nillu, wi yafen ad yili umaynut daɣen, xaṭer arrac ma walan kra, ad ttɛawaden, ad ttɛawaden, ad ɛyun deg-s, uɣalen ur ttmuqulen ara. Voilà. Ad nesmekti f Lamucat daɣen, aṭas n tezlatin i yellan Mucat, Mucat, seqdacen iselmaden, tgerrez aṭas, axaṭer tedda d weswir-nsen, ddeqs iselmaden i tt-iselmaden, nessaram ad yili umaynut. Llan aṭas wigad i yessexdamen tizlatin-agi n warrac imecṭaḥ seg Lmucat, daɣen, ilaq ad yili, ilaq ad yili usnulfu daɣen, isefra ad ten-rren d tizlatin. Mass Remḍan, bɣiɣ ad d-ternuḍ awal ɣef temsalt-agi? Taddart deg usenfar asnedwal, le projet pédagogique tura, nekkni akka deg iɣerbazen, iswi-nneɣ neɣ asaḍ-nneɣ amenzu, d akken ad nruḥ seg timawit, acku tamaziɣt d yiwet n tutlayt i yellan deg timawit. Aql-aɣ di la culture orale. Ilaq ad nruḥ ar tira. Deg tira-agi, tiwi-d d akken ad nesɛu isulal-agi. Tiwi-d d akken ad tt-nessefti di tmetti. Ma yella nesselmad tamaziɣt daxel, aql-aɣ nekk d Mass Ɛqal, nxeddem tiwiliyatin tiyaḍ, igezduyen n wiyaḍ, nettruḥu ar lɣerb, donc ama d Ɣilizan, Wehran, Ɛin Timucent, Tisemsilt, tella tmaziɣt, ça marche, mačči ça marche pas. Tafeḍ iselmaden d iɛerbawalen xeddmen, maca lixṣaṣ anida llan tazwara ad naf deg isuḍaf, deg iɣerbazen, ulac isuḍaf i yesselḥun tamaziɣt ar zdat. Leqwanen ad tt-isselḥun. Ɣas llan kra, maca tafeḍ imḍebbren akka din, ama d inemhalen neɣ d imḍebbren n usedwel, ur teddun ara di lebɣi i wakken ad reṣṣin isuḍaf-nni. Tayeḍ nniḍen, amusu. D nekkni dagi, akka di tmurt n dinna anda ssawalen taqbaylit, ama d Leqbayel neɣ d Icawiyen neɣ d Imẓabiyen, axaṭer sɣarayen-tt akkit, ilaq ad yili usnulfu deg uḥric-agi n tmaziɣt, ad neddu ar zdat, ama di tira, ama di tividyutin, ar taggara, i wakken ad nexdem asurif-nni. Mass Ɛmer Cemḥend, newweḍ ass-agi akken ad nemmeslay d acu d lexṣaṣ i yellan, ilaq ad nemmeslay ɣef umennuɣ. Nezmer ass-agi ad d-nadder belli udren-d liwli 95, neẓra keččini di 80, newwi-d amezruy d ameqqran. Amennuɣ-nni n 95 mi xedmen aɣunzu n tmaziɣt, wayen akk i tennuɣem kenwi, tizliwin u tizlim, yewwi-d ass-agi akken ad nemmeslay ass-agi s tmaziɣt nekkni, ad tili tmuɣli nniḍen i usnerni? Di tazwara, ur nezmir ara ad d-nini amennuɣ-nneɣ, neɣ amennuɣ n yeqdimen ur d-yewwi wara. Ass-agi, tamaziɣt attan d tameslayt tunṣibt, tunṣibt, taɣelnawt, c'est une langue nationale et officielle. Meɛna ugadeɣ ammer ahat dayen, nenna-yas, tewweḍ tmeslayt-agi-nneɣ ar la constitution comme langue nationale et officielle, dɣa ad neḥbes amennuɣ. Ladɣa ass-agi ilaq ad nebdu amennuɣ s ṣṣeḥ ɣef tmaziɣt, xaṭer atan nettwali tura les associations culturelles, zik i llant. Acḥal dagi kan di taddart Iwaquren, acḥal les associations culturelles i yellan, ass-agi qrib ulac ula yiwet, neɣ ahat teqqim-d yiwet neɣ snat. Acḥal les galas, acḥal les conférences culturelles i yellan dagi. Tura am akken-nni nenna-yas dayen nessaweḍ tameslayt-agi neɣ tewweḍ ar tqacuct, ulayɣer amennuɣ, nekkini ugadeɣ ammer ahat ad aɣ-truḥ. Ma nuɣal-d, ma yella temsal, yeɛni, llan wigad i yuran dagi deg Iwaqquren daɣen s tmaziɣt, neẓra llan imura, les écrivains. Yella Dda Mḥend Ɛesker, yura Times d waman. Yella Ḥfad Ɛacur daɣen. Yella daɣen Ḥfad Ɛacur, tettheggi doctorat-ines. Ma ulac gar-aneɣ, yezmer ad yili tegnatin nniḍen. Llan wigad yettarun, mazal, maca ad d-ssufɣen yiwet tagi, Nadia Musawi, atan tettaru, d acu ur tettkemmil ara tira-is, yal tikkelt ad tebdu ayen i teḥbes. Nessaram ad tessiweḍ ar tizi ayen i tebda, i wakken ad yili d abaɣur i yinelmaden, i yiselmaden, i kra n win yeɣran s tmaziɣt. Daɣen tira ɣef umezruy Iwaqquren, nemmeslay uma asmi d-nusa 8 di maggu ɣer dagi, tennam-d amezruy, temmeslay tura temɣarin asefru, xaṭer s usefru mi d-mmeslayent tura s usefru, Massa Newwara, tewwet-d tenna-yak, yella wi ɣ-iɣummen, yella wi ɣ-irran timedlin, yiwen ur d-imeslay fell-aneɣ. C'est un message, tabrat i d-tefka, tejmeɛ-d kulci. Ass-agi ma yella tella tira ɣef umezruy, deg-s tamaziɣt neɣ s tutlayin nniḍen, neẓra Mass Ɛmaruc Mḥend yura ɣef lfizik, akkagi ma yella ur truḥ ara, ma yella mazal neṭṭef ccfawat. Ma yella tira am tigi, akken amezruy, ass-agi ur tettruḥ ara. Ma yella turam, tella tira. Akka, ar tallit-agi tura, zemreɣ ad d-iniɣ, amezruy ilaq ad t-arun imazrayen. Mmeslayen-d seg dagi, yal yiwen kan ad yexdem deg uḥric-nni. Axaṭer amezruy, ma d-nini akken ad t-arun wigad i t-yeddren, ulac-iten. Ulac-iten. Teqqim-d wid ara t-ixedmen, ad d-aseɣ nekkini akka, d amaṣuḍ n tmaziɣt, ad aruɣ aḥric n umezruy, balak ur ssineɣ ara, donc ilaq ad t-xedmen imawlan-is. Nekk ẓriɣ kan yiwet n lḥaǧa. Tajmaɛt. Tura tagi, ar tagi d-teddu. Ad d-ẓriɣ yiwet n lḥaǧa. Qqaren Leqbayel, amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Di taddart-nneɣ, imɣaren-nneɣ ssawalen, c'est vrai, hein? Donc sɛan awal, d iḥeddaden n wawal, ssawalen ar lxir, ssawalen d at wawal, ferrun, ttmeyyizen awal. Ilemẓiyen-nneɣ ticki tella, meɛna-s tella tegnit, il y a une occasion qui se présente, qeddcen. Werǧin d-nnan ala di leqdic. Ad ssutreɣ tura, ad ssiwleɣ, ad greɣ d akken tiɣri, widak yellan yakan sɛan tamussni deg uḥric-agi n umezruy, ama d amezruy n tegrawla neɣ meqbel tagrawla, ayen yerzan akk ɣer umezruy n taddart-nneɣ, tiwi-d ilaq ad t-naru, xaṭer ma teqqim deg wawal tettruḥu. Akken ad farṣeɣ tagnit, ad iniɣ yat cci. Yat cci d at ssɛaya, xaṭer ttnawalen, di myal tikkelt nettazzal ar ɣur-sen, werǧin d-nnan ala, gar-asen Mass Yeḥyawi, yeqqar tawwurt n wexxam teldi, win yebɣan ad iqdec, win yebɣan yesɛan lferḥ, ala da, xaṭer d axxam n lfuruḥ dagi, nessaram d akken ad kemmlen lfuruḥ. Donc, Aḥmu, nniɣ-d di lplaṭu-agi, ad refdeɣ awal d akken ad ssiwleɣ akk i widak i izemren, isdawiyen ala dɣa, nekk, ala dɣa, walakin, Dda Mḥend. Wala, wala, yessufeɣ-d un dépliant, yessufeɣ-d un dépliant taggara-nni, asmi ɣef ayen i d-yeḍran, ɣef maggu 57, anda llant aṭas n les dates, am 61, d acu yellan daɣen di 59, ɣef umennuɣ adelsan i yellan dagi, ɣef umezruy, ass-agi newwi-d ay, ma ttmeslayeɣ ɣef tagi fi Iwaqquren, ma d yakk tuddar, ma nruḥ ar tuddar, yal taddart tesɛa amedya, yal taddart tettak-d amezruy-ines, am ass-agi newwi-d awal, awaqur, d afrux yettɣennin, d awḥid, yettidir iman-is, d acu-agi ncudd-it-id s Iwaqquren. Yal taddart tesɛa annect-agi, ma yella akka imusnawen akka am keččini, wigad i iqedcen deg unnar, ayɣer ass-agi ur d-tettili ara, ur d-tettili ara tɣimit ɣef ṭṭabla akken ad yeddu yimru? Aywa, ilaq d widak i ixeddmen. Ma nekkini bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, tamezwarut ferḥeɣ mliḥ s temlilit-agi. Ad sen-iniɣ tanemmirt i widak i d-iruḥen, ama d ilmeẓyen, ama d imɣaren-nni-nneɣ. Lɛerc-agi n Iwaqquren yettekki, zemreɣ ad k-iniɣ, ar snat tɣiwanin. Taɣiwant n Mayu, n Mceddala, taɣiwant n Seḥriǧ. Ladɣa, icudd ar sin. Taɣiwant n Tewrirt. Ça fait At Menṣur, Imceddalen, Seḥriǧ. He. Ur t-id-iṣaḥ wara. Xaṭer lukan tura nemmuqel deg udrar, ad nuɣal cwiya s amezruy, ayen akken i d-nnan akken irkelli yimɣaren-nni-nneɣ, ama le 7 mai 57 neɣ le 18 décembre 59, ayen yeḍran di tala. Ass-agi, lukan ad teẓreḍ adrar Iwaqquren, ur yesɛi abrid, bac akken ad truḥeḍ ar tala-agi anda i ɣlin 45 n terras deg yiwen wass. Le 18 décembre 59, i ten-teɛna n Fransa amesbaṭli, yenɣa-ten deg yiwen wass. Ur cukkeɣ ara di lgirra-nni, di ṭṭrad-agi n l'indépendance, la guerre de libération, ur cukkeɣ ara yella umkan anda i ɣlin 45 ɣef tikkelt, ala di tala. Ur cukkeɣ ara llant tudrin i d-yerɣan snat tikkal, akken i d-yenna seglina Remḍan, yenna-k rɣant-d snat tikkal, neɣ akked uḥerrac, ṣafi tlata tikkal, neɣ rebɛa, atan ad d-rennun. Ar ass-a, ur telli une stèle deg umkan-agi i yeɣlin 45, ur telli une stèle anda i teɣli Malika Gayed, xaṭer Malika Gayed tettwassen au niveau, une grande combattante, tella, c'est une infirmière dinna di sbiṭarat, xemsa n sbiṭarat neɣ rebɛa n sbiṭarat i yellan deg udrar Iwaquren, dinna i tella txeddem Malika Gayed. Ur tesɛi wara ar ass-a, 60 sna après l'indépendance, ulac une stèle. Tella yiwet di tɣiwant n Ṣṣeḥric dinna? Mais c'est pas une stèle par rapport à Malika Gayed, neɣ yella Ɛemruc Mulud daɣen kif kif, ur yesɛi ara une stèle, din i yeɣli, lǧiha-nni n Bumdun, lǧiha-nni n Tala. Mi ara nemmuqel, taddart Iwaquren tettwaḥqer. Tettwaḥqer. Yal lwali ara d-iruḥen ad iẓur, ama di célébration du 6 mai neɣ lḥaǧa, ad d-yas ad k-yini, wagi d ccɣel-iw, mi iruḥ, yekfa ccɣel. D acu d tiɣri-inek ass-agi? Tiɣri-inek ɣef annect-agi? Tiɣri-inu i Iwaquren. Ilaq ad nbegset, ilaq ad nbegset. Ama c'est une association qu'il faut monter par rapport à les événements-agi irkul. Ama bac akkenni, tajmaɛit-agi-nneɣ daɣen, tajmaɛit-agi n yilmeẓyen i d-yekkren d ijdiden, atni twalam imɣaren-nni qedcen, xedmen ayen umi zemren. Tura ad as-nini i tejmaɛit-agi-nneɣ, bac akkenni ad teɛnu les autorités de façon à ce que ad as-fken lqima i taddart-ihenna Iwaquren, xaṭer ayen iɛeddan fell-asen lbaṭel di lweqt-nni n Fransa yugar, d lhemm ameqqran. D lhemm ameqqran. C'est pour ça qu'il faut activer, il faut qu'on soit tous solidaires, bac akkenni ad nessuter ad ttwaxedmen iberdan, ad ttwaxedmen des stèles au niveau n taddart-agi yesɛan tarix, yesɛan amezruy meqqer. Tanemmirt ameqqran. Nruḥ ad nsel i Mass Ɛesker Ɛisa, ad nuɣal ihi akken nkemmel taggara n tesgilt n tmeddit n wass-agi. Azul-iw d azul ẓẓay. Ftiɣ-t d ameslay, cniɣ-t i medden slan-as. Buddeɣ-t i yal d acennay. Irfed-it ɛlay, yettnerni-d mebla tilas. Ur yettruẓ, ur yettleɣway. Lqedd-is zday, ɣur-s akk i d-icudden isulas. tamaziɣt i d-yetɣimin. Azul, azul d ameqqran, hdiɣ-t i yal d afennan, cebbḥen-aɣ-t-id di ccnawi. Azul, azul d aẓayan, cniɣ-t i medden akk slan, s tmaziɣt i d-yetɣimi. Azul, azul d ameqqran, hdiɣ-t i yal d afennan, cebbḥen-aɣ-t-id di ccnawi. Azul, azul d aḥmayan, hdiɣ-t i yal d ameẓyan, yerna-yas azaḥlelli. Azul, azul d aḥlawan, cniɣ-t i yal d llufan, si dduḥ i d-iger tiɣri. Azul yuzzlen am uzzal, di lbermi d-iḍal am yiṭij i d-yeflali. Azul yuzzlen am uzzal, di lbermi d-iḍal am yiṭij i d-yeflali. Yekker-d wi s-yerran azal, ɣas yeṭṭes ar azal, yufa-d afud di lɣaci. Yekker-d wi s-yerran azal, ɣas yeṭṭes ar azal, yufa-d afud di lɣaci. Iteddu deg yiḍ deg usal, yuɣ-d yakk akal, yal tamaḍt deg-s yemɣi, ammus. Iteddu deg yiḍ deg usal, yuɣ-d yakk akal, yal tamaḍt deg-s yemɣi, ur ineqq ur yettemsal, d lqaleb d awal, yekka-d f medden irkelli. Azul yezzul-d ulawen, yedda-d deg idammen, yal aẓar deg-s yesli. Azul yezzul-d ulawen, yedda-d deg idammen, yal aẓar deg-s yesli. Yessenhaz deg yimdanen, ma d-ndekwalen, ad aɣen abrid n tlelli. Yessenhaz deg yimdanen, ma d-ndekwalen, ad aɣen abrid n tlelli. S kra n win ara d as-yeslen, ad s-ldint wallen, ad yuɣal ad iwali amek i llan Imaziɣen seg wasmi i ddren, ulac wa iṣubb wa yuli. Azul d awal n wergaz iɣreblen yeddez seg wasmi tebda ddunit. Azul d awal n wergaz iɣreblen yeddez seg wasmi tebda ddunit. Yeffeɣ-d deg imi umedyaz, yal lawan yenǧaz am ṣṣbeḥ am tmeddit. Yeffeɣ-d deg imi umedyaz, yal lawan yenǧaz am ṣṣbeḥ am tmeddit. Yettunefk-aɣ-d d arraz, yura deg uɣerbaz, ass-a win yebɣan yeɣr-it, am usefru ɣef anzaz, deg-s yessenhaz, la d-icennu s teqbaylit. Azul, azul d aẓayan, cniɣ-t i medden akk slan, s tmaziɣt i d-yeffeɣ imi. Azul, azul d ameqqran, buddeɣ-t i yal d afennan, cebbḥen-aɣ-t-id di ccnawi. Azul, azul d aḥmayan, hdiɣ-t i yal d ameẓyan, yerna-yas azaḥlelli. Azul, azul d aḥlawan, cniɣ-t i yal d llufan, si dduḥ i d-iger tiɣri. Tanemmirt tameqqrant, Mass Ɛisa. Tanemmirt tameqqrant ɣef wayen akk i d-temmeslayem. Ad d-uɣaleɣ ɣef tlawin-agi, a Massa Musawi, ma yella tmeslayeḍ-aɣ-d ɣef ccna-nsent, amek i yebna wawal, amek i ssawḍent ass-agi slant-d tarbaɛt-agi, anda nettwali-tent akk di ttawilat-agi, deg uẓeṭṭa-agi n tmetti, deg iẓeḍwa n tmetti. Akken i k-d-tenna xalti Faḍma s teɣzi n tudert-is, ttawiɣ-tent-id akka, ttɛaraḍent-d ciṭ ciṭ, ufant-d iman-nsent ziɣ-nna zemrent ad cnunt, nnulfant-d ziɣ, llant même tid ixeddmen awalen, ad d-bedreɣ xalti Zahra. Taqendurt Waqurin, d tizlit, d nettat i d-yiwin awalen, d nettat, d tizlit yebbaḥen, icebḥen mliḥ mliḥ, yerna mseḍfaren wawal-is yettma d asefru. Ɣas akken i k-d-yenna Mḥend Sgellina, Menṣuṣ, ur keččmeɣ ara mliḥ deg le domaine-agi neɣ taɣult-agi n yisefra, ur ssineɣ ara ad sneqdeɣ, meɛna yecbeḥ, akka i tmeslayt yecbeḥ. Tettaru daɣen waqila tura tizlit nniḍen akka, xalti Zahra? Sɛant taɣect yebbaḥen, yettma kemmnent deg yexxamen, ḥwaǧent anwa tent-id-yessufɣen. Ahat ass-agi ferḥeɣ ciṭuḥ am Laetitia, mi tt-walaɣ la première fois, tenǧer abrid-is, seg i tt-id-iwiɣ, ttarunt-d ula d anniw. Yettma am akken rebbaɣ-tt-id. Après teffeɣ s annar. Donc, ssarameɣ-am afud igerrzen, Laetitia. Ncallah ad tawḍeḍ s amkan ameqqran mliḥ. Ula d tilawin-agi-nneɣ daɣen ḥemmlent taqbaylit, ḥemmlent ccna, ḥemmlent tayri, ḥemmlent ddunit, ḥemmlent tezdeg n teqbaylit. Donc, ass-agi ffɣent-d s annar, u ḥwaǧent ula nutenti ifassen n tallelt. Mass Limam, ma tfesleḍ akkagi, timɣarin, tesliḍ-d lawli, arrac uɣalen heddren s taɛrabt deg uxxam, maca s tiyemmatin, timɣarin, cennunt, ttagment-d akk timsal-agi. D ayen yessedɣasen, d ayen irennun ifadden, d ayen ad d-iqqimen daɣen d abaɣur, d ayen ad d-iqqimen daɣen d tigemmi i wid ad d-yasen. Xaṭer imecṭaḥen-agi ma yella ur d-ufin ara agerruj n tmeslayt, ur cukkeɣ ara nitni ad d-fken sɣur-sen. D acu kan, wayef n leqdic adelsan ad d-yuɣal, ma k-id-asin Dda Mḥend ixuṣṣ leɛqab-agi. Xaṭer ma d-yuɣal, akk wigad ixeddmen isefra, ilaq ad yili win ad ten-id-yewwin en charge, ilaq ad yili win ad asen-fken afus n tallelt s wacu, tamezwarut ilaq ad yeqqim wayen i d-nnan, wacu yeqqim s tira. Xaṭer nitni llan wigad ur nessin ad arun, ssen ad sefrun, ssen ad arun. Ilaq tiddukla tadelsant, nettat ara yarun isefra-agi. Illa le HCA yezmer ad yeddem en charge daɣen, ad d-issufeɣ isefra-agi-nsen, maca ilaq ad tewjed tira qbel. Ccɣel d tiddukliwin ay yezwaren deg wayagi. Tanemmirt, Mass Ɛeqqal. Ad kemmleɣ kan, xalti Faḍma. Meskint, isefra-is ḥudden-d, ay acek-iten, daymen teqqar, leɛmer-im d-ssutreɣ taɣawsa, aru-yi isefra-inu. Wagi d aseqsi tekseb-is. Ẓriɣ, xalti Faḍma, yefla dagi. Ayɣer ur tessaweḍ ara akken ad sen-tarum isefra-agi-nsent? Ulac akud, ulac akud a Ḥemmu. Am akken teẓriḍ aselmed yewɛer, teẓriḍ aselmed amek yewɛer, déjà nuker-d ciṭuḥ n lweqt i yiẓeḍwa-agi inmettiyen. Aql-aɣ ur nelḥiq ara. Daymen xalti Faḍma, mkul ma yi-twala teqqar, leɛmer-im d-ssutreɣ lḥaǧa, leɛnaya-m, leɛnaya-m, aru-yi isefra-agi cwiṭ cwiṭ, melmi s-tufaḍ xerṣum yiwen, ad t-id-afent tsutwin i d-iteddun. Xaṭer nwala waṭas, ma nerǧu ar tuddar, nwala waṭas n tlawin-agi d-issufɣen idlisen, ayɣer, ayɣer ala nutenti? Tigi ur d-ssufɣent ara adlis, ayɣer ur tessawaḍem ara akkagi, kemmini daɣen, wagi d asirem. Ula d nekk yeqqim-iyi d aɣilif, amer ttafeɣ ad aruɣ, mi ulac akud. Amek teẓriḍ wagi, ad aseqsi kan tefk? Kif kif i nettxemmim d lmeqruṭ-nni. A Mass, ma yella ɣef leqdic icban wagi akk akkagi, tilawin-agi? Kemmleɣ-d bdiɣ seg-lina ɣef usenfar asnedwal. Lmeɛna-s d yiwet n tɛerṣt i ilaqen ad tili di le projet pédagogique, c'est le prolongement social du projet. Ilaq deg usenfar-nni yellan deg uɣerbaz, ilaq ad d-yeffeɣ yakan ar tmetti. Meɛna-s aqcic ma la yeqqar ṣbaḥ lxir dinna, mačči kan yeqqar ṣbaḥ lxir i uselmad-is, tiwid ilaq ad d-yeffeɣ ar berra, ṣṣbeḥ ad s-yini i baba-s ṣbaḥ lxir neɣ i yemma-s. Donc ayen i xeddment ssetmatin-nneɣ d ayen lɛali, toujours ilaq kra ukatal. Donc ilaq-as un cadre. Akka nella kul yiwen, nezmer ad nekteb, mačči nekteb, ketbeɣ, llan mu ketbeɣ. Lameɛna d ṣṣeḥ, yettili lḥers. Des fois, ad k-d-yawi yiwen ataftar, yura s taɛrabt, ma ad t-id-terreḍ, ad taruḍ, d leqdic ameqqran. D leqdic. Yeḥlaǧ un cadre. Donc, ilaq-as un cadre. Le cadre-agi, nekkni ad t-id-ixedmen, d ilmeẓyen-agi ad t-id-ixedmen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik ula d kečč. Ẓer acu tebɣam ad t-id-ternum, tabrat-nwen, neɣ, Aṭas imeɣnasen i yennuɣen ɣef tmaziɣt, ulac-iten gar-aneɣ ass-agi, ilaq ad sen-nerr tajmilt meqqren. U gar-asen, aseggas-ayagi deg wasmi i yemmut Yidir Yeḥyawi, bɣiɣ ad sen-nerr tajmilt, xaṭer c'était le mois de mars i yemmut, le mois de mars deg ilindi. Tis snat, am wakken i nennum yal aseggas nxeddem le 6 mai, la célébration du 6 mai. Aseggas-agi daɣen ad tili la célébration du 6 mai. Neḍmeɛ ad yili am win useggas iɛeddan, i tḥeḍrem Berbère TV, tanemmirt-nwen aṭas, imi d-terzam ar ɣur-neɣ. Yebɣa ad d-yernu Mass awal n taggara. Awal n taggara d aweṣṣi kan. Iga tamawt deg iẓeḍwan inmettiyen, les réseaux sociaux, yugar i yellan usefcel, i yellan usebɣes. Ma d-yaru yiwen kra, win izemren ad s-indeh, win izemren ad s-iseggem, yelha. Maca yeṭṭef imi-s axir. Xaṭer yuɣal d annar umennuɣ, mačči d annar n lebni. Icbi-d Rebbi, ḥaca nekkni i yettnaɣen wagar-aneɣ. Mi d-yura yiwen kra ɣef tmaziɣt, ma tessneḍ yelha, ur tessineḍ ara eǧǧ annar i wid i s-izemren. Tanemmirt. Ad awal n taggara? Mass Yeḥyawi. Ad sewḍeɣ ṛṛeḥma i lwaldin-nneɣ, akk dagi, akk, ad isers Ṛebbi lehna i Iwaquren-nneɣ. Tanemmirt. D leɛnaya-k a Ṛebbi. Tanemmirt meqqren. Tanemmirt. Ṛṛeḥma Mass, bien sûr. Ad tt-id-kfuɣ, win yebɣan ad yesɛu isem, d iman-is ara iṣeggem, mačči d atmaten-is ara ireggem. Ad d-rnuɣ deg wawal n Mass Ɛeqqal Sliman, bezzaf i nettemyergam. Tamaziɣt tejreḥ uqbel Ṛṛuman, ass-agi d lawan n tegmat cukkeɣ. Akken tebɣu tili tedyanit-nni-inek, akken tebɣu yili ttexmam-nni-inek, tesdukkel-aneɣ tmaziɣt, donc yewwi-d ass-agi. Ɣas ad nemxalaf nekk yid-k di ṛṛay, mi iswi d yiwen, iswi-nneɣ d yiwen, ṣafi yewwi-d ass-agi ad neddukel, ur ilaq ara ad nemyergam, cukkeɣ d lɛib, d lɛib ad ṛwun taḍsa deg-neɣ leǧnas. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Tarbaɛt n Berbère TV, wigad-agi d-iɛawzen yid-neɣ, akk kra d-iqqimen dagi. Nekk ad iniɣ tanemmirt i wid i d-yessuddsen, wid at wexxam, d wigad d-iqedcen ama s lqerb ama, keččini ad ibɛed Rebbi fell-awen tiṭ. Ncallah ad tawḍem ar lebɣi-nwen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant akk i lɛerc Iwaquren, tanemmirt mi ɣ-teldim tiwwura, tanemmirt i imeddukal-iw Milud Laṣef, Fuad At Crif, tajmaɛit, lɛerc, imezdaɣ Iwaquren, qeccuc meccuc, tanemmirt tameqqrant. Mi ɣ-teldim, akk Mass Ǧamal, tanemmirt tameqqrant. Nerza-d s Iwaquren ɣer temnaḍt umezruy, nebɣa ad nesqerdec, ad nnabi akken akk nettnadi tuddar. Newwi-d awal ɣef lḥif i sɛeddan imenza deg useggasen n tegrawla d ṭṭrad. Asmi i ten-sserɣen Iṛumyen, asmi i ten-id-sgaǧen. Nwala deg imeslayen n Wnisa, yal tameṭṭut i d-iɛeddan dagi, Nna Faḍma, nitenti d-yuɣalen s amezruy. Nwala imɣaren, d nitni i d-imeslayen, bɣan ad d-mmeslayen, bɣan ad d-inin, ad d-inin nekkni ilaq ad nettcfu, ur ilaq ara ad tettum. Nnan-aɣ-d kulci, maca nekkni nenna-yasen yiwwas ilaq ad d-nuɣal ɣur-wen akken ad neqqim akken i iwata lḥal. Nemmeslay-d ɣef tmaziɣt, ɣef unnabi, ɣef leqdic n tmaziɣt Musawi, ɣef temɣarin, ɣef warrac, ɣef ilmeẓyen. Yal yiwen d acu d-yenna. Wigi d Iwaquren, bɣan ad awḍen. Nemmeslay-d daɣen ɣef igad i la iqeddcen deg waddal, nnan-ak d addal i d ṣṣeḥ. Ɣas akken iqdimen wigad i iqedcen deg unnar, am Mass Mḥend Ɛmaruc akked yimeddukal-is, nitni i yesḥassfen ad ilaq ad ikemmel leqdic, ur ilaq ara ad nebru i wawal. Nemmeslay-d ɣef leqdic i xedmen, amek i ssawḍen akken ad sersen isem Meɛtub Lwennas, win iɛeddan ad t-id-iwali. Nnan-ak ɣas llan wuguren, mi nitni begsen. Nemmeslay-d ɣef tejmaɛit, amek i llan qeddcen akken ameɣbun ad ṣfen imeṭṭawen, win ihelken ad bedden ɣer tama-s, akken d-yenna Mass Muḥend Saɛid. Ihi nessaram am yal tikkelt ad d-nettuɣal s Iwaquren akken ad nnabi, ad nemmeslay ɣef taddart-agi, nettaf si tuddar akk n Leqbayel, ilaq ad nzux yes-s akken i nettaf d amedya. Awaqur ass-agi akken ɣ-d-yenna Mass Remḍan d amedya, awaqur d afrux, netta i la icennun, yettidir iman-is, yenna-k Iwaquren d nitni i yesɛan aṭas n tmusni, d iḥeddan n wawal, ferrun timsal, ttilin i yiman-nsen. Tanemmirt tameqqrant mi ɣ-teldim tiwwura, nessaram mazal yiwwas ad d-nuɣal, akken ad nkemmel abrid deg unnar-agi. Rǧut-aɣ, ur neẓri anda nili, di taddart nniḍen, ar timlilit. Fell-ak i ttewteɣ a ṭṭir lemɣani, fell-ak i ttewteɣ a ṭṭir lemɣani, fell-ak i ttewteɣ a ṭṭir lemɣani, fell-ak i ttewteɣ a ṭṭir lemɣani. Ɛelmen akk ẓran-k ya Lemrabi, ɛelmen akk ẓran-k ya Lemrabi, ɛelmen akk ẓran-k ya Lemrabi, ɛelmen akk ẓran-k ya Lemrabi. Tettuḍ lhemm-ik theddreḍ fell-i, acu ak-iniɣ acu yehwa-yi. Tettuḍ lhemm-ik theddreḍ. ifassen, fell-ak i ttewteɣ a ṭṭir ifassen, fell-ak i ttewteɣ a ṭṭir ifassen. Asenduq lwiz kesben lemxazen, asenduq lwiz kesben lemxazen. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Fell-ak i ttewteɣ ay at aqerni, fell-ak i ttewteɣ ay at aqerni, fell-ak i ttewteɣ ay at aqerni, fell-ak i ttewteɣ ay at aqerni. Yif-iyi wemcum yerẓa iferdi, yif-iyi wemcum yerẓa iferdi, yif-iyi wemcum yerẓa iferdi, yif-iyi wemcum yerẓa iferdi. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Fell-ak i ttewteɣ ay at alemmas, fell-ak i ttewteɣ ay at alemmas, fell-ak i ttewteɣ ay at alemmas, fell-ak i ttewteɣ ay at alemmas. Yif-iyi wemcum yerẓa wammas, yif-iyi wemcum yerẓa wammas, yif-iyi wemcum yerẓa wammas, yif-iyi wemcum yerẓa wammas. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Fell-ak i ttewteɣ ay at tɣurfat, fell-ak i ttewteɣ ay at tɣurfat, fell-ak i ttewteɣ ay at tɣurfat, fell-ak i ttewteɣ ay at tɣurfat. Yif-iyi wemcum yerẓa-yi tayet, yif-iyi wemcum yerẓa-yi tayet, yif-iyi wemcum yerẓa-yi tayet, yif-iyi wemcum yerẓa-yi tayet. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Yif-iyi wemcum thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah yehwa-yi. Tettuḍ lhemm i thedreḍ fell-i, d acu ara k-iniɣ ccah.